Hello. Halló. Halló. Hi. Hæ. Hæ. Good morning. Góðan daginn. Góðan daginn. Good afternoon. Góðan daginn. Góðan daginn. Good evening. Gott kvöld. Gott kvöld. Good night. Góða nótt. Góða nótt. Welcome. Velkomin. Velkomin. Please. Vinsamlegast. Vinsamlegast. Thank you. Þakka þér fyrir. Þakka þér fyrir. Thanks. Takk. Takk. You're welcome. Verði þér að góðu. Verði þér að góðu. Excuse me. Afsakið mig. Afsakið mig. Sorry. Fyrirgefðu. Fyrirgefðu. I'm sorry. Fyrirgefðu. Fyrirgefðu. No problem. Engin vandamál. Engin vandamál. Okay. Allt í lagi. Allt í lagi. All right. Allt í lagi. Allt í lagi. Yes. Já. Já. No. Nei. Nei. Maybe. Kannski. Kannski. Of course. Auðvitað. Auðvitað. Sure. Jú, vissulega. Jú, vissulega. I agree. Ég er sammála. Ég er sammála. I disagree. Ég er ósammála. Ég er ósammála. I understand. Ég skil. Ég skil. I don't understand. Ég skil ekki. Ég skil ekki. Can you help me? Geturðu hjálpað mér? Geturðu hjálpað mér? Help me. Hjálpaðu mér. Hjálpaðu mér. Please help me. Vinsamlegast hjálpið mér. Vinsamlegast hjálpið mér. Wait. Bíddu. Bíddu. Wait a moment. Bíddu andartak. Bíddu andartak. Hold on. Haltu áfram. Haltu áfram. Stop. Stöðva. Stöðva. Go. Fara. Fara. Come here. Komdu hingað. Komdu hingað. Come with me. Komdu með mér. Komdu með mér. Sit down. Settstu niður. Settstu niður. Stand up. Stattu upp. Stattu upp. Listen. Hlustaðu. Hlustaðu. Look. Skoða. Skoða. Look at me. Horfðu á mig. Horfðu á mig. Speak slowly. Talaðu hægt. Talaðu hægt. Speak clearly. Talaðu skýrt. Talaðu skýrt. Say it again. Segðu það aftur. Segðu það aftur. Repeat that. Endurtaktu það. Endurtaktu það. One more time. Einu sinni enn. Einu sinni enn. I am here. Ég er hér. Ég er hér. I am there. Ég er þar. Ég er þar. I am coming. Ég er að koma. Ég er að koma. I am leaving. Ég er að fara. Ég er að fara. I am ready. Ég er tilbúin. Ég er tilbúin. I am not ready. Ég er ekki tilbúin. Ég er ekki tilbúin. I am busy. Ég er upptekinn. Ég er upptekinn. I am free. Ég er frjáls. Ég er frjáls. I am tired. Ég er þreyttur. Ég er þreyttur. I am happy. Ég er ánægður. Ég er ánægður. I am sad. Ég er dapur.
Ég dapur. I am okay. Ég í lagi. Ég í lagi. I am not okay. Ég ekki í lagi. Ég ekki í lagi. I feel good. Mér líður vel. Mér líður vel. I feel bad. Mér líður illa. Mér líður illa. I feel tired. Ég þreyttur. Ég þreyttur. I feel sick. Mér líður illa. Mér líður illa. I feel fine. Mér líður vel. Mér líður vel. How are you? Hvernig hefurðu það? Hvernig hefurðu það? How are you doing? Hvernig hefurðu það? Hvernig hefurðu það? How is it going? Hvernig gengur? Hvernig gengur? What's up? Hvað í gangi? Hvað í gangi? What is this? Hvað þetta? Hvað þetta? What is that? Hvað það? Hvað það? Who are you? Hver þú? Hver þú? Who is this? Hver þetta? Hver þetta? Who is that? Hver það? Hver það? Where are you? Hvar ertu? Hvar ertu? Where am I? Hvar ég? Hvar ég? Where is this? Hvar þetta? Hvar þetta? Where is that? Hvar það? Hvar það? When? Þegar. Þegar. Now. Núna. Núna. Later. Seinna. Seinna. Today. Í dag. Í dag. Tomorrow. Á morgun. Á morgun. Yesterday. Í gær. Í gær. Morning. Morgun. Morgun. Afternoon. Síðdegis. Síðdegis. Evening. Kvöld. Kvöld. Night. Nótt. Nótt. Early. Snemma. Snemma. Late. Seint. Seint. Soon. Bráðum. Bráðum. Very soon. Mjög fljótlega. Mjög fljótlega. Right now. Núna. Núna. Not now. Ekki núna. Ekki núna. Come back. Komdu aftur. Komdu aftur. Go away. Farðu í burtu. Farðu í burtu. Go inside. Farðu inn. Farðu inn. Go outside. Fara út. Fara út. Stay here. Vertu hér. Vertu hér. Stay there. Vertu þar. Vertu þar. Follow me. Fylgdu mér. Fylgdu mér. Wait here. Bíddu hér. Bíddu hér. Wait there. Bíddu þar. Bíddu þar. Take this. Taktu þetta. Taktu þetta. Give me that. Gefðu mér það. Gefðu mér það. Put it here. Settu það hér. Settu það hér. Put it there. Settu það þar. Settu það þar. Bring it here. Komdu með það hingað. Komdu með það hingað. Take it away. Taktu það í burtu. Taktu það í burtu. Open the door. Opnaðu hurðina. Opnaðu hurðina. Close the door. Lokaðu hurðinni. Lokaðu hurðinni. Turn it on. Kveiktu á því. Kveiktu á því. Turn it off. Slökktu á því. Slökktu á því. Slow down. Hæðu á þér. Hæðu á þér.
Hurry up. Flýttu þér. Flýttu þér. Be careful. Veri varkár. Veri varkár. Watch out. Gættu þín. Gættu þín. Take care. Gættu þín. Gættu þín. Good luck. Gangi þér vel. Gangi þér vel. Have fun. Skemmtu þér. Skemmtu þér. See you. Sjáumst. Sjáumst. See you later. Sjáumst síðar. Sjáumst síðar. See you soon. Sjáumst bráðlega. Sjáumst bráðlega. See you tomorrow. Sjáumst á morgun. Sjáumst á morgun. Goodbye. Bless. Bless. Bye. Bless. Bless. I am hungry. Ég svangur. Ég svangur. I am thirsty. Ég þyrstur. Ég þyrstur. I am cold. Mér kalt. Mér kalt. I am hot. Ég heitur. Ég heitur. I am sleepy. Ég syfjaður. Ég syfjaður. I am bored. Mér leiðist. Mér leiðist. I am excited. Ég spenntur. Ég spenntur. I am nervous. Ég taugástyrkur. Ég taugástyrkur. I am scared. Ég hrættur. Ég hrættur. I am calm. Ég rólegur. Ég rólegur. I need help. Ég þarf hjálp. Ég þarf hjálp. I need this. Ég þarf þetta. Ég þarf þetta. I need that. Ég þarf það. Ég þarf það. I want this. Ég vil þetta. Ég vil þetta. I want that. Ég vil það. Ég vil það. I want to go. Ég vil fara. Ég vil fara. I want to stay. Ég vil vera áfram. Ég vil vera áfram. I want more. Ég vil meira. Ég vil meira. I don't want this. Ég vil þetta ekki. Ég vil þetta ekki. I don't want that. Ég vil það ekki. Ég vil það ekki. I like this. Mér líkar þetta. Mér líkar þetta. I like that. Mér líkar það. Mér líkar það. I like it. Mér líkar það. Mér líkar það. I don't like it. Mér líkar það ekki. Mér líkar það ekki. I love this. Ég elska þetta. Ég elska þetta. I love that. Ég elska það. Ég elska það. I love it. Ég elska það. Ég elska það. I hate this. Ég hata þetta. Ég hata þetta. I hate that. Ég hata það. Ég hata það. I hate it. Ég hata það. Ég hata það. It is good. Það er gott. Það er gott. It is bad. Það er slæmt. Það er slæmt. It is okay. Það er í lagi. Það er í lagi. It is fine. Það er fínt. Það er fínt. It is easy. Það er auðvelt. Það er auðvelt. It is hard. Það er erfitt. Það er erfitt. It is fast. Það er hratt. Það er hratt. It is slow. Það er hægt. Það er hægt. It is new. Það er nýtt. Það er nýtt. It is old. Það er gamalt. Það er gamalt. It is big. Það er stórt. Það er stórt. It is small. Það er lítið. Það er lítið. It is hot.
Það er heitt. Það er heitt. It is cold. Það er kalt. Það er kalt. It is late. Það er seint. Það er seint. It is early. Það er snemma. Það er snemma. It is ready. Það er tilbúið. Það er tilbúið. It is not ready. Það er ekki tilbúið. Það er ekki tilbúið. It works. Það virkar. Það virkar. It doesn't work. Það virkar ekki. Það virkar ekki. That's good. Það er gott. Það er gott. That's bad. Það er slæmt. Það er slæmt. That's okay. Það er í lagi. Það er í lagi. That's fine. Það er í lagi. Það er í lagi. That's right. Það er rétt. Það er rétt. That's wrong. Það er rangt. Það er rangt. That's enough. Það er nóg. Það er nóg. That's too much. Það er of mikið. Það er of mikið. That's too little. Það er of lítið. Það er of lítið. That's mine. Þetta er mitt. Þetta er mitt. That's yours. Þetta er þitt. Þetta er þitt. This is mine. Þetta er mitt. Þetta er mitt. This is yours. Þetta er þitt. Þetta er þitt. Is this okay? Er þetta í lagi? Er þetta í lagi? Is that okay? Er það í lagi? Er það í lagi? Is it ready? Er það tilbúið? Er það tilbúið? Is it open? Er það opið? Er það opið? Is it closed? Er það lokað? Er það lokað? Is it working? Er það að virka? Er það að virka? Is it broken? Er það brotið? Er það brotið? Can I go? Get ég farið? Get ég farið? Can I stay? Get ég gist? Get ég gist? Can I help? Get ég hjálpað? Get ég hjálpað? Can you help me? Geturðu hjálpað mér? Geturðu hjálpað mér? Can you hear me? Heyrirðu mig? Heyrirðu mig? Can you see me? Sérðu mig? Sérðu mig? Can you wait? Geturðu beðið? Geturðu beðið? Can you come? Geturðu komið? Geturðu komið? Can you go? Geturðu farið? Geturðu farið? Do you understand? Skilurðu? Skilurðu? Do you know? Veistu? Veistu? Do you like it? Líkar þér það? Líkar þér það? Do you want this? Viltu þetta? Viltu þetta? Do you want that? Viltu það? Viltu það? Do you want to go? Viltu fara? Viltu fara? Do you want to stay? Viltu vera áfram? Viltu vera áfram? What do you want? Hvað viltu? Hvað viltu? What do you need? Hvað þarftu? Hvað þarftu? What happened? Hvað gerðist? Hvað gerðist? What is going on? Hvað er í gangi? Hvað er í gangi? Why? Af hverju? Af hverju? Why not? Af hverju ekki? Af hverju ekki? How much? Hversu mikið? Hversu mikið? How many? Hversu margir? Hversu margir? How long? Hversu lengi? Hversu lengi? How far? Hversu langt? Hversu langt? How old are you? Hversu gamall ertu?
Hversu gamall ertu? What time is it? Hvað er klukkan? Hvað er klukkan? I know. Ég veit. Ég veit. I don't know. Ég veit ekki. Ég veit ekki. I think so. Ég held það. Ég held það. I don't think so. Ég held ekki. Ég held ekki. I believe you. Ég trúi þér. Ég trúi þér. I trust you. Ég treysti þér. Ég treysti þér. I don't trust you. Ég treysti þér ekki. Ég treysti þér ekki. I remember. Ég man. Ég man. I forgot. Ég gleymdi. Ég gleymdi. I will try. Ég mun reyna. Ég mun reyna. I will help you. Ég mun hjálpa þér. Ég mun hjálpa þér. I will come. Ég mun koma. Ég mun koma. I will go. Ég mun fara. Ég mun fara. I will wait. Ég mun bíða. Ég mun bíða. I will call you. Ég mun hringja í þig. Ég mun hringja í þig. I will be back. Ég kem aftur. Ég kem aftur. I won't do it. Ég mun ekki gera það. Ég mun ekki gera það. I can do it. Ég get gert það. Ég get gert það. I can't do it. Ég get það ekki. Ég get það ekki. I must go. Ég verð að fara. Ég verð að fara. I must stay. Ég verð að vera áfram. Ég verð að vera áfram. I have time. Ég hef tíma. Ég hef tíma. I don't have time. Ég hef ekki tíma. Ég hef ekki tíma. I am late. Ég er seinn. Ég er seinn. I am early. Ég er snemma. Ég er snemma. I am on my way. Ég er á leiðinni. Ég er á leiðinni. I am at home. Ég er heima. Ég er heima. I am outside. Ég er úti. Ég er úti. I am inside. Ég er inni. Ég er inni. I'm alone. Ég er einn. Ég er einn. I am with you. Ég er með þér. Ég er með þér. I am with them. Ég er með þeim. Ég er með þeim. Let's go. Förum. Förum. Let's start. Byrjum. Byrjum. Let's stop. Við skulum hætta. Við skulum hætta. Let's wait. Við skulum bíða. Við skulum bíða. Let's try again. Við skulum reyna aftur. Við skulum reyna aftur. Let's do it. Gerum það. Gerum það. Let me see. Leyfðu mér að sjá. Leyfðu mér að sjá. Let me know. Láttu mig vita. Láttu mig vita. Let me help you. Leyfðu mér að hjálpa þér. Leyfðu mér að hjálpa þér. Leave me alone. Láttu mig í friði. Láttu mig í friði. Leave it here. Skildu þetta eftir hér. Skildu þetta eftir hér. Leave it there. Skildu það eftir þar. Skildu það eftir þar. Come again. Komdu aftur. Komdu aftur. Say that again. Segðu þetta aftur. Segðu þetta aftur. Tell me. Segðu mér. Segðu mér. Show me. Sýndu mér. Sýndu mér. Look here. Sjáðu hér. Sjáðu hér. Look there. Skoðaðu þar. Skoðaðu þar. Listen to me. Hlustaðu á mig. Hlustaðu á mig. Talk to me. Talaðu við mig. Talaðu við mig. Speak to me.
Talaðu við mig. Talaðu við mig. Don't worry. Ekki hafa áhyggjur. Ekki hafa áhyggjur. Don't move. Ekki hreyfa þig. Ekki hreyfa þig. Don't touch it. Ekki snerta það. Ekki snerta það. Don't do that. Ekki gera það. Ekki gera það. Don't go. Ekki fara. Ekki fara. Don't stay. Ekki vera. Ekki vera. Don't stop. Ekki hætta. Ekki hætta. Don't forget. Ekki gleyma. Ekki gleyma. Don't be late. Ekki vera seinn. Ekki vera seinn. Don't be afraid. Ekki vera hræddur. Ekki vera hræddur. Everything is okay. Allt í lagi. Allt í lagi. Everything is fine. Allt í lagi. Allt í lagi. Nothing is wrong. Ekkert að. Ekkert að. Something is wrong. Eitthvað að. Eitthvað að. I am right. Ég hef rétt fyrir mér. Ég hef rétt fyrir mér. I am wrong. Ég hef rangt fyrir mér. Ég hef rangt fyrir mér. You are right. Þú hefur rétt fyrir þér. Þú hefur rétt fyrir þér. You are wrong. Þú hefur rangt fyrir þér. Þú hefur rangt fyrir þér. It is possible. Það er mögulegt. Það er mögulegt. It is impossible. Það er ómögulegt. Það er ómögulegt. It depends. Það fer eftir því. Það fer eftir því. I am sure. Ég er viss. Ég er viss. I am not sure. Ég er ekki viss. Ég er ekki viss. Maybe later. Kannski síðar. Kannski síðar. Not today. Ekki í dag. Ekki í dag. Next time. Næsta skipti. Næsta skipti. Right here. Hérna. Hérna. Over there. Þarna. Þarna. This way. Þessi leið. Þessi leið. That way. Þangað. Þangað. Come this way. Komdu þessa leið. Komdu þessa leið. Go that way. Farðu þá leið. Farðu þá leið. Follow this. Fylgdu þessu. Fylgdu þessu. Follow that. Fylgdu því. Fylgdu því. Turn left. Beygðu til vinstri. Beygðu til vinstri. Turn right. Beygðu til hægri. Beygðu til hægri. Go straight. Farðu beint. Farðu beint. Stop here. Stoppaðu hér. Stoppaðu hér. Wait here. Bíddu hér. Bíddu hér. Come closer. Komdu nær. Komdu nær. Step back. Stig tilbaka. Stig tilbaka. Move forward. Haltu áfram. Haltu áfram. Move back. Færa tilbaka. Færa tilbaka. Stay calm. Vertu rólegur. Vertu rólegur. Relax. Slakaðu á. Slakaðu á. Take it easy. Taktu því rólega. Taktu því rólega. Be patient. Vertu þolinmóður. Vertu þolinmóður. Be quiet. Vertu rólegur. Vertu rólegur. Be careful. Veri varkár. Veri varkár. Be ready. Vertu tilbúin. Vertu tilbúin. Be honest. Vertu heiðarlegur. Vertu heiðarlegur. Be polite. Vertu kurteis. Vertu kurteis. Be kind. Vertu góður.
Vertu góður. Be gentle. Vertu blíður. Vertu blíður. Be strong. Vertu sterkur. Vertu sterkur. Be brave. Vertu hugrakkur. Vertu hugrakkur. Be yourself. Vertu þú sjálfur. Vertu þú sjálfur. Trust me. Treystu mér. Treystu mér. Believe me. Trúðu mér. Trúðu mér. Listen carefully. Hlustaðu vandlega. Hlustaðu vandlega. Watch closely. Fylgist vel með. Fylgist vel með. Pay attention. Gefðu gaum. Gefðu gaum. Focus here. Einbeittu þér hér. Einbeittu þér hér. Take your time. Taktu þér tíma. Taktu þér tíma. No rush. Enginn flýtir. Enginn flýtir. Hurry please. Flýttu þér vinsamlegast. Flýttu þér vinsamlegast. We are ready. Við erum tilbúin. Við erum tilbúin. We are not ready. Við erum ekki tilbúin. Við erum ekki tilbúin. We are late. Við erum sein. Við erum sein. We are early. Við erum snemma. Við erum snemma. We are here. Við erum hér. Við erum hér. We are there. Við erum þar. Við erum þar. We are coming. Við erum að koma. Við erum að koma. We are leaving. Við erum að fara. Við erum að fara. We will see. Við munum sjá. Við munum sjá. We will try. Við munum reyna. Við munum reyna. We will wait. Við munum bíða. Við munum bíða. We will go. Við munum fara. Við munum fara. We will stay. Við munum dvelja. Við munum dvelja. Let's see. Við skulum sjá. Við skulum sjá. That's fine with me. Það er í lagi með mig. Það er í lagi með mig. That's okay with me. Það er í lagi með mig. Það er í lagi með mig. I don't mind. Mér er alveg sama. Mér er alveg sama. I don't care. Mér er alveg sama. Mér er alveg sama. I care. Mér er ant. Mér er ant. I like you. Mér líkar við þig. Mér líkar við þig. I trust you. Ég treysti þér. Ég treysti þér. I need you. Ég þarfnast þín. Ég þarfnast þín. I miss you. Ég sakna þín. Ég sakna þín. I appreciate it. Ég kann það að meta. Ég kann það að meta. That helps. Það hjálpar. Það hjálpar. That works. Það virkar. Það virkar. That makes sense. Það er rökrétt. Það er rökrétt. That doesn't make sense. Það er ekki rökrétt. Það er ekki rökrétt. Everything makes sense. Allt er skynsamlegt. Allt er skynsamlegt. Nothing makes sense. Ekkert er skynsamlegt. Ekkert er skynsamlegt. Just a moment. Bara augnablik. Bara augnablik. Just a second. Bara sekúnda. Bara sekúnda. Just wait. Bíddu bara. Bíddu bara. Just listen. Hlustaðu bara. Hlustaðu bara. Just look. Skoðaðu bara. Skoðaðu bara. Just try. Reyndu bara. Reyndu bara. Just do it. Gerðu það bara. Gerðu það bara. Please wait. Vinsamlegast bíðið. Vinsamlegast bíðið. Please come. Vinsamlegast komið. Vinsamlegast komið.
Please go. Vinsamlegast farðu. Vinsamlegast farðu. Please sit. Vinsamlegast setjist niður. Vinsamlegast setjist niður. Please stand. Vinsamlegast stattu upp. Vinsamlegast stattu upp. Please listen. Vinsamlegast hlustaðu. Vinsamlegast hlustaðu. Please look. Vinsamlegast skoðið. Vinsamlegast skoðið. Please help. Vinsamlegast hjálpið. Vinsamlegast hjálpið. Please stop. Vinsamlegast hættið. Vinsamlegast hættið. Please continue. Vinsamlegast haldið áfram. Vinsamlegast haldið áfram. Please repeat. Vinsamlegast endurtakið. Vinsamlegast endurtakið. Please explain. Vinsamlegast útskýrðu. Vinsamlegast útskýrðu. Please tell me. Vinsamlegast segðu mér. Vinsamlegast segðu mér. Please show me. Vinsamlegast sýni mér. Vinsamlegast sýni mér. Please follow me. Vinsamlegast fylgdu mér. Vinsamlegast fylgdu mér. Please stay here. Vinsamlegast vertu hér. Vinsamlegast vertu hér. Please come back. Vinsamlegast komdu aftur. Vinsamlegast komdu aftur. Please take this. Vinsamlegast taki þetta. Vinsamlegast taki þetta. Please give me that. Vinsamlegast gefi mér það. Vinsamlegast gefi mér það. Please open it. Vinsamlegast opnaðu það. Vinsamlegast opnaðu það. Please close it. Vinsamlegast lokaðu því. Vinsamlegast lokaðu því. Please turn it on. Vinsamlegast kveiktu á því. Vinsamlegast kveiktu á því. Please turn it off. Vinsamlegast slökktu á því. Vinsamlegast slökktu á því. Please slow down. Vinsamlegast hæðu á þér. Vinsamlegast hæðu á þér. Please hurry up. Vinsamlegast flýttu þér. Vinsamlegast flýttu þér. Please be careful. Vinsamlegast veru varkár. Vinsamlegast veru varkár. Please take care. Vinsamlegast gætið ykkar. Vinsamlegast gætið ykkar. Please forgive me. Fyrirgefðu mér. Fyrirgefðu mér. Please excuse me. Afsakið mig. Afsakið mig. Thank you very much. Þakka þér kærlega fyrir. Þakka þér kærlega fyrir. Thanks a lot. Þakka þér kærlega fyrir. Þakka þér kærlega fyrir. Thanks again. Takk aftur. Takk aftur. I really appreciate it. Ég kann það virkilega meta. Ég kann það virkilega meta. It's very kind. Það mjög vinsamlegt. Það mjög vinsamlegt. That's very helpful. Það mjög gagnlegt. Það mjög gagnlegt. That's very nice. Það mjög fínt. Það mjög fínt. That's very good. Það mjög gott. Það mjög gott. That's very bad. Það mjög slæmt. Það mjög slæmt. That's very important. Það mjög mikilvægt. Það mjög mikilvægt. That's not important. Það ekki mikilvægt. Það ekki mikilvægt. That's not necessary. Það ekki nauðsynlegt. Það ekki nauðsynlegt. That's enough for now. Þetta nóg í bili. Þetta nóg í bili. Excuse me please. Afsakið mig vinsamlegast. Afsakið mig vinsamlegast. Pardon me please. Fyrirgefðu mér vinsamlegast. Fyrirgefðu mér vinsamlegast. Thank you very much. Þakka þér kærlega fyrir. Þakka þér kærlega fyrir. Thanks a lot. Þakka þér kærlega fyrir. Þakka þér kærlega fyrir.
Thanks again. Takk aftur. Takk aftur. Please wait here. Vinsamlegast bíðið hér. Vinsamlegast bíðið hér. Please come here. Vinsamlegast komi hingað. Vinsamlegast komi hingað. Please go there. Vinsamlegast farið þangað. Vinsamlegast farið þangað. Please sit down. Vinsamlegast setjist niður. Vinsamlegast setjist niður. Please stand up. Vinsamlegast stattu upp. Vinsamlegast stattu upp. Please listen carefully. Vinsamlegast hlustaðu vandlega. Vinsamlegast hlustaðu vandlega. Please look here. Vinsamlegast kíkið hér. Vinsamlegast kíkið hér. Please help me now. Vinsamlegast hjálpi mér núna. Vinsamlegast hjálpi mér núna. Please stop here. Vinsamlegast stoppaðu hér. Vinsamlegast stoppaðu hér. Please continue. Vinsamlegast haldið áfram. Vinsamlegast haldið áfram. Please repeat that. Vinsamlegast endurtaki það. Vinsamlegast endurtaki það. Please explain this. Vinsamlegast útskýrðu þetta. Vinsamlegast útskýrðu þetta. Please tell me. Vinsamlegast segðu mér. Vinsamlegast segðu mér. Please show me. Vinsamlegast sýni mér. Vinsamlegast sýni mér. Please follow me. Vinsamlegast fylgdu mér. Vinsamlegast fylgdu mér. Please stay here. Vinsamlegast vertu hér. Vinsamlegast vertu hér. Please come back. Vinsamlegast komdu aftur. Vinsamlegast komdu aftur. Please take this. Vinsamlegast taki þetta. Vinsamlegast taki þetta. Please give me that. Vinsamlegast gefi mér það. Vinsamlegast gefi mér það. Please open the door. Vinsamlegast opnaðu dyrnar. Vinsamlegast opnaðu dyrnar. Please close the door. Vinsamlegast lokaðu hurðinni. Vinsamlegast lokaðu hurðinni. Please turn it on. Vinsamlegast kveiktu á því. Vinsamlegast kveiktu á því. Please turn it off. Vinsamlegast slökktu á því. Vinsamlegast slökktu á því. Please slow down. Vinsamlegast hæðu á þér. Vinsamlegast hæðu á þér. Please hurry up. Vinsamlegast flýttu þér. Vinsamlegast flýttu þér. Please be careful. Vinsamlegast veru varkár. Vinsamlegast veru varkár. Please take care. Vinsamlegast gætið ykkar. Vinsamlegast gætið ykkar. Please forgive me. Fyrirgefðu mér. Fyrirgefðu mér. Please excuse me. Afsakið mig. Afsakið mig. Where is the bathroom? Hvar er baðherbergið? Hvar er baðherbergið? Where is the exit? Hvar er útgönguleiðin? Hvar er útgönguleiðin? Where is the entrance? Hvar er inngangurinn? Hvar er inngangurinn? Where are we now? Hvar erum við stödd núna? Hvar erum við stödd núna? Where do we go? Hvert förum við? Hvert förum við? Where should I go? Hvert ætti ég að fara? Hvert ætti ég að fara? Where can I sit? Hvar get ég setið? Hvar get ég setið? Where can I stand? Hvar get ég staðið? Hvar get ég staðið? Where is the door? Hvar er hurðin? Hvar er hurðin? Where is the room? Hvar er herbergið? Hvar er herbergið? What time is it now? Hvað er klukkan núna? Hvað er klukkan núna? What day is it today? Hvaða dagur er í dag? Hvaða dagur er í dag? What day is tomorrow? Hvaða dagur er á morgun? Hvaða dagur er á morgun? What time do we start? Klukkan hvað byrjum við? Klukkan hvað byrjum við? What time do we stop? Hvenær stoppum við? Hvenær stoppum við?
What time should I come? Klukkan hvað ætti ég að koma? Klukkan hvað ætti ég að koma? What time should I leave? Hvenær ætti ég að fara? Hvenær ætti ég að fara? Is it open now? Það opið núna? Það opið núna? Is it closed now? Það lokað núna? Það lokað núna? Is it far? Það langt? Það langt? Is it near? Það nálægt? Það nálægt? Is it ready? Það tilbúið? Það tilbúið? Is it okay? Það í lagi? Það í lagi? Is it safe? Það öruggt? Það öruggt? Yes, please. Já takk. Já takk. No, thank you. Nei takk. Nei takk. Maybe later. Kannski síðar. Kannski síðar. Not right now. Ekki núna. Ekki núna. Right now, please. Núna vinsamlegast. Núna vinsamlegast. I'm eating now. Ég að borða núna. Ég að borða núna. I am drinking water. Ég að drekka vatn. Ég að drekka vatn. I am very hungry. Ég mjög svangur. Ég mjög svangur. I am very thirsty. Ég mjög þyrstur. Ég mjög þyrstur. I want some food. Ég vil fá mat. Ég vil fá mat. I want some water. Ég vil fá vatn. Ég vil fá vatn. I want coffee. Ég vil kaffi. Ég vil kaffi. I want tea. Ég vil te. Ég vil te. I want breakfast. Ég vil morgunmat. Ég vil morgunmat. I want lunch. Ég vil hádegismat. Ég vil hádegismat. I want dinner. Ég vil kvöldmat. Ég vil kvöldmat. I like this food. Mér líkar þessi matur. Mér líkar þessi matur. I don't like this food. Mér líkar ekki þessi matur. Mér líkar ekki þessi matur. It tastes good. Það bragðast vel. Það bragðast vel. It tastes bad. Það smakkast illa. Það smakkast illa. It is delicious. Það ljúffengt. Það ljúffengt. It is too salty. Það of salt. Það of salt. It is too sweet. Það of sætt. Það of sætt. It is too spicy. Það of sterkt. Það of sterkt. I am working now. Ég að vinna núna. Ég að vinna núna. I am at work. Ég í vinnunni. Ég í vinnunni. I am going to work. Ég ætla að vinna. Ég ætla að vinna. I am done with work. Ég búinn með vinnuna. Ég búinn með vinnuna. I need to work today. Ég þarf að vinna í dag. Ég þarf að vinna í dag. I work here. Ég vinn hér. Ég vinn hér. I work there. Ég vinn þar. Ég vinn þar. I work from home. Ég vinn heiman frá mér. Ég vinn heiman frá mér. I am busy at work. Ég upptekinn í vinnunni. Ég upptekinn í vinnunni. I am free from work. Ég laus frá vinnu. Ég laus frá vinnu. I am traveling today. Ég að ferðast í dag. Ég að ferðast í dag. I am going now. Ég að fara núna. Ég að fara núna. I am coming back. Ég að koma aftur. Ég að koma aftur. I am leaving today. Ég fer í dag. Ég fer í dag. I am arriving now. Ég að koma núna. Ég að koma núna. I need a ticket. Ég þarf miða.
Ég þarf miða. I need a passport. Ég þarf vegabréf. Ég þarf vegabréf. I need help here. Ég þarf hjálp hér. Ég þarf hjálp hér. I am lost here. Ég týndur hér. Ég týndur hér. Can you help me find this? Geturðu hjálpað mér að finna þetta? Geturðu hjálpað mér að finna þetta? This is my family. Þetta fjölskylda mín. Þetta fjölskylda mín. This is my father. Þetta faðir minn. Þetta faðir minn. This is my mother. Þetta mamma mín. Þetta mamma mín. This is my brother. Þetta bróðir minn. Þetta bróðir minn. This is my sister. Þetta systir mín. Þetta systir mín. This is my friend. Þetta vinur minn. Þetta vinur minn. I live with my family. Ég bý með fjölskyldu minni. Ég bý með fjölskyldu minni. I live alone. Ég bý einn. Ég bý einn. I miss my family. Ég sakna fjölskyldunar minnar. Ég sakna fjölskyldunar minnar. I am not feeling well. Mér líður ekki vel. Mér líður ekki vel. I feel sick today. Mér líður illa í dag. Mér líður illa í dag. I feel better now. Mér líður betur núna. Mér líður betur núna. I need a doctor. Ég þarf lækni. Ég þarf lækni. I need medicine. Ég þarf lyf. Ég þarf lyf. I have a headache. Ég með höfuðverk. Ég með höfuðverk. I have a fever. Ég með hita. Ég með hita. I need some rest. Ég þarf hvíld. Ég þarf hvíld. I need money. Ég þarf peninga. Ég þarf peninga. I don't have money. Ég á ekki peninga. Ég á ekki peninga. I will pay now. Ég mun borga núna. Ég mun borga núna. I will pay later. Ég mun borga síðar. Ég mun borga síðar. How much is this? Hversu mikið þetta? Hversu mikið þetta? That is expensive. Það dýrt. Það dýrt. That is cheap. Það ódýrt. Það ódýrt. I can afford it. Ég hef efni á því. Ég hef efni á því. I cannot afford it. Ég hef ekki efni á því. Ég hef ekki efni á því. I am eating breakfast. Ég að borða morgunmat. Ég að borða morgunmat. I am eating lunch. Ég að borða hádegismat. Ég að borða hádegismat. I am eating dinner. Ég að borða kvöldmat. Ég að borða kvöldmat. I am eating now. Ég að borða núna. Ég að borða núna. I am hungry. Ég svangur. Ég svangur. I am very hungry. Ég mjög svangur. Ég mjög svangur. I am not hungry. Ég ekki svangur. Ég ekki svangur. I am full. Ég fullur. Ég fullur. I am very full. Ég mjög fullur. Ég mjög fullur. I am thirsty. Ég þyrstur. Ég þyrstur. I am very thirsty. Ég mjög þyrstur. Ég mjög þyrstur. I am not thirsty. Ég ekki þyrstur. Ég ekki þyrstur. I want food. Ég vil mat. Ég vil mat. I want some food. Ég vil fá mat. Ég vil fá mat. I want to eat. Ég vil borða. Ég vil borða. I want to drink. Ég vil drekka. Ég vil drekka. I want water. Ég vil vatn. Ég vil vatn. I want cold water. Ég vil kalt vatn. Ég vil kalt vatn. I want hot water.
Ég vil heitt vatn. Ég vil heitt vatn. I want coffee. Ég vil kaffi. Ég vil kaffi. I want tea. Ég vil te. Ég vil te. I want milk. Ég vil mjólk. Ég vil mjólk. I want juice. Ég vil safa. Ég vil safa. I want soda. Ég vil góðstrykki. Ég vil góðstrykki. I want breakfast. Ég vil morgunmat. Ég vil morgunmat. I want lunch. Ég vil hádegismat. Ég vil hádegismat. I want dinner. Ég vil kvöldmat. Ég vil kvöldmat. I want a snack. Ég vil snarl. Ég vil snarl. I want something to eat. Ég vil eitthvað að borða. Ég vil eitthvað að borða. I want something to drink. Ég vil eitthvað að drekka. Ég vil eitthvað að drekka. I like this food. Mér líkar þessi matur. Mér líkar þessi matur. I like this drink. Mér líkar þessi drykkur. Mér líkar þessi drykkur. I like it. Mér líkar það. Mér líkar það. I don't like it. Mér líkar það ekki. Mér líkar það ekki. I love this food. Ég elska þennan mat. Ég elska þennan mat. I hate this food. Ég hata þennan mat. Ég hata þennan mat. This tastes good. Þetta smakkast vel. Þetta smakkast vel. This tastes bad. Þetta smakkast illa. Þetta smakkast illa. This tastes great. Þetta smakkast frábærlega. Þetta smakkast frábærlega. This tastes awful. Þetta smakkast hræðilega. Þetta smakkast hræðilega. It tastes sweet. Það bragðast sætt. Það bragðast sætt. It tastes salty. Það bragðast salt. Það bragðast salt. It tastes spicy. Það bragðast sterkt. Það bragðast sterkt. It tastes bitter. Það bragðast biturt. Það bragðast biturt. It tastes sour. Það bragðast súrt. Það bragðast súrt. It is delicious. Það er ljúffengt. Það er ljúffengt. It is tasty. Það er bragðgott. Það er bragðgott. It is bland. Það er bragðlaust. Það er bragðlaust. It is too salty. Það er of salt. Það er of salt. It is too sweet. Það er of sætt. Það er of sætt. It is too spicy. Það er of sterkt. Það er of sterkt. It is too hot. Það er of heitt. Það er of heitt. It is too cold. Það er of kalt. Það er of kalt. It is fresh. Það er ferskt. Það er ferskt. It is stale. Það er gamaldags. Það er gamaldags. It is cooked. Það er eldað. Það er eldað. It is raw. Það er hrátt. Það er hrátt. It is ready. Það er tilbúið. Það er tilbúið. It is not ready. Það er ekki tilbúið. Það er ekki tilbúið. It is hot. Það er heitt. Það er heitt. It is cold. Það er kalt. Það er kalt. It smells good. Það lyktar vel. Það lyktar vel. It smells bad. Það lyktar illa. Það lyktar illa. I am cooking. Ég er að elda. Ég er að elda. I am eating at home. Ég er að borða heima. Ég er að borða heima. I am eating outside. Ég er að borða úti. Ég er að borða úti. I am eating here. Ég er að borða hér. Ég er að borða hér. I am eating there. Ég er að borða þar. Ég er að borða þar.
I am on a diet. Ég er á megrunarkúr. Ég er á megrunarkúr. I am not on a diet. Ég er ekki á megrunarkúr. Ég er ekki á megrunarkúr. I eat meat. Ég borða kjöt. Ég borða kjöt. I don't eat meat. Ég borða ekki kjöt. Ég borða ekki kjöt. I eat vegetables. Ég borða grænmeti. Ég borða grænmeti. I like vegetables. Mér líkar grænmeti. Mér líkar grænmeti. I like fruits. Mér líkar ávextir. Mér líkar ávextir. I like rice. Mér líkar hrísgrjón. Mér líkar hrísgrjón. I like bread. Mér líkar brauð. Mér líkar brauð. I like soup. Mér líkar súpa. Mér líkar súpa. I like salad. Mér líkar salat. Mér líkar salat. I like chicken. Mér líkar kjúklingur. Mér líkar kjúklingur. I like fish. Mér líkar fiskur. Mér líkar fiskur. I like eggs. Mér líkar egg. Mér líkar egg. I like cheese. Mér líkar ostur. Mér líkar ostur. I like sweets. Mér líkar sælgæti. Mér líkar sælgæti. I like chocolate. Mér líkar súkkulaði. Mér líkar súkkulaði. I like spicy food. Mér finnst sterkur matur góður. Mér finnst sterkur matur góður. I like mild food. Mér finnst mildur matur góður. Mér finnst mildur matur góður. I prefer hot food. Ég kýs heitan mat. Ég kýs heitan mat. I prefer cold food. Ég kýs frekar kaldan mat. Ég kýs frekar kaldan mat. I prefer this. Ég kýs þetta frekar. Ég kýs þetta frekar. I prefer that. Ég kýs það frekar. Ég kýs það frekar. I want more food. Ég vil meiri mat. Ég vil meiri mat. I want less food. Ég vil minna mat. Ég vil minna mat. I want a little more. Ég vil aðeins meira. Ég vil aðeins meira. I want a little less. Ég vil aðeins minna. Ég vil aðeins minna. I want another one. Ég vil annan. Ég vil annan. I want one more. Ég vil einn í viðbót. Ég vil einn í viðbót. That is enough. Það er nóg. Það er nóg. That is too much. Það er of mikið. Það er of mikið. That is not enough. Það er ekki nóg. Það er ekki nóg. Please give me food. Vinsamlegast gefið mér mat. Vinsamlegast gefið mér mat. Please give me water. Vinsamlegast gefðu mér vatn. Vinsamlegast gefðu mér vatn. Please give me coffee. Vinsamlegast gefðu mér kaffi. Vinsamlegast gefðu mér kaffi. Please give me tea. Vinsamlegast gefðu mér te. Vinsamlegast gefðu mér te. Please give me a menu. Vinsamlegast gefið mér matseðil. Vinsamlegast gefið mér matseðil. Please bring the food. Vinsamlegast komið með matinn. Vinsamlegast komið með matinn. Please bring the drink. Vinsamlegast komið með drykkin. Vinsamlegast komið með drykkin. Please bring water. Vinsamlegast komið með vatn. Vinsamlegast komið með vatn. Please bring the bill. Vinsamlegast komið með reikningin. Vinsamlegast komið með reikningin. Please take this away. Vinsamlegast takið þetta í burtu. Vinsamlegast takið þetta í burtu. Please serve the food. Vinsamlegast berið fram matinn. Vinsamlegast berið fram matinn. Please heat this. Vinsamlegast hitaðu þetta. Vinsamlegast hitaðu þetta. Please cool this. Vinsamlegast kælið þetta. Vinsamlegast kælið þetta. Please add salt.
Vinsamlegast bætið salti við. Vinsamlegast bætið salti við. Please add sugar. Vinsamlegast bætið við sykri. Vinsamlegast bætið við sykri. Please don't add sugar. Vinsamlegast bætið ekki sykri við. Vinsamlegast bætið ekki sykri við. Please don't add salt. Vinsamlegast bætið ekki salti við. Vinsamlegast bætið ekki salti við. Please make it spicy. Vinsamlegast gerið það sterkt. Vinsamlegast gerið það sterkt. Please make it mild. Vinsamlegast gerið það mildara. Vinsamlegast gerið það mildara. Please make it hot. Vinsamlegast gerið það heitt. Vinsamlegast gerið það heitt. Please make it cold. Vinsamlegast gerið það kalt. Vinsamlegast gerið það kalt. Can I eat now? Má ég borða núna? Má ég borða núna? Can I drink now? Má ég drekka núna? Má ég drekka núna? Can I have water? Get ég fengið vatn? Get ég fengið vatn? Can I have coffee? Má ég fá kaffi? Má ég fá kaffi? Can I have tea? Má ég fá te? Má ég fá te? Can I have the menu? Get ég fengið matseðilinn? Get ég fengið matseðilinn? Can I order food? Get ég panta mat? Get ég panta mat? Can I order now? Get ég panta núna? Get ég panta núna? Can I get this? Get ég fengið þetta? Get ég fengið þetta? Can I get that? Get ég fengið það? Get ég fengið það? What is this food? Hvaða matur er þetta? Hvaða matur er þetta? What is in this? Hvað er í þessu? Hvað er í þessu? What do you recommend? Með hverju mælir þú? Með hverju mælir þú? What should I eat? Hvað ætti ég að borða? Hvað ætti ég að borða? What should I drink? Hvað ætti ég að drekka? Hvað ætti ég að drekka? How much is this? Hversu mikið er þetta? Hversu mikið er þetta? Is this fresh? Er þetta ferskt? Er þetta ferskt? Is this spicy? Er þetta sterkt? Er þetta sterkt? Is this hot? Er þetta heitt? Er þetta heitt? Is this cold? Er þetta kalt? Er þetta kalt? Is this ready? Er þetta tilbúið? Er þetta tilbúið? Is this good? Er þetta gott? Er þetta gott? Is this enough? Er þetta nóg? Er þetta nóg? I will eat now. Ég mun borða núna. Ég mun borða núna. I will drink now. Ég mun drekka núna. Ég mun drekka núna. I will order food. Ég mun panta mat. Ég mun panta mat. I will order this. Ég mun panta þetta. Ég mun panta þetta. I will try this. Ég mun prófa þetta. Ég mun prófa þetta. I will finish this. Ég mun klára þetta. Ég mun klára þetta. I will eat later. Ég mun borða seinna. Ég mun borða seinna. I will drink later. Ég mun drekka seinna. Ég mun drekka seinna. I am done eating. Ég er búin að borða. Ég er búin að borða. I am done drinking. Ég er búin að drekka. Ég er búin að drekka. I need a nap after eating. Ég þarf blund eftir að hafa borðað. Ég þarf blund eftir að hafa borðað. I feel full now. Ég finn mig saddan núna. Ég finn mig saddan núna. I feel better after eating. Mér líður betur eftir að hafa borðað. Mér líður betur eftir að hafa borðað. I feel sick after eating. Mér líður illa eftir að hafa borðað. Mér líður illa eftir að hafa borðað. I feel hungry again. Ég finn fyrir hungri aftur.
Ég finn fyrir hungri aftur. I need water now. Ég þarf vatn núna. Ég þarf vatn núna. I need food now. Ég þarf mat núna. Ég þarf mat núna. I need a break to eat. Ég þarf pásu til að borða. Ég þarf pásu til að borða. I eat 3 meals a day. Ég borða 3 máltíðir á dag. Ég borða 3 máltíðir á dag. I eat once a day. Ég borða einu sinni á dag. Ég borða einu sinni á dag. I eat twice a day. Ég borða 2 svar á dag. Ég borða 2 svar á dag. I eat at home. Ég borða heima. Ég borða heima. I eat at work. Ég borða í vinnunni. Ég borða í vinnunni. I eat outside often. Ég borða oft úti. Ég borða oft úti. I cook at home. Ég elda heima. Ég elda heima. I don't cook much. Ég elda ekki mikið. Ég elda ekki mikið. I like home food. Mér finnst heimamatur góður. Mér finnst heimamatur góður. I like restaurant food. Mér líkar veitingastaðmaturinn. Mér líkar veitingastaðmaturinn. I like street food. Mér líkar götumatur. Mér líkar götumatur. I don't eat junk food. Ég borða ekki ruslfæði. Ég borða ekki ruslfæði. I eat healthy food. Ég borða hollan mat. Ég borða hollan mat. I try to eat healthy. Ég reyni að borða hollt. Ég reyni að borða hollt. I am careful about food. Ég varkár með mat. Ég varkár með mat. I enjoy eating. Ég hef gaman af að borða. Ég hef gaman af að borða. I enjoy cooking. Ég hef gaman af að elda. Ég hef gaman af að elda. I enjoy food. Ég hef gaman af mat. Ég hef gaman af mat. I am working now. Ég að vinna núna. Ég að vinna núna. I am at work. Ég í vinnunni. Ég í vinnunni. I am going to work. Ég ætla að vinna. Ég ætla að vinna. I am coming from work. Ég að koma úr vinnunni. Ég að koma úr vinnunni. I am done with work. Ég búinn með vinnuna. Ég búinn með vinnuna. I start work now. Ég byrja að vinna núna. Ég byrja að vinna núna. I finish work now. Ég klára vinnuna núna. Ég klára vinnuna núna. I work today. Ég vinn í dag. Ég vinn í dag. I work tomorrow. Ég vinn á morgun. Ég vinn á morgun. I work every day. Ég vinn alla daga. Ég vinn alla daga. I work on weekdays. Ég vinn á virkum dögum. Ég vinn á virkum dögum. I work on weekends. Ég vinn helgar. Ég vinn helgar. I work here. Ég vinn hér. Ég vinn hér. I work there. Ég vinn þar. Ég vinn þar. I work nearby. Ég vinn í nágrenninu. Ég vinn í nágrenninu. I work far away. Ég vinn langt í burtu. Ég vinn langt í burtu. I work from home. Ég vinn heiman frá mér. Ég vinn heiman frá mér. I work in an office. Ég vinn á skrifstofu. Ég vinn á skrifstofu. I work in a shop. Ég vinn í búð. Ég vinn í búð. I work outside. Ég vinn úti. Ég vinn úti. I am busy at work. Ég upptekinn í vinnunni. Ég upptekinn í vinnunni. I am free at work. Ég laus í vinnunni. Ég laus í vinnunni. I am late for work. Ég seinn í vinnuna. Ég seinn í vinnuna. I am early for work. Ég snemma í vinnuna. Ég snemma í vinnuna. I am tired from work. Ég þreyttur eftir vinnuna. Ég þreyttur eftir vinnuna.
I like my work. Mér líkar vel við vinnuna mína. Mér líkar vel við vinnuna mína. I don't like my work. Mér líkar ekki vinnan mín. Mér líkar ekki vinnan mín. My work is easy. Vinna mín auðveld. Vinna mín auðveld. My work is hard. Vinna mín erfið. Vinna mín erfið. My work is stressful. Vinna mín stressandi. Vinna mín stressandi. My work is interesting. Verkið mitt áhugavert. Verkið mitt áhugavert. My work is boring. Vinna mín leiðinleg. Vinna mín leiðinleg. I have work to do. Ég hef verk að vinna. Ég hef verk að vinna. I have no work today. Ég hef enga vinnu í dag. Ég hef enga vinnu í dag. I need to work now. Ég þarf að vinna núna. Ég þarf að vinna núna. I need to finish work. Ég þarf að klára vinnuna. Ég þarf að klára vinnuna. I need more time to work. Ég þarf meiri tíma til að vinna. Ég þarf meiri tíma til að vinna. I will start working. Ég mun byrja að vinna. Ég mun byrja að vinna. I will stop working. Ég mun hætta að vinna. Ég mun hætta að vinna. I will finish this work. Ég mun klára þetta verk. Ég mun klára þetta verk. I will do this later. Ég mun gera þetta síðar. Ég mun gera þetta síðar. I will do this now. Ég mun gera þetta núna. Ég mun gera þetta núna. I will work on it. Ég mun vinna í því. Ég mun vinna í því. I will handle this. Ég mun takast á við þetta. Ég mun takast á við þetta. I will take care of it. Ég mun sjá það. Ég mun sjá það. I will check this. Ég mun athuga þetta. Ég mun athuga þetta. I will fix this. Ég mun laga þetta. Ég mun laga þetta. I will try again. Ég mun reyna aftur. Ég mun reyna aftur. I will try my best. Ég mun gera mitt besta. Ég mun gera mitt besta. I am doing my job. Ég að vinna vinnuna mína. Ég að vinna vinnuna mína. I am learning at work. Ég að læra í vinnunni. Ég að læra í vinnunni. I am training now. Ég að þjálfa mig núna. Ég að þjálfa mig núna. I am in a meeting. Ég á fundi. Ég á fundi. I have a meeting. Ég á fund. Ég á fund. I have a call. Ég á símtal. Ég á símtal. I am on a call. Ég í símtali. Ég í símtali. I am speaking now. Ég að tala núna. Ég að tala núna. I'm listening now. Ég að hlusta núna. Ég að hlusta núna. I am writing now. Ég að skrifa núna. Ég að skrifa núna. I am reading now. Ég að lesa núna. Ég að lesa núna. I am checking emails. Ég að athuga tölvupóst. Ég að athuga tölvupóst. I'm sending a message. Ég að senda skilaboð. Ég að senda skilaboð. I am waiting for a reply. Ég bíð eftir svari. Ég bíð eftir svari. I am waiting for approval. Ég bíð eftir samþykki. Ég bíð eftir samþykki. I am following instructions. Ég fylgi leiðbeiningum. Ég fylgi leiðbeiningum. I am giving instructions. Ég að gefa leiðbeiningar. Ég að gefa leiðbeiningar. I am asking a question. Ég að spyrja spurningar. Ég að spyrja spurningar. I am answering a question. Ég að svara spurningu. Ég að svara spurningu. Please wait for me. Vinsamlegast bíði eftir mér. Vinsamlegast bíði eftir mér. Please give me time. Vinsamlegast gefi mér tíma. Vinsamlegast gefi mér tíma.
Please explain this again. Vinsamlegast útskýrðu þetta aftur. Vinsamlegast útskýrðu þetta aftur. Please send it again. Vinsamlegast sendi það aftur. Vinsamlegast sendi það aftur. Please check this. Vinsamlegast athugaðu þetta. Vinsamlegast athugaðu þetta. Please review this. Vinsamlegast skoðu þetta. Vinsamlegast skoðu þetta. Please approve this. Vinsamlegast samþykki þetta. Vinsamlegast samþykki þetta. Please sign here. Vinsamlegast undirritið hér. Vinsamlegast undirritið hér. Please fill this form. Vinsamlegast fylltu út þetta eyðublað. Vinsamlegast fylltu út þetta eyðublað. Please do this now. Vinsamlegast geri þetta núna. Vinsamlegast geri þetta núna. Please do this later. Vinsamlegast geri þetta síðar. Vinsamlegast geri þetta síðar. Please help me with this. Vinsamlegast hjálpi mér með þetta. Vinsamlegast hjálpi mér með þetta. Please call me back. Vinsamlegast hringdu í mig tilbaka. Vinsamlegast hringdu í mig tilbaka. Please email me. Vinsamlegast sendi mér tölvupóst. Vinsamlegast sendi mér tölvupóst. Please message me. Vinsamlegast sendi mér skilaboð. Vinsamlegast sendi mér skilaboð. Please wait a moment. Vinsamlegast bíði andartak. Vinsamlegast bíði andartak. Please be patient. Vinsamlegast verið þolinmóð. Vinsamlegast verið þolinmóð. Let me finish this. Leyfðu mér að klára þetta. Leyfðu mér að klára þetta. Let me check this. Leyfðu mér að athuga þetta. Leyfðu mér að athuga þetta. Let me try again. Leyfðu mér að reyna aftur. Leyfðu mér að reyna aftur. Let me think. Leyfðu mér að hugsa. Leyfðu mér að hugsa. Let me know later. Láttu mig vita síðar. Láttu mig vita síðar. Let me know soon. Láttu mig vita fljótlega. Láttu mig vita fljótlega. Let us start working. Byrjum að vinna. Byrjum að vinna. Let us finish this. Við skulum klára þetta. Við skulum klára þetta. Let's continue. Við skulum halda áfram. Við skulum halda áfram. Let us stop here. Við skulum stoppa hér. Við skulum stoppa hér. Let us take a break. Við skulum taka okkur pásu. Við skulum taka okkur pásu. Let us meet later. Við skulum hittast síðar. Við skulum hittast síðar. Let us talk later. Við skulum tala saman seinna. Við skulum tala saman seinna. I need a break. Ég þarf pásu. Ég þarf pásu. I need some rest. Ég þarf hvíld. Ég þarf hvíld. I need some time. Ég þarf smá tíma. Ég þarf smá tíma. I am taking a break. Ég að taka mér pásu. Ég að taka mér pásu. I am back from break. Ég komin aftur úr fríi. Ég komin aftur úr fríi. I am ready to work. Ég tilbúin að vinna. Ég tilbúin að vinna. I am not ready yet. Ég ekki tilbúin ennþá. Ég ekki tilbúin ennþá. I am focused now. Ég einbeittur núna. Ég einbeittur núna. I am distracted now. Ég annars hugar núna. Ég annars hugar núna. I need to concentrate. Ég þarf að einbeita mér. Ég þarf að einbeita mér. I am learning fast. Ég að læra hratt. Ég að læra hratt. I am learning slowly. Ég að læra hægt og rólega. Ég að læra hægt og rólega. I am improving. Ég að bæta mig. Ég að bæta mig. I am making progress. Ég að ná árangri. Ég að ná árangri. I made a mistake.
Ég gerði mistök. Ég gerði mistök. I will fix it. Ég mun laga það. Ég mun laga það. I will correct this. Ég mun leiðrétta þetta. Ég mun leiðrétta þetta. I will do better. Ég mun gera betur. Ég mun gera betur. I will be careful. Ég mun vera varkár. Ég mun vera varkár. I will not repeat it. Ég mun ekki endurtaka það. Ég mun ekki endurtaka það. That is my task. Það er mitt verkefni. Það er mitt verkefni. That is my responsibility. Það er mín ábyrgð. Það er mín ábyrgð. That is not my task. Það er ekki mitt verkefni. Það er ekki mitt verkefni. That is not my responsibility. Það er ekki mín ábyrgð. Það er ekki mín ábyrgð. This is urgent. Þetta er brýnt. Þetta er brýnt. This is important. Þetta er mikilvægt. Þetta er mikilvægt. This is not important. Þetta er ekki mikilvægt. Þetta er ekki mikilvægt. This can wait. Þetta getur beðið. Þetta getur beðið. This cannot wait. Þetta getur ekki beðið. Þetta getur ekki beðið. This is done. Þetta er búið. Þetta er búið. This is not done. Þetta er ekki gert. Þetta er ekki gert. This is almost done. Þetta er næstum því búið. Þetta er næstum því búið. This needs more work. Þetta þarfnast meiri vinnu. Þetta þarfnast meiri vinnu. This needs attention. Þetta þarfnast athygli. Þetta þarfnast athygli. This needs approval. Þetta þarf samþykki. Þetta þarf samþykki. This works well. Þetta virkar vel. Þetta virkar vel. This does not work. Þetta virkar ekki. Þetta virkar ekki. Everything is ready. Allt er tilbúið. Allt er tilbúið. Nothing is ready. Ekkert er tilbúið. Ekkert er tilbúið. We are working now. Við erum að vinna núna. Við erum að vinna núna. We are busy now. Við erum upptekin núna. Við erum upptekin núna. We are free now. Við erum frjáls núna. Við erum frjáls núna. We are on schedule. Við erum á áætlun. Við erum á áætlun. We are late. Við erum sein. Við erum sein. We are early. Við erum snemma. Við erum snemma. We will start soon. Við byrjum fljótlega. Við byrjum fljótlega. We will finish soon. Við munum brátt klára. Við munum brátt klára. We will continue tomorrow. Við höldum áfram á morgun. Við höldum áfram á morgun. We will meet again. Við munum hittast aftur. Við munum hittast aftur. We will discuss later. Við munum ræða það síðar. Við munum ræða það síðar. We will decide later. Við munum ákveða það síðar. Við munum ákveða það síðar. We will review this. Við munum endurskoða þetta. Við munum endurskoða þetta. We will check again. Við munum athuga aftur. Við munum athuga aftur. We will fix this together. Við munum laga þetta saman. Við munum laga þetta saman. I am traveling today. Ég er að ferðast í dag. Ég er að ferðast í dag. I am traveling now. Ég er að ferðast núna. Ég er að ferðast núna. I am on my way. Ég er á leiðinni. Ég er á leiðinni. I am leaving now. Ég er að fara núna. Ég er að fara núna. I am leaving today. Ég fer í dag. Ég fer í dag. I am coming back. Ég er að koma aftur. Ég er að koma aftur. I am coming soon. Ég kem bráðum. Ég kem bráðum.
I am arriving now. Ég að koma núna. Ég að koma núna. I am arriving today. Ég kem í dag. Ég kem í dag. I am late for travel. Ég seinn í ferðalagið. Ég seinn í ferðalagið. I am early for travel. Ég snemma í ferðalagið. Ég snemma í ferðalagið. I am ready to go. Ég tilbúin að fara. Ég tilbúin að fara. I am not ready yet. Ég ekki tilbúin ennþá. Ég ekki tilbúin ennþá. I need to leave now. Ég þarf að fara núna. Ég þarf að fara núna. I need to go now. Ég þarf að fara núna. Ég þarf að fara núna. I need to stay here. Ég þarf að vera hér. Ég þarf að vera hér. I need to move on. Ég þarf að halda áfram. Ég þarf að halda áfram. I am going out. Ég að fara út. Ég að fara út. I am going in. Ég að fara inn. Ég að fara inn. I am going up. Ég að fara upp. Ég að fara upp. I am going down. Ég að fara niður. Ég að fara niður. I am going forward. Ég að fara áfram. Ég að fara áfram. I am going back. Ég að fara tilbaka. Ég að fara tilbaka. I am walking now. Ég að ganga núna. Ég að ganga núna. I am walking slowly. Ég geng hægt. Ég geng hægt. I am walking fast. Ég að ganga hratt. Ég að ganga hratt. I am running now. Ég að hlaupa núna. Ég að hlaupa núna. I am standing here. Ég stend hér. Ég stend hér. I am sitting here. Ég sit hér. Ég sit hér. I am waiting here. Ég bíð hér. Ég bíð hér. I am waiting there. Ég bíð þar. Ég bíð þar. I am moving now. Ég að flytja núna. Ég að flytja núna. I am stopping here. Ég að stoppa hér. Ég að stoppa hér. I am stopping now. Ég að hætta núna. Ég að hætta núna. I am turning left. Ég að beygja til vinstri. Ég að beygja til vinstri. I am turning right. Ég að beygja til hægri. Ég að beygja til hægri. I am going straight. Ég fer beint. Ég fer beint. I am crossing the road. Ég að fara yfir götuna. Ég að fara yfir götuna. I am using the stairs. Ég að nota stigann. Ég að nota stigann. I am taking the elevator. Ég tek liftuna. Ég tek liftuna. I am entering the building. Ég að ganga inn í bygginguna. Ég að ganga inn í bygginguna. I am leaving the building. Ég að fara úr byggingunni. Ég að fara úr byggingunni. I am outside now. Ég úti núna. Ég úti núna. I am inside now. Ég inni núna. Ég inni núna. I am nearby. Ég í nágrenninu. Ég í nágrenninu. I am far away. Ég langt í burtu. Ég langt í burtu. I am lost. Ég týndur. Ég týndur. I am not lost. Ég ekki týndur. Ég ekki týndur. I need directions. Ég þarf leiðbeiningar. Ég þarf leiðbeiningar. I need help finding this. Ég þarf hjálp við að finna þetta. Ég þarf hjálp við að finna þetta. I need to go there. Ég þarf að fara þangað. Ég þarf að fara þangað. I need to come here. Ég þarf að koma hingað. Ég þarf að koma hingað. I need to reach there. Ég þarf að komast þangað. Ég þarf að komast þangað. I need to get back. Ég þarf að komast aftur. Ég þarf að komast aftur. I need to hurry. Ég þarf að flýta mér.
Ég þarf að flýta mér. I need to slow down. Ég þarf að hægja á mér. Ég þarf að hægja á mér. I am looking for this place. Ég að leita að þessum stað. Ég að leita að þessum stað. I'm looking for that place. Ég að leita að þeim stað. Ég að leita að þeim stað. I am looking for the exit. Ég að leita að útgönguleiðinni. Ég að leita að útgönguleiðinni. I am looking for the entrance. Ég að leita að innganginum. Ég að leita að innganginum. I am looking for the station. Ég að leita að stöðinni. Ég að leita að stöðinni. I am looking for the stop. Ég að leita að stoppinu. Ég að leita að stoppinu. I am looking for the road. Ég að leita að veginum. Ég að leita að veginum. I am looking for the street. Ég að leita að götunni. Ég að leita að götunni. I am following the road. Ég fylgi veginum. Ég fylgi veginum. I am following the signs. Ég fylgist með merkjunum. Ég fylgist með merkjunum. I am following you. Ég fylgist með þér. Ég fylgist með þér. Please follow me. Vinsamlegast fylgdu mér. Vinsamlegast fylgdu mér. Please wait here. Vinsamlegast bíðið hér. Vinsamlegast bíðið hér. Please come with me. Vinsamlegast komdu með mér. Vinsamlegast komdu með mér. Please go ahead. Vinsamlegast haldið áfram. Vinsamlegast haldið áfram. Please stop here. Vinsamlegast stoppaðu hér. Vinsamlegast stoppaðu hér. Please turn left. Vinsamlegast beygðu til vinstri. Vinsamlegast beygðu til vinstri. Please turn right. Vinsamlegast beygðu til hægri. Vinsamlegast beygðu til hægri. Please go straight. Vinsamlegast farið beint. Vinsamlegast farið beint. Please slow down. Vinsamlegast hægðu á þér. Vinsamlegast hægðu á þér. Please hurry up. Vinsamlegast flýttu þér. Vinsamlegast flýttu þér. Please wait for me. Vinsamlegast bíði eftir mér. Vinsamlegast bíði eftir mér. Please stay close. Vinsamlegast haldið ykkur nálægt. Vinsamlegast haldið ykkur nálægt. Please move aside. Vinsamlegast færið ykkur til hliðar. Vinsamlegast færið ykkur til hliðar. Please step back. Vinsamlegast stíðu tilbaka. Vinsamlegast stíðu tilbaka. Please come closer. Vinsamlegast komi nær. Vinsamlegast komi nær. Please stand here. Vinsamlegast stattu hér. Vinsamlegast stattu hér. Please sit here. Vinsamlegast setjist hér. Vinsamlegast setjist hér. Please walk slowly. Vinsamlegast gangi hægt. Vinsamlegast gangi hægt. Please walk carefully. Vinsamlegast gangi varlega. Vinsamlegast gangi varlega. Please cross carefully. Vinsamlegast fari varlega yfir. Vinsamlegast fari varlega yfir. Please help me get there. Vinsamlegast hjálpi mér að komast þangað. Vinsamlegast hjálpi mér að komast þangað. Can I go now? Má ég fara núna? Má ég fara núna? Can I leave now? Get ég farið núna? Get ég farið núna? Can I come in? Má ég koma inn? Má ég koma inn? Can I go out? Má ég fara út? Má ég fara út? Can I pass through? Get ég farið í gegnum? Get ég farið í gegnum? Can I cross here? Má ég fara yfir hér? Má ég fara yfir hér? Can I walk here? Má ég ganga hér? Má ég ganga hér? Can I sit here? Má ég sitja hér? Má ég sitja hér? Can I stand here? Má ég standa hér? Má ég standa hér? Can I wait here?
Get ég beðið hér? Get ég beðið hér? Where am I now? Hvar ég núna? Hvar ég núna? Where are we going? Hvert við að fara? Hvert við að fara? Where should we go? Hvert ættum við að fara? Hvert ættum við að fara? Where do I turn? Hvert á ég að snúa mér? Hvert á ég að snúa mér? Where is this place? Hvar þessi staður? Hvar þessi staður? Where is the road? Hvar vegurinn? Hvar vegurinn? Where is the street? Hvar gatan? Hvar gatan? Where is the station? Hvar stöðin? Hvar stöðin? Where is the stop? Hvar stoppistöðin? Hvar stoppistöðin? Where is the bus? Hvar strætó? Hvar strætó? Where is the train? Hvar lestin? Hvar lestin? Where is the taxi? Hvar leigubíllinn? Hvar leigubíllinn? Where is the airport? Hvar flugvöllurinn? Hvar flugvöllurinn? Where is the hotel? Hvar hótelið? Hvar hótelið? How far is it? Hversu langt það? Hversu langt það? How long will it take? Hversu langan tíma mun það taka? Hversu langan tíma mun það taka? Is it near? Það nálægt? Það nálægt? Is it far? Það langt? Það langt? Is it safe to go? Óhætt að fara? Óhætt að fara? Is this the way? Þetta leiðin? Þetta leiðin? Is that the way? Það leiðin? Það leiðin? Is this correct? Þetta rétt? Þetta rétt? Is this right? Þetta rétt? Þetta rétt? Is this wrong? Þetta rangt? Þetta rangt? Is this close? Þetta nálægt? Þetta nálægt? Is this open? Þetta opið? Þetta opið? Is this closed? Þetta lokað? Þetta lokað? I will go now. Ég mun fara núna. Ég mun fara núna. I will leave now. Ég fer núna. Ég fer núna. I will come back later. Ég kem aftur síðar. Ég kem aftur síðar. I will wait here. Ég mun bíða hér. Ég mun bíða hér. I will meet you there. Ég mun hitta þig þar. Ég mun hitta þig þar. I will follow you. Ég mun fylgja þér. Ég mun fylgja þér. I will take this way. Ég mun fara þessa leið. Ég mun fara þessa leið. I will take that way. Ég mun fara þá leið. Ég mun fara þá leið. I will turn back. Ég mun snúa við. Ég mun snúa við. I will move forward. Ég mun halda áfram. Ég mun halda áfram. I will stop here. Ég mun stoppa hér. Ég mun stoppa hér. I will stay here. Ég mun vera hér. Ég mun vera hér. I will reach soon. Ég kemst fljótlega. Ég kemst fljótlega. I will arrive soon. Ég kem fljótlega. Ég kem fljótlega. I will be late. Ég verð seinn. Ég verð seinn. I will be early. Ég verð snemma. Ég verð snemma. I will be there soon. Ég verð þar fljótlega. Ég verð þar fljótlega. I will see you there. Ég sé þig þar. Ég sé þig þar. We are traveling now. Við erum að ferðast núna. Við erum að ferðast núna. We are leaving now. Við erum að fara núna. Við erum að fara núna. We are arriving now. Við erum að koma núna. Við erum að koma núna. We are on the way. Við erum á leiðinni.
Við erum á leiðinni. We are moving now. Við erum að flytja núna. Við erum að flytja núna. We are waiting here. Við erum að bíða hér. Við erum að bíða hér. We are going together. Við förum saman. Við förum saman. We are going separately. Við förum hvort í sínu lagi. Við förum hvort í sínu lagi. We are almost there. Við erum næstum því komin þangað. Við erum næstum því komin þangað. We are far away. Við erum langt í burtu. Við erum langt í burtu. We are nearby. Við erum í nágrenninu. Við erum í nágrenninu. We need to hurry. Við þurfum að flýta okkur. Við þurfum að flýta okkur. We need to slow down. Við þurfum að hægja á okkur. Við þurfum að hægja á okkur. We need to stop here. Við þurfum að stoppa hér. Við þurfum að stoppa hér. We need to go now. Við þurfum að fara núna. Við þurfum að fara núna. We need to wait. Við þurfum að bíða. Við þurfum að bíða. Let us go now. Förum nú. Förum nú. Let us leave now. Förum nú af stað. Förum nú af stað. Let us wait here. Við skulum bíða hér. Við skulum bíða hér. Let us move on. Við skulum halda áfram. Við skulum halda áfram. Let us turn back. Við skulum snúa við. Við skulum snúa við. Let us go inside. Förum inn. Förum inn. Let us go outside. Förum út. Förum út. Let us cross now. Við skulum fara yfir núna. Við skulum fara yfir núna. Let us stop here. Við skulum stoppa hér. Við skulum stoppa hér. Let us continue. Við skulum halda áfram. Við skulum halda áfram. This is my family. Þetta er fjölskylda mín. Þetta er fjölskylda mín. This is my father. Þetta er faðir minn. Þetta er faðir minn. This is my mother. Þetta er mamma mín. Þetta er mamma mín. This is my brother. Þetta er bróðir minn. Þetta er bróðir minn. This is my sister. Þetta er systir mín. Þetta er systir mín. This is my son. Þetta er sonur minn. Þetta er sonur minn. This is my daughter. Þetta er dóttir mín. Þetta er dóttir mín. This is my husband. Þetta er eiginmaðurinn minn. Þetta er eiginmaðurinn minn. This is my wife. Þetta er konan mín. Þetta er konan mín. This is my parent. Þetta er foreldri mitt. Þetta er foreldri mitt. This is my child. Þetta er barnið mitt. Þetta er barnið mitt. This is my friend. Þetta er vinur minn. Þetta er vinur minn. This is my neighbor. Þetta er nágranni minn. Þetta er nágranni minn. This is my colleague. Þetta er samstarfsmaður minn. Þetta er samstarfsmaður minn. This is my boss. Þetta er yfirmaðurinn minn. Þetta er yfirmaðurinn minn. This is my team. Þetta er liðið mitt. Þetta er liðið mitt. I live with my family. Ég bý með fjölskyldu minni. Ég bý með fjölskyldu minni. I live with my parents. Ég bý hjá foreldrum mínum. Ég bý hjá foreldrum mínum. I live with my children. Ég bý með börnunum mínum. Ég bý með börnunum mínum. I live alone. Ég bý einn. Ég bý einn. I live together. Ég bý saman. Ég bý saman. I miss my family. Ég sakna fjölskyldunar minnar. Ég sakna fjölskyldunar minnar. I miss my parents. Ég sakna foreldra minna. Ég sakna foreldra minna. I miss my children. Ég sakna barnana minna. Ég sakna barnana minna. I miss my friends.
Ég sakna vina minna. Ég sakna vina minna. I love my family. Ég elska fjölskylduna mína. Ég elska fjölskylduna mína. I love my parents. Ég elska foreldra mína. Ég elska foreldra mína. I love my children. Ég elska börnin mín. Ég elska börnin mín. I love my friends. Ég elska vini mína. Ég elska vini mína. I care about my family. Mér annt fjölskyldu mína. Mér annt fjölskyldu mína. I care about my friends. Mér annt vini mína. Mér annt vini mína. We are a family. Við fjölskylda. Við fjölskylda. We are close. Við nálægt. Við nálægt. We are together. Við saman. Við saman. We are apart. Við í sundur. Við í sundur. We are meeting today. Við að hittast í dag. Við að hittast í dag. We are meeting now. Við að hittast núna. Við að hittast núna. We are meeting later. Við hittumst síðar. Við hittumst síðar. We are meeting tomorrow. Við hittumst á morgun. Við hittumst á morgun. We are talking now. Við að tala núna. Við að tala núna. We are talking later. Við tölum saman seinna. Við tölum saman seinna. We are chatting now. Við að spjalla núna. Við að spjalla núna. We are spending time together. Við að eyða tíma saman. Við að eyða tíma saman. We are having dinner together. Við að borða kvöldmat saman. Við að borða kvöldmat saman. We are having lunch together. Við að borða hádegismat saman. Við að borða hádegismat saman. We are having breakfast together. Við að borða morgunmat saman. Við að borða morgunmat saman. We are celebrating today. Við fögnum í dag. Við fögnum í dag. We are celebrating together. Við að fagna saman. Við að fagna saman. We are visiting family. Við að heimsækja fjölskylduna. Við að heimsækja fjölskylduna. We are visiting friends. Við að heimsækja vini. Við að heimsækja vini. We are going together. Við förum saman. Við förum saman. We are staying together. Við að dvelja saman. Við að dvelja saman. We are helping each other. Við að hjálpa hvert öðru. Við að hjálpa hvert öðru. We are supporting each other. Við að styðja hvert annað. Við að styðja hvert annað. I am with my family. Ég með fjölskyldunni minni. Ég með fjölskyldunni minni. I am with my parents. Ég með foreldrum mínum. Ég með foreldrum mínum. I am with my friends. Ég með vinum mínum. Ég með vinum mínum. I am with my colleague. Ég með samstarfskonu minni. Ég með samstarfskonu minni. I am with my boss. Ég með yfirmanninu mínum. Ég með yfirmanninu mínum. I am with my team. Ég með liðinu mínu. Ég með liðinu mínu. I am not alone. Ég ekki einn. Ég ekki einn. I feel supported. Ég finn fyrir stuðningi. Ég finn fyrir stuðningi. I feel lonely. Ég finn mig einmana. Ég finn mig einmana. I feel connected. Ég finn fyrir tengingu. Ég finn fyrir tengingu. I feel happy together. Ég finn til hamingju saman. Ég finn til hamingju saman. I feel comfortable here. Mér líður vel hér. Mér líður vel hér. I feel welcome here. Ég finn mig velkomin hér. Ég finn mig velkomin hér. I feel at home. Mér líður eins og heima. Mér líður eins og heima. I feel relaxed here.
Ég finn fyrir slökun hér. Ég finn fyrir slökun hér. I feel safe here. Mér líður öruggt hér. Mér líður öruggt hér. I feel respected. Ég finn fyrir virðingu. Ég finn fyrir virðingu. I feel ignored. Mér finnst ég vera hunsaður. Mér finnst ég vera hunsaður. I feel appreciated. Ég finn fyrir mikilli virðingu. Ég finn fyrir mikilli virðingu. I feel understood. Ég finn mig skiljanlega. Ég finn mig skiljanlega. I feel included. Ég finn mig innifalinn. Ég finn mig innifalinn. I feel excluded. Mér finnst ég vera útilokaður. Mér finnst ég vera útilokaður. We agree. Við erum sammála. Við erum sammála. We disagree. Við erum ósammála. Við erum ósammála. We understand each other. Við skiljum hvort annað. Við skiljum hvort annað. We talk openly. Við tölum opinskátt. Við tölum opinskátt. We listen carefully. Við hlustum vandlega. Við hlustum vandlega. We respect each other. Við virðum hvert annað. Við virðum hvert annað. We trust each other. Við treystum hvert öðru. Við treystum hvert öðru. We help each other. Við hjálpum hvert öðru. Við hjálpum hvert öðru. We forgive each other. Við fyrirgefum hvert öðru. Við fyrirgefum hvert öðru. We support each other. Við styðjum hvert annað. Við styðjum hvert annað. I agree with you. Ég er sammála þér. Ég er sammála þér. I disagree with you. Ég er ósammála þér. Ég er ósammála þér. I understand you. Ég skil þig. Ég skil þig. I hear you. Ég heyri þig. Ég heyri þig. I respect you. Ég virði þig. Ég virði þig. I trust you. Ég treysti þér. Ég treysti þér. I support you. Ég styð þig. Ég styð þig. I forgive you. Ég fyrirgef þér. Ég fyrirgef þér. I appreciate you. Ég kann að meta þig. Ég kann að meta þig. I apologize to you. Ég bið þig afsökunar. Ég bið þig afsökunar. I am sorry about that. Mér þykir leitt yfir því. Mér þykir leitt yfir því. I did not mean that. Ég meinti það ekki. Ég meinti það ekki. It is okay now. Það er í lagi núna. Það er í lagi núna. It is not a problem. Það er ekki vandamál. Það er ekki vandamál. No worries. Engar áhyggjur. Engar áhyggjur. That is fine. Það er fínt. Það er fínt. That is not fine. Það er ekki í lagi. Það er ekki í lagi. That is acceptable. Það er ásættanlegt. Það er ásættanlegt. That is not acceptable. Það er ekki ásættanlegt. Það er ekki ásættanlegt. Please understand me. Vinsamlegast skilji mig. Vinsamlegast skilji mig. Please listen to me. Vinsamlegast hlustaðu á mig. Vinsamlegast hlustaðu á mig. Please trust me. Vinsamlegast treystu mér. Vinsamlegast treystu mér. Please forgive me. Fyrirgefðu mér. Fyrirgefðu mér. Please help me. Vinsamlegast hjálpið mér. Vinsamlegast hjálpið mér. Please support me. Vinsamlegast styðji mig. Vinsamlegast styðji mig. Please wait for me. Vinsamlegast bíði eftir mér. Vinsamlegast bíði eftir mér. Please join us. Vinsamlegast vertu með okkur. Vinsamlegast vertu með okkur. Please come with us. Vinsamlegast komi með okkur. Vinsamlegast komi með okkur. Please stay with us. Vinsamlegast vertu hjá okkur. Vinsamlegast vertu hjá okkur. Please sit with us.
Vinsamlegast setjist hjá okkur. Vinsamlegast setjist hjá okkur. Please talk to us. Vinsamlegast tali við okkur. Vinsamlegast tali við okkur. Please meet us later. Vinsamlegast hittist síðar. Vinsamlegast hittist síðar. Please call me later. Vinsamlegast hringdu í mig síðar. Vinsamlegast hringdu í mig síðar. Please message me later. Vinsamlegast sendi mér skilaboð síðar. Vinsamlegast sendi mér skilaboð síðar. Please tell them. Vinsamlegast segðu þeim. Vinsamlegast segðu þeim. Please tell her. Vinsamlegast segðu henni. Vinsamlegast segðu henni. Please tell him. Vinsamlegast segðu honum. Vinsamlegast segðu honum. Please tell everyone. Vinsamlegast segið öllum frá. Vinsamlegast segið öllum frá. Let us talk. Við skulum tala saman. Við skulum tala saman. Let us discuss. Við skulum ræða. Við skulum ræða. Let us agree. Við skulum vera sammála. Við skulum vera sammála. Let us decide together. Við skulum ákveða saman. Við skulum ákveða saman. Let us help each other. Við skulum hjálpa hvert öðru. Við skulum hjálpa hvert öðru. Let us meet again. Við skulum hittast aftur. Við skulum hittast aftur. Let us stay in touch. Leyfðu okkur að halda sambandi. Leyfðu okkur að halda sambandi. Let us keep in touch. Leyfðu okkur að halda sambandi. Leyfðu okkur að halda sambandi. Let us be friends. Leyfðu okkur að vera vinir. Leyfðu okkur að vera vinir. Let us work together. Við skulum vinna saman. Við skulum vinna saman. Let us solve this together. Leysum þetta saman. Leysum þetta saman. Let us celebrate together. Við skulum fagna saman. Við skulum fagna saman. Let us move on. Við skulum halda áfram. Við skulum halda áfram. Let us forgive and forget. Fyrirgefum og gleymum. Fyrirgefum og gleymum. I want to talk. Ég vil tala. Ég vil tala. I want to listen. Ég vil hlusta. Ég vil hlusta. I want to understand. Ég vil skilja. Ég vil skilja. I want to explain. Ég vil útskýra. Ég vil útskýra. I want to help. Ég vil hjálpa. Ég vil hjálpa. I want to support you. Ég vil styðja þig. Ég vil styðja þig. I want to join you. Ég vil vera með þér. Ég vil vera með þér. I want to be included. Ég vil vera með. Ég vil vera með. I want to stay connected. Ég vil halda sambandi. Ég vil halda sambandi. I want to be friends. Ég vil vera vinir. Ég vil vera vinir. I want to meet you. Ég vil hitta þig. Ég vil hitta þig. I want to see you. Ég vil sjá þig. Ég vil sjá þig. I want to spend time together. Ég vil eyða tíma saman. Ég vil eyða tíma saman. I want to stay together. Ég vil vera saman. Ég vil vera saman. I want to help you. Ég vil hjálpa þér. Ég vil hjálpa þér. I want to trust you. Ég vil treysta þér. Ég vil treysta þér. I want to apologize. Ég vil biðjast afsökunar. Ég vil biðjast afsökunar. I want to forgive. Ég vil fyrirgefa. Ég vil fyrirgefa. I want to make peace. Ég vil semja frið. Ég vil semja frið. We need to talk. Við þurfum að tala saman. Við þurfum að tala saman. We need to decide. Við þurfum að ákveða. Við þurfum að ákveða. We need to agree. Við þurfum að vera sammála. Við þurfum að vera sammála. We need to help. Við þurfum að hjálpa. Við þurfum að hjálpa.
We need to support. Við þurfum að styðja. Við þurfum að styðja. We need to listen. Við þurfum að hlusta. Við þurfum að hlusta. We need to understand. Við þurfum að skilja. Við þurfum að skilja. We need to be patient. Við þurfum að vera þolinmóð. Við þurfum að vera þolinmóð. We need to respect each other. Við þurfum að virða hvert annað. Við þurfum að virða hvert annað. We need to stay calm. Við þurfum að halda ró okkar. Við þurfum að halda ró okkar. We need to move forward. Við þurfum að halda áfram. Við þurfum að halda áfram. We need to stay together. Við þurfum að vera saman. Við þurfum að vera saman. We need to work together. Við þurfum að vinna saman. Við þurfum að vinna saman. We need to trust each other. Við þurfum að treysta hvert öðru. Við þurfum að treysta hvert öðru. I am not feeling well. Mér líður ekki vel. Mér líður ekki vel. I feel sick. Mér líður illa. Mér líður illa. I feel weak. Ég finn fyrir veikleika. Ég finn fyrir veikleika. I feel tired. Ég þreyttur. Ég þreyttur. I feel dizzy. Mér finnst sund. Mér finnst sund. I feel better now. Mér líður betur núna. Mér líður betur núna. I feel worse today. Mér líður verr í dag. Mér líður verr í dag. I feel fine now. Mér líður vel núna. Mér líður vel núna. I feel okay. Mér líður vel. Mér líður vel. I feel unwell. Mér líður illa. Mér líður illa. I need a doctor. Ég þarf lækni. Ég þarf lækni. I need a nurse. Ég þarf hjúkrunarfræðing. Ég þarf hjúkrunarfræðing. I need medical help. Ég þarfnast læknisaðstoðar. Ég þarfnast læknisaðstoðar. I need medicine. Ég þarf lyf. Ég þarf lyf. I need treatment. Ég þarf meðferð. Ég þarf meðferð. I need rest. Ég þarf hvíld. Ég þarf hvíld. I need to lie down. Ég þarf að leggjast niður. Ég þarf að leggjast niður. I need to sit down. Ég þarf að setjast niður. Ég þarf að setjast niður. I need water. Ég þarf vatn. Ég þarf vatn. I need pain relief. Ég þarf verkjastillingu. Ég þarf verkjastillingu. I have a headache. Ég með höfuðverk. Ég með höfuðverk. I have a fever. Ég með hita. Ég með hita. I have a cold. Ég með kvef. Ég með kvef. I have a cough. Ég með hósta. Ég með hósta. I have a sore throat. Ég með hálsbólgu. Ég með hálsbólgu. I have body pain. Ég hef verki í líkamanum. Ég hef verki í líkamanum. I have back pain. Ég með bakverki. Ég með bakverki. I have stomach pain. Ég með magaverki. Ég með magaverki. I have chest pain. Ég með brjóstverk. Ég með brjóstverk. I have a toothache. Ég með tannpínu. Ég með tannpínu. I have nausea. Ég með ógleði. Ég með ógleði. I feel nauseous. Mér finnst ógleði. Mér finnst ógleði. I feel cold. Mér finnst kalt. Mér finnst kalt. I feel hot. Mér finnst heitt. Mér finnst heitt. I am sweating. Ég að svitna. Ég að svitna. I am shivering. Ég að skjálfa. Ég að skjálfa. I am coughing. Ég að hósta. Ég að hósta. I am sneezing. Ég að hnerra. Ég að hnerra.
I am bleeding. Ég er að blæða. Ég er að blæða. I am injured. Ég er meiddur. Ég er meiddur. I am hurt. Ég er særður. Ég er særður. I am not injured. Ég er ekki meiddur. Ég er ekki meiddur. I am healing. Ég er að gróa. Ég er að gróa. I am recovering. Ég er að jafna mig. Ég er að jafna mig. I am resting. Ég er að hvíla mig. Ég er að hvíla mig. I am sleeping. Ég er sofandi. Ég er sofandi. I am awake. Ég er vakandi. Ég er vakandi. I am tired today. Ég er þreyttur í dag. Ég er þreyttur í dag. I am exhausted. Ég er úrvinda. Ég er úrvinda. I am stressed. Ég er stressaður. Ég er stressaður. I am relaxed. Ég er afslappaður. Ég er afslappaður. I am calm now. Ég er rólegur núna. Ég er rólegur núna. I am anxious. Ég er kvíðinn. Ég er kvíðinn. I am worried. Ég er áhyggjufullur. Ég er áhyggjufullur. I am scared. Ég er hræddur. Ég er hræddur. I am safe now. Ég er öruggur núna. Ég er öruggur núna. I am okay now. Ég er í lagi núna. Ég er í lagi núna. I am not okay yet. Ég er ekki alveg í lagi ennþá. Ég er ekki alveg í lagi ennþá. I need help now. Ég þarf hjálp núna. Ég þarf hjálp núna. I need urgent help. Ég þarfnast tafarlausrar aðstoðar. Ég þarfnast tafarlausrar aðstoðar. I need first aid. Ég þarfnast fyrstu hjálpar. Ég þarfnast fyrstu hjálpar. I need an ambulance. Ég þarf sjúkrabíl. Ég þarf sjúkrabíl. Please help me. Vinsamlegast hjálpið mér. Vinsamlegast hjálpið mér. Please call a doctor. Vinsamlegast hringið í lækni. Vinsamlegast hringið í lækni. Please call a nurse. Vinsamlegast hringið í hjúkrunarfræðing. Vinsamlegast hringið í hjúkrunarfræðing. Please call an ambulance. Vinsamlegast hringið í sjúkrabíl. Vinsamlegast hringið í sjúkrabíl. Please give me medicine. Vinsamlegast gefið mér lyf. Vinsamlegast gefið mér lyf. Please give me water. Vinsamlegast gefðu mér vatn. Vinsamlegast gefðu mér vatn. Please give me time. Vinsamlegast gefið mér tíma. Vinsamlegast gefið mér tíma. Please let me rest. Vinsamlegast leyfi mér að hvíla ykkur. Vinsamlegast leyfi mér að hvíla ykkur. Please check me. Vinsamlegast athugaðu mig. Vinsamlegast athugaðu mig. Please examine me. Vinsamlegast skoðu mig. Vinsamlegast skoðu mig. Please help now. Vinsamlegast hjálpið núna. Vinsamlegast hjálpið núna. Can you help me? Geturðu hjálpað mér? Geturðu hjálpað mér? Can you call a doctor? Geturðu hringt í lækni? Geturðu hringt í lækni? Can you call for help? Geturðu kallað eftir hjálp? Geturðu kallað eftir hjálp? Can you help me stand? Geturðu hjálpað mér að standa upp? Geturðu hjálpað mér að standa upp? Can you help me sit? Geturðu hjálpað mér að sitja? Geturðu hjálpað mér að sitja? Can you help me walk? Geturðu hjálpað mér að ganga? Geturðu hjálpað mér að ganga? Can you help me rest? Geturðu hjálpað mér að hvíla mig? Geturðu hjálpað mér að hvíla mig? Where is the hospital? Hvar er sjúkrahúsið? Hvar er sjúkrahúsið? Where is the clinic? Hvar er læknastofan? Hvar er læknastofan? Where is the doctor? Hvar er læknirinn? Hvar er læknirinn? Where is the pharmacy? Hvar er apótekið? Hvar er apótekið?
Where can I get medicine? Hvar get ég fengið lyf? Hvar get ég fengið lyf? How do you feel? Hvernig líður þér? Hvernig líður þér? How do you feel now? Hvernig líður þér núna? Hvernig líður þér núna? What happened to you? Hvað varð þig? Hvað varð þig? What hurts? Það sem særir. Það sem særir. Where does it hurt? Hvar það sárt? Hvar það sárt? Is it serious? Það alvarlegt? Það alvarlegt? Is it painful? Það sársaukafullt? Það sársaukafullt? Is it getting better? Það að batna? Það að batna? Is it getting worse? Það að versna? Það að versna? Is this normal? Þetta eðlilegt? Þetta eðlilegt? Is this safe? Þetta öruggt? Þetta öruggt? Is this dangerous? Þetta hættulegt? Þetta hættulegt? I will see a doctor. Ég mun hitta lækni. Ég mun hitta lækni. I will take medicine. Ég mun taka lyf. Ég mun taka lyf. I will rest now. Ég mun hvíla mig núna. Ég mun hvíla mig núna. I will lie down. Ég mun leggjast niður. Ég mun leggjast niður. I will sit down. Ég mun setjast niður. Ég mun setjast niður. I will wait here. Ég mun bíða hér. Ég mun bíða hér. I will feel better soon. Mér mun líða betur fljótlega. Mér mun líða betur fljótlega. I will recover soon. Ég mun jafna mig fljótlega. Ég mun jafna mig fljótlega. I will be okay. Ég verð í lagi. Ég verð í lagi. I will be fine. Ég verð í lagi. Ég verð í lagi. I will take care. Ég mun gæta þess. Ég mun gæta þess. I will be careful. Ég mun vera varkár. Ég mun vera varkár. I need time to recover. Ég þarf tíma til að jafna mig. Ég þarf tíma til að jafna mig. I need more rest. Ég þarf meiri hvíld. Ég þarf meiri hvíld. I need more water. Ég þarf meira vatn. Ég þarf meira vatn. I need fresh air. Ég þarf ferskt loft. Ég þarf ferskt loft. I need to relax. Ég þarf að slaka á. Ég þarf að slaka á. I need to sleep. Ég þarf að sofa. Ég þarf að sofa. I feel better after rest. Mér líður betur eftir hvíld. Mér líður betur eftir hvíld. I feel better now. Mér líður betur núna. Mér líður betur núna. I am healthy. Ég heilbrigður. Ég heilbrigður. I am not healthy. Ég ekki heilbrigður. Ég ekki heilbrigður. I am getting better. Ég að batna. Ég að batna. I am getting worse. Ég að versna. Ég að versna. My health is improving. Heilsa mín að batna. Heilsa mín að batna. My health is not good. Heilsa mín ekki góð. Heilsa mín ekki góð. My health is okay. Heilsa mín í lagi. Heilsa mín í lagi. I need money. Ég þarf peninga. Ég þarf peninga. I don't have money. Ég á ekki peninga. Ég á ekki peninga. I have some money. Ég á nokkra peninga. Ég á nokkra peninga. I need cash. Ég þarf reiðufé. Ég þarf reiðufé. I need change. Ég þarfnast breytinga. Ég þarfnast breytinga. I need to pay. Ég þarf að borga. Ég þarf að borga. I will pay now. Ég mun borga núna. Ég mun borga núna. I will pay later. Ég mun borga síðar.
Ég mun borga síðar. I will pay today. Ég mun borga í dag. Ég mun borga í dag. I will pay tomorrow. Ég mun borga á morgun. Ég mun borga á morgun. I can pay. Ég get borgað. Ég get borgað. I cannot pay. Ég get ekki borgað. Ég get ekki borgað. I can afford it. Ég hef efni á því. Ég hef efni á því. I cannot afford it. Ég hef ekki efni á því. Ég hef ekki efni á því. How much is this? Hversu mikið er þetta? Hversu mikið er þetta? How much does it cost? Hvað kostar það? Hvað kostar það? How much do I owe? Hversu mikið skulda ég? Hversu mikið skulda ég? That is expensive. Það er dýrt. Það er dýrt. That is cheap. Það er ódýrt. Það er ódýrt. That is reasonable. Það er sanngjarnt. Það er sanngjarnt. That is too expensive. Það er of dýrt. Það er of dýrt. That is too cheap. Það er of ódýrt. Það er of ódýrt. This costs more. Þetta kostar meira. Þetta kostar meira. This costs less. Þetta kostar minna. Þetta kostar minna. This is free. Þetta er ókeypis. Þetta er ókeypis. This is not free. Þetta er ekki ókeypis. Þetta er ekki ókeypis. I need a receipt. Ég þarf kvittun. Ég þarf kvittun. I need a bill. Ég þarf reikning. Ég þarf reikning. Please give me the bill. Vinsamlegast gefi mér reikningin. Vinsamlegast gefi mér reikningin. Please give me a receipt. Vinsamlegast gefi mér kvittun. Vinsamlegast gefi mér kvittun. Please take payment. Vinsamlegast taki við greiðslu. Vinsamlegast taki við greiðslu. Please accept payment. Vinsamlegast taki við greiðslu. Vinsamlegast taki við greiðslu. Do you accept cash? Tekur þú við reiðufé? Tekur þú við reiðufé? Do you accept card? Tekur þú við korti? Tekur þú við korti? Do you accept credit card? Tekur þú við kreditkortum? Tekur þú við kreditkortum? Do you accept debit card? Tekur þú við debitkortum? Tekur þú við debitkortum? Can I pay by card? Get ég borgað með korti? Get ég borgað með korti? Can I pay by cash? Get ég borgað með reiðufé? Get ég borgað með reiðufé? Can I pay later? Get ég borgað seinna? Get ég borgað seinna? Can I get a discount? Get ég fengið afslátt? Get ég fengið afslátt? Is there a discount? Er afsláttur? Er afsláttur? Is this the final price? Er þetta lokaverðið? Er þetta lokaverðið? Is tax included? Er skattur innifalinn? Er skattur innifalinn? Is service included? Er þjónusta innifalinn? Er þjónusta innifalinn? I need a refund. Ég þarf endurgreiðslu. Ég þarf endurgreiðslu. I need a replacement. Ég þarf skipti. Ég þarf skipti. I want to return this. Ég vil skila þessu. Ég vil skila þessu. I want to exchange this. Ég vil skipta þessu. Ég vil skipta þessu. This is not correct. Þetta er ekki rétt. Þetta er ekki rétt. This is incorrect. Þetta er rangt. Þetta er rangt. This is correct. Þetta er rétt. Þetta er rétt. There is a mistake. Það er villa. Það er villa. There is a problem. Það er vandamál. Það er vandamál. Please fix this. Vinsamlegast lagaðu þetta. Vinsamlegast lagaðu þetta.
Please correct this. Vinsamlegast leiðréttu þetta. Vinsamlegast leiðréttu þetta. Please help me with payment. Vinsamlegast hjálpi mér með greiðsluna. Vinsamlegast hjálpi mér með greiðsluna. Please check the price. Vinsamlegast athugið verðið. Vinsamlegast athugið verðið. Please check the bill. Vinsamlegast athugið reikningin. Vinsamlegast athugið reikningin. Please explain the charges. Vinsamlegast útskýrðu ákærunar. Vinsamlegast útskýrðu ákærunar. Please cancel this. Vinsamlegast aflýsi þessu. Vinsamlegast aflýsi þessu. Please confirm this. Vinsamlegast staðfestu þetta. Vinsamlegast staðfestu þetta. Please process this. Vinsamlegast vinnið úr þessu. Vinsamlegast vinnið úr þessu. Please wait a moment. Vinsamlegast bíði andartak. Vinsamlegast bíði andartak. Please help me here. Vinsamlegast hjálpi mér hér. Vinsamlegast hjálpi mér hér. I need customer service. Ég þarf þjónustu við viðskiptavini. Ég þarf þjónustu við viðskiptavini. I need support. Ég þarfnast stuðnings. Ég þarfnast stuðnings. I need assistance. Ég þarf aðstoð. Ég þarf aðstoð. Can you help me? Geturðu hjálpað mér? Geturðu hjálpað mér? Can you check this? Geturðu athugað þetta? Geturðu athugað þetta? Can you explain this? Geturðu útskýrt þetta? Geturðu útskýrt þetta? Can you fix this? Geturðu lagað þetta? Geturðu lagað þetta? Can you cancel this? Geturðu hætt við þetta? Geturðu hætt við þetta? Where can I pay? Hvar get ég borgað? Hvar get ég borgað? Where is the cashier? Hvar gjaldkerinn? Hvar gjaldkerinn? Where is the counter? Hvar teljarinn? Hvar teljarinn? Where is the bank? Hvar bankinn? Hvar bankinn? Where is the ATM? Hvar hraðbankinn? Hvar hraðbankinn? Where can I withdraw money? Hvar get ég tekið út peninga? Hvar get ég tekið út peninga? Where can I deposit money? Hvar get ég lagt inn peninga? Hvar get ég lagt inn peninga? I need to withdraw money. Ég þarf að taka út peninga. Ég þarf að taka út peninga. I need to deposit money. Ég þarf að leggja inn peninga. Ég þarf að leggja inn peninga. I need to transfer money. Ég þarf að millifæra peninga. Ég þarf að millifæra peninga. I need to send money. Ég þarf að senda peninga. Ég þarf að senda peninga. I need to receive money. Ég þarf að fá peninga. Ég þarf að fá peninga. I sent the payment. Ég sendi greiðsluna. Ég sendi greiðsluna. I received the payment. Ég fékk greiðsluna. Ég fékk greiðsluna. The payment is complete. Greiðslunni lokið. Greiðslunni lokið. The payment failed. Greiðslan mistókst. Greiðslan mistókst. The payment is pending. Greiðslan í bið. Greiðslan í bið. The service is good. Þjónustan góð. Þjónustan góð. The service is bad. Þjónustan slæm. Þjónustan slæm. The service is slow. Þjónustan hæg. Þjónustan hæg. The service is fast. Þjónustan hröð. Þjónustan hröð. I am satisfied with the service. Ég ánægður með þjónustuna. Ég ánægður með þjónustuna. I am not satisfied with the service. Ég ekki ánægður með þjónustuna. Ég ekki ánægður með þjónustuna. Thank you for your service. Þakka þér fyrir þjónustuna. Þakka þér fyrir þjónustuna. Please improve the service. Vinsamlegast bæti þjónustuna.
Vinsamlegast bæti þjónustuna. I will pay attention. Ég mun veita athygli. Ég mun veita athygli. I will come back later. Ég kem aftur síðar. Ég kem aftur síðar. I will check again later. Ég mun athuga aftur síðar. Ég mun athuga aftur síðar. I wake up early. Ég vakna snemma. Ég vakna snemma. I wake up late. Ég vakna seint. Ég vakna seint. I get up now. Ég stend upp núna. Ég stend upp núna. I get ready. Ég geri mig kláran. Ég geri mig kláran. I get dressed. Ég klæði mig. Ég klæði mig. I change my clothes. Ég skipti föt. Ég skipti föt. I take a shower. Ég fer í sturtu. Ég fer í sturtu. I wash my face. Ég þvæ andliti mitt. Ég þvæ andliti mitt. I brush my teeth. Ég bursta tennurnar mínar. Ég bursta tennurnar mínar. I comb my hair. Ég greiði hárið mitt. Ég greiði hárið mitt. I get ready to go. Ég geri mig kláran til að fara. Ég geri mig kláran til að fara. I leave the house. Ég fer úr húsinu. Ég fer úr húsinu. I lock the door. Ég læsa hurðinni. Ég læsa hurðinni. I unlock the door. Ég opna hurðina. Ég opna hurðina. I turn on the lights. Ég kveiki ljósin. Ég kveiki ljósin. I turn off the lights. Ég slökkva ljósin. Ég slökkva ljósin. I open the window. Ég opna gluggan. Ég opna gluggan. I close the window. Ég loka glugganum. Ég loka glugganum. I clean the room. Ég þríf herbergið. Ég þríf herbergið. I tidy up. Ég tek til. Ég tek til. I make the bed. Ég bý upp á rúmið. Ég bý upp á rúmið. I do the laundry. Ég þvo þvottinn. Ég þvo þvottinn. I wash the dishes. Ég þvo upp diskana. Ég þvo upp diskana. I cook food. Ég elda mat. Ég elda mat. I prepare a meal. Ég útbúa máltíð. Ég útbúa máltíð. I eat at home. Ég borða heima. Ég borða heima. I eat outside. Ég borða úti. Ég borða úti. I drink water. Ég drekk vatn. Ég drekk vatn. I drink coffee. Ég drekk kaffi. Ég drekk kaffi. I take a break. Ég tek mér pásu. Ég tek mér pásu. I rest for a while. Ég hvíli mig stund. Ég hvíli mig stund. I sit down. Ég sest niður. Ég sest niður. I stand up. Ég stend upp. Ég stend upp. I walk around. Ég geng Ég geng I go outside. Ég fer út. Ég fer út. I come back home. Ég kem aftur heim. Ég kem aftur heim. I arrive home. Ég kem heim. Ég kem heim. I leave home. Ég fer að heiman. Ég fer að heiman. I check my phone. Ég athuga síman minn. Ég athuga síman minn. I answer a call. Ég svara símtali. Ég svara símtali. I make a call. Ég hringi. Ég hringi. I send a message. Ég sendi skilaboð. Ég sendi skilaboð. I reply later. Ég svara síðar. Ég svara síðar. I check notifications. Ég athuga tilkynningar. Ég athuga tilkynningar. I read messages. Ég les skilaboð. Ég les skilaboð. I write a message.
Ég skrifa skilaboð. Ég skrifa skilaboð. I turn on the phone. Ég kveiki á símanum. Ég kveiki á símanum. I turn off the phone. Ég slökkva á símanum. Ég slökkva á símanum. Charge my phone. Ég hlið síman minn. Ég hlið síman minn. I use the internet. Ég nota internetið. Ég nota internetið. I check the time. Ég athuga tíman. Ég athuga tíman. I check the date. Ég athuga dagsetninguna. Ég athuga dagsetninguna. I check the weather. Ég athuga veðrið. Ég athuga veðrið. I plan my day. Ég skipulegg daginn minn. Ég skipulegg daginn minn. I make a plan. Ég geri áætlun. Ég geri áætlun. I change my plan. Ég breyti áætlun minni. Ég breyti áætlun minni. I follow the plan. Ég fylgi áætluninni. Ég fylgi áætluninni. I start now. Ég byrja núna. Ég byrja núna. I stop now. Ég hætti núna. Ég hætti núna. Continue later. Ég held áfram síðar. Ég held áfram síðar. I finish early. Ég klára snemma. Ég klára snemma. I finish late. Ég klára seint. Ég klára seint. I wait a moment. Ég bíð andartak. Ég bíð andartak. I wait patiently. Ég bíð þolinmóður. Ég bíð þolinmóður. I hurry a little. Ég flýti mér aðeins. Ég flýti mér aðeins. I slow down. Ég hægi á mér. Ég hægi á mér. I focus now. Ég einbeiti mér núna. Ég einbeiti mér núna. I lose focus. Ég missi einbeitingu. Ég missi einbeitingu. I pay attention. Ég gef gaum. Ég gef gaum. I forget something. Ég gleymi einhverju. Ég gleymi einhverju. I remember now. Ég man núna. Ég man núna. I remind myself. Ég minni mig á. Ég minni mig á. I make a note. Ég geri athugasemd. Ég geri athugasemd. I write it down. Ég skrifa það niður. Ég skrifa það niður. I check the list. Ég athuga listan. Ég athuga listan. I cross it off. Ég krossa það af. Ég krossa það af. I organize things. Ég skipulegg hluti. Ég skipulegg hluti. I arrange items. Ég raða hlutum. Ég raða hlutum. I put it here. Ég setti það hér. Ég setti það hér. I put it there. Ég setti það þar. Ég setti það þar. I take it back. Ég tek það tilbaka. Ég tek það tilbaka. I give it back. Ég gef það tilbaka. Ég gef það tilbaka. I borrow this. Ég fæ þetta lánað. Ég fæ þetta lánað. I return it. Ég skila því. Ég skila því. I keep it safe. Ég geymi það öruggt. Ég geymi það öruggt. I lose it. Ég missi það. Ég missi það. I find it. Ég finn það. Ég finn það. I look for it. Ég leita að því. Ég leita að því. I search again. Ég leita aftur. Ég leita aftur. Try again. Ég reyni aftur. Ég reyni aftur. I give up. Ég gefst upp. Ég gefst upp. I keep going. Ég held áfram. Ég held áfram. I move on. Ég held áfram. Ég held áfram. I calm down. Ég róa mig niður. Ég róa mig niður. I relax a bit.
Ég slaka aðeins á. Ég slaka aðeins á. I take it easy. Ég tek því rólega. Ég tek því rólega. I feel better. Mér líður betur. Mér líður betur. I feel tired. Ég þreyttur. Ég þreyttur. I feel okay. Mér líður vel. Mér líður vel. I feel stressed. Ég stressaður. Ég stressaður. I breathe deeply. Ég anda djúpt. Ég anda djúpt. I take a deep breath. Ég dreg djúpt andan. Ég dreg djúpt andan. I smile. Ég brosi. Ég brosi. I laugh. Ég hlæ. Ég hlæ. I stay quiet. Ég verð rólegur. Ég verð rólegur. I speak up. Ég tala upp. Ég tala upp. I listen carefully. Ég hlusta vandlega. Ég hlusta vandlega. I watch closely. Ég fylgist grannt með. Ég fylgist grannt með. I learn something new. Ég læri eitthvað nýtt. Ég læri eitthvað nýtt. I practice daily. Ég æfi daglega. Ég æfi daglega. I improve slowly. Ég batna hægt og rólega. Ég batna hægt og rólega. I make progress. Ég geri framfarir. Ég geri framfarir. I make a mistake. Ég geri mistök. Ég geri mistök. I correct it. Ég leiðrétti það. Ég leiðrétti það. I learn from it. Ég læri af því. Ég læri af því. I try my best. Ég reyni mitt besta. Ég reyni mitt besta. I do my best. Ég geri mitt besta. Ég geri mitt besta. I help someone. Ég hjálpa einhverjum. Ég hjálpa einhverjum. I ask for help. Ég bið hjálp. Ég bið hjálp. I give help. Ég veiti hjálp. Ég veiti hjálp. I say thank you. Ég segi takk fyrir. Ég segi takk fyrir. I say sorry. Ég segi afsakið. Ég segi afsakið. I say goodbye. Ég segi bless. Ég segi bless. I say hello. Ég segi halló. Ég segi halló. I greet people. Ég heilsa fólki. Ég heilsa fólki. I meet people. Ég hitti fólk. Ég hitti fólk. I say my name. Ég segi nafnið mitt. Ég segi nafnið mitt. I introduce myself. Ég kynni mig. Ég kynni mig. I ask a question. Ég spyr spurningar. Ég spyr spurningar. I answer politely. Ég svara kurteislega. Ég svara kurteislega. I explain briefly. Ég útskýri stuttlega. Ég útskýri stuttlega. I understand now. Ég skil núna. Ég skil núna. I don't understand yet. Ég skil ekki ennþá. Ég skil ekki ennþá. I ask again. Ég spyr aftur. Ég spyr aftur. I clarify things. Ég skýri hlutina. Ég skýri hlutina. I agree politely. Ég samþykki kurteislega. Ég samþykki kurteislega. I disagree politely. Ég er kurteislega ósammála. Ég er kurteislega ósammála. I accept it. Ég samþykki það. Ég samþykki það. I refuse politely. Ég neita kurteislega. Ég neita kurteislega. I wait my turn. Ég bíð eftir að röðin komi til mín. Ég bíð eftir að röðin komi til mín. I take turns. Ég skiptist á. Ég skiptist á. I share things. Ég deili hlutum. Ég deili hlutum.
I keep things. Ég geymi hluti. Ég geymi hluti. I respect rules. Ég virði reglur. Ég virði reglur. I follow rules. Ég fylgi reglum. Ég fylgi reglum. I break a rule. Ég brýt reglu. Ég brýt reglu. I fix the issue. Ég laga málið. Ég laga málið. I solve the problem. Ég leysi vandamálið. Ég leysi vandamálið. I handle it calmly. Ég tek þetta rólega. Ég tek þetta rólega. I move carefully. Ég hreyfi mig varlega. Ég hreyfi mig varlega. I stay alert. Ég held mér vakandi. Ég held mér vakandi. I stay positive. Ég held áfram að vera jákvæður. Ég held áfram að vera jákvæður. I stay calm. Ég held ró minni. Ég held ró minni. I stay focused. Ég held áfram að einbeita mér. Ég held áfram að einbeita mér. I end the day. Ég enda daginn. Ég enda daginn. I go to sleep. Ég fer að sofa. Ég fer að sofa. I fall asleep. Ég sofna. Ég sofna. I sleep well. Ég sef vel. Ég sef vel. I wake up refreshed. Ég vakna endurnærður. Ég vakna endurnærður. I wake up tired. Ég vakna þreyttur. Ég vakna þreyttur. I stretch my body. Ég teyg líkama minn. Ég teyg líkama minn. I check my schedule. Ég athuga dagskrána mína. Ég athuga dagskrána mína. I review my plans. Ég endurskoða áætlanir mínar. Ég endurskoða áætlanir mínar. I set reminders. Ég stillti áminningar. Ég stillti áminningar. I prepare my bag. Ég undirbý töskuna mína. Ég undirbý töskuna mína. I pack my things. Ég pakka dótinu mínu. Ég pakka dótinu mínu. I forget my keys. Ég gleymi lyklunum mínum. Ég gleymi lyklunum mínum. I find my keys. Ég finn lyklana mína. Ég finn lyklana mína. I grab my wallet. Ég gríp veskið mitt. Ég gríp veskið mitt. I grab my phone. Ég gríp síman minn. Ég gríp síman minn. I grab my bag. Ég gríp töskuna mína. Ég gríp töskuna mína. I head out. Ég fer út. Ég fer út. I step outside. Ég stíg út. Ég stíg út. I step inside. Ég stíg inn. Ég stíg inn. I lock up. Ég læsi. Ég læsi. I unlock it. Ég opna það. Ég opna það. I take the stairs. Ég tek stigan. Ég tek stigan. I take the lift. Ég tek liftuna. Ég tek liftuna. I wait in line. Ég bíð í röð. Ég bíð í röð. I stand in line. Ég stend í röð. Ég stend í röð. I take my turn. Ég tek minn tíma. Ég tek minn tíma. I give my turn. Ég gef mína röð. Ég gef mína röð. I hold the door. Ég held hurðinni. Ég held hurðinni. I close the door gently. Ég loka hurðinni varlega. Ég loka hurðinni varlega. I greet people politely. Ég heilsa fólki kurteislega. Ég heilsa fólki kurteislega. I say good morning. Ég segi góðan daginn. Ég segi góðan daginn. I say good evening. Ég segi góða kvöldið. Ég segi góða kvöldið. I make small talk. Ég geri smáspjall. Ég geri smáspjall. I keep it brief. Ég held því stuttu máli. Ég held því stuttu máli. I stay organized. Ég held mér skipulagðri.
Ég held mér skipulagðri. I keep things tidy. Ég held hlutunum snyrtilegum. Ég held hlutunum snyrtilegum. I put things away. Ég læði hlutina til hliðar. Ég læði hlutina til hliðar. I sort items. Ég flokka hluti. Ég flokka hluti. I label things. Ég merki hluti. Ég merki hluti. I double check. Ég athuga þetta tvisvar. Ég athuga þetta tvisvar. I triple check. Ég athuga þrefalt. Ég athuga þrefalt. I make sure. Ég passa upp á. Ég passa upp á. I stay on track. Ég held mig á réttri braut. Ég held mig á réttri braut. I get distracted. Ég verð annars hugar. Ég verð annars hugar. I refocus quickly. Ég einbeiti mér fljótt aftur. Ég einbeiti mér fljótt aftur. I prioritize tasks. Ég forgangsraða verkefnum. Ég forgangsraða verkefnum. I finish tasks. Ég klára verkefni. Ég klára verkefni. I postpone tasks. Ég fresta verkefnum. Ég fresta verkefnum. I reschedule plans. Ég endurskipulegg áætlanir. Ég endurskipulegg áætlanir. I cancel plans. Ég aflýsi áætlunum. Ég aflýsi áætlunum. I confirm plans. Ég staðfesti áætlanir. Ég staðfesti áætlanir. I arrive on time. Ég kem á réttum tíma. Ég kem á réttum tíma. I arrive late. Ég kem seint. Ég kem seint. I apologize for being late. Ég biðst afsökunar á því að vera seinn. Ég biðst afsökunar á því að vera seinn. I wait patiently. Ég bíð þolinmóður. Ég bíð þolinmóður. I wait quietly. Ég bíð rólega. Ég bíð rólega. I keep calm. Ég held ró minni. Ég held ró minni. I manage time. Ég stjórna tíma. Ég stjórna tíma. I save time. Ég spara tíma. Ég spara tíma. I waste time. Ég sóa tíma. Ég sóa tíma. I take notes. Ég tek glósur. Ég tek glósur. I review notes. Ég fer yfir glósur. Ég fer yfir glósur. I update notes. Ég uppfæri glósur. Ég uppfæri glósur. I share updates. Ég deili uppfærslum. Ég deili uppfærslum. I receive updates. Ég fæ uppfærslur. Ég fæ uppfærslur. I acknowledge messages. Ég staðfesti skilaboð. Ég staðfesti skilaboð. I mute notifications. Ég þagga niður tilkynningar. Ég þagga niður tilkynningar. I unmute notifications. Ég kveiki á hljóðinu á tilkynningum. Ég kveiki á hljóðinu á tilkynningum. I keep my phone silent. Ég haldi símanum mínum hljóðlausum. Ég haldi símanum mínum hljóðlausum. I turn on sound. Ég kveiki á hljóðinu. Ég kveiki á hljóðinu. I adjust volume. Ég stilli hljóðstyrkin. Ég stilli hljóðstyrkin. I lower the volume. Ég lækka hljóðstyrkin. Ég lækka hljóðstyrkin. I raise the volume. Ég hækka hljóðstyrkin. Ég hækka hljóðstyrkin. I check battery. Ég athuga rafhlöðuna. Ég athuga rafhlöðuna. I save battery. Ég spara rafhlöðu. Ég spara rafhlöðu. I plug it in. Ég sting því í samband. Ég sting því í samband. I unplug it. Ég aftengi það. Ég aftengi það. I use an app. Ég nota app. Ég nota app. I close the app. Ég loka appinu. Ég loka appinu. I restart the device. Ég endurræsi tækið. Ég endurræsi tækið. I log in.
Ég skrái mig inn. Ég skrái mig inn. I log out. Ég skrái mig út. Ég skrái mig út. I reset it. Ég endurstillti það. Ég endurstillti það. I back it up. Ég styð það. Ég styð það. I restore it. Ég endurheimti það. Ég endurheimti það. I stay connected. Ég held sambandi. Ég held sambandi. I go offline. Ég fer án nettingingar. Ég fer án nettingingar. I reconnect. Ég tengi aftur. Ég tengi aftur. I refresh the page. Ég endurnýja síðuna. Ég endurnýja síðuna. I clear the cache. Ég hreinsa skyndiminnið. Ég hreinsa skyndiminnið. I search online. Ég leita á netinu. Ég leita á netinu. I browse briefly. Ég skoða stuttlega. Ég skoða stuttlega. I bookmark it. Ég bókamerki það. Ég bókamerki það. I open the link. Ég opna tengilinn. Ég opna tengilinn. I close the tab. Ég loka flipanum. Ég loka flipanum. I download it. Ég sæki það. Ég sæki það. I upload it. Ég hleyð því inn. Ég hleyð því inn. I print it. Ég prenta það. Ég prenta það. I scan it. Ég skanna það. Ég skanna það. I copy it. Ég afritaði það. Ég afritaði það. I paste it. Ég lími það. Ég lími það. I rename it. Ég endurnefni það. Ég endurnefni það. I delete it. Ég eyði því. Ég eyði því. I recover it. Ég endurheimti það. Ég endurheimti það. I share the file. Ég deili skránni. Ég deili skránni. I protect my data. Ég vernda gögnin mín. Ég vernda gögnin mín. I keep it private. Ég held því leyndu. Ég held því leyndu. I grant access. Ég veiti aðgang. Ég veiti aðgang. I remove access. Ég fjarlægi aðgang. Ég fjarlægi aðgang. I follow up. Ég fylgi eftir. Ég fylgi eftir. I check status. Ég athuga stöðuna. Ég athuga stöðuna. I mark it done. Ég merki það lokið. Ég merki það lokið. I mark it pending. Ég merki það í bið. Ég merki það í bið. I set a deadline. Ég setti mér frest. Ég setti mér frest. I meet the deadline. Ég stend frestinn. Ég stend frestinn. I miss the deadline. Ég missi af frestinum. Ég missi af frestinum. I request help. Ég óska eftir hjálp. Ég óska eftir hjálp. I offer help. Ég býð upp á hjálp. Ég býð upp á hjálp. I collaborate. Ég vinn með. Ég vinn með. I work together. Ég vinn saman. Ég vinn saman. I wrap it up. Ég pakka því inn. Ég pakka því inn. I call it a day. Ég kalla það dag. Ég kalla það dag. I tidy up again. Ég tek til aftur. Ég tek til aftur. I wash my hands. Ég þvæ mér á hendurnar. Ég þvæ mér á hendurnar. I sanitize surfaces. Ég sótthreinsa yfirborð. Ég sótthreinsa yfirborð. I take out trash. Ég fer með ruslið út. Ég fer með ruslið út. I recycle items. Ég endurvinn hluti. Ég endurvinn hluti. I water plants. Ég vökva plöntur. Ég vökva plöntur. I feed pets. Ég gef gæludýrum að éta. Ég gef gæludýrum að éta.
I walk the dog. Ég geng með hundinn. Ég geng með hundinn. I care for pets. Ég annast gæludýr. Ég annast gæludýr. Check the mail. Ég athuga póstinn. Ég athuga póstinn. I open the mail. Ég opna póstinn. Ég opna póstinn. I file papers. Ég skrái skjöl. Ég skrái skjöl. I shred papers. Ég ríf pappíra. Ég ríf pappíra. I pay bills. Ég borga reikninga. Ég borga reikninga. I track expenses. Ég fylgist með útgjöldum. Ég fylgist með útgjöldum. I review spending. Ég fer yfir útgjöld. Ég fer yfir útgjöld. I plan tomorrow. Ég skipulegg morgundaginn. Ég skipulegg morgundaginn. I set goals. Ég set mér markmið. Ég set mér markmið. I reflect briefly. Ég hugleiði stuttlega. Ég hugleiði stuttlega. I relax quietly. Ég slaka rólega á. Ég slaka rólega á. I unwind slowly. Ég slaka hægt á. Ég slaka hægt á. I stretch again. Ég teygi mig aftur. Ég teygi mig aftur. Breathe calmly. Ég anda rólega. Ég anda rólega. I feel settled. Ég finn mig rólegan. Ég finn mig rólegan. I feel prepared. Ég finn mig undirbúin. Ég finn mig undirbúin. I feel accomplished. Mér finnst ég hafa náð árangri. Mér finnst ég hafa náð árangri. I feel relieved. Ég finn fyrir létti. Ég finn fyrir létti. I feel motivated. Ég finn fyrir hvatningu. Ég finn fyrir hvatningu. I end the routine. Ég enda rútínuna. Ég enda rútínuna. I get ready for bed. Ég geri mig kláran fyrir rúmið. Ég geri mig kláran fyrir rúmið. I turn off screens. Ég slökkva á skjám. Ég slökkva á skjám. I dim the lights. Ég dimma ljósin. Ég dimma ljósin. I brush again. Ég bursta aftur. Ég bursta aftur. I set the alarm. Ég stillti vekjaraklukkuna. Ég stillti vekjaraklukkuna. I check the alarm. Ég athuga viðvörunina. Ég athuga viðvörunina. I go to bed. Ég fer að sofa. Ég fer að sofa. I drift off. Ég svífa af. Ég svífa af. I sleep soundly. Ég sef vært. Ég sef vært. I think so. Ég held það. Ég held það. I don't think so. Ég held ekki. Ég held ekki. I think this is good. Ég held að þetta sé gott. Ég held að þetta sé gott. I think this is bad. Ég held að þetta sé slæmt. Ég held að þetta sé slæmt. I think it works. Ég held að það virki. Ég held að það virki. I think it doesn't work. Ég held að það virki ekki. Ég held að það virki ekki. I think it is okay. Ég held að það sé í lagi. Ég held að það sé í lagi. I think it is better. Ég held að það sé betra. Ég held að það sé betra. I think it is worse. Ég held að það sé verra. Ég held að það sé verra. I think it is enough. Ég held að það sé nóg. Ég held að það sé nóg. I think it is too much. Ég held að það sé of mikið. Ég held að það sé of mikið. I think it is too little. Ég held að það sé of lítið. Ég held að það sé of lítið. I think it is important. Ég held að það sé mikilvægt. Ég held að það sé mikilvægt. I think it is not important. Ég held að það sé ekki mikilvægt. Ég held að það sé ekki mikilvægt. I think it is necessary.
Ég tel það nauðsynlegt. Ég tel það nauðsynlegt. I think it is unnecessary. Ég held að það sé óþarfi. Ég held að það sé óþarfi. I think this makes sense. Ég held að þetta sé skynsamlegt. Ég held að þetta sé skynsamlegt. I think this doesn't make sense. Ég held að þetta sé ekki skynsamlegt. Ég held að þetta sé ekki skynsamlegt. I think you are right. Ég held að þú hafi rétt fyrir þér. Ég held að þú hafi rétt fyrir þér. I think you are wrong. Ég held að þú hafi rangt fyrir þér. Ég held að þú hafi rangt fyrir þér. I think we should go. Ég held að við ættum að fara. Ég held að við ættum að fara. I think we should stay. Ég held að við ættum að vera áfram. Ég held að við ættum að vera áfram. I think we should wait. Ég held að við ættum að bíða. Ég held að við ættum að bíða. I think we should start. Ég held að við ættum að byrja. Ég held að við ættum að byrja. I think we should stop. Ég held að við ættum að hætta. Ég held að við ættum að hætta. I think we should try again. Ég held að við ættum að reyna aftur. Ég held að við ættum að reyna aftur. I think we should decide now. Ég held að við ættum að ákveða okkur núna. Ég held að við ættum að ákveða okkur núna. I think we should decide later. Ég held að við ættum að ákveða okkur síðar. Ég held að við ættum að ákveða okkur síðar. I believe you. Ég trúi þér. Ég trúi þér. I don't believe you. Ég trúi þér ekki. Ég trúi þér ekki. I believe this is true. Ég trúi því að þetta sé satt. Ég trúi því að þetta sé satt. I believe this is false. Ég tel að þetta sé rangt. Ég tel að þetta sé rangt. I believe it will work. Ég trúi því að það muni virka. Ég trúi því að það muni virka. I believe it won't work. Ég trúi því að það muni ekki virka. Ég trúi því að það muni ekki virka. I feel this is right. Mér finnst þetta rétt. Mér finnst þetta rétt. I feel this is wrong. Mér finnst þetta rangt. Mér finnst þetta rangt. I feel good about this. Mér líður vel með þetta. Mér líður vel með þetta. I feel bad about this. Mér líður illa yfir þessu. Mér líður illa yfir þessu. I feel unsure about this. Ég óviss þetta. Ég óviss þetta. I feel confident about this. Ég öruggur með þetta. Ég öruggur með þetta. I feel comfortable with this. Mér líður vel með þetta. Mér líður vel með þetta. I feel uncomfortable with this. Mér finnst þetta óþægilegt. Mér finnst þetta óþægilegt. I like this idea. Mér líkar þessi hugmynd. Mér líkar þessi hugmynd. I don't like this idea. Mér líkar ekki þessi hugmynd. Mér líkar ekki þessi hugmynd. I love this idea. Mér finnst þessi hugmynd frábær. Mér finnst þessi hugmynd frábær. I hate this idea. Ég hata þessa hugmynd. Ég hata þessa hugmynd. I prefer this option. Ég kýs þennan valkost. Ég kýs þennan valkost. I prefer that option. Ég kýs þann kostin. Ég kýs þann kostin. I prefer to wait. Ég kýs frekar að bíða. Ég kýs frekar að bíða. I prefer to go now. Ég kýs frekar að fara núna. Ég kýs frekar að fara núna. I prefer to stay here. Ég kýs frekar að vera hér. Ég kýs frekar að vera hér. I prefer to leave now. Ég kýs frekar að fara núna. Ég kýs frekar að fara núna. I prefer this way. Ég kýs þessa leið. Ég kýs þessa leið. I prefer that way. Ég kýs frekar þannig. Ég kýs frekar þannig. I would choose this. Ég myndi velja þetta. Ég myndi velja þetta. I would choose that. Ég myndi velja það.
Ég myndi velja það. I would rather wait. Ég myndi frekar bíða. Ég myndi frekar bíða. I would rather go. Ég myndi frekar fara. Ég myndi frekar fara. I would rather stay. Ég myndi frekar vilja vera áfram. Ég myndi frekar vilja vera áfram. I would rather not do this. Ég myndi frekar ekki gera þetta. Ég myndi frekar ekki gera þetta. I would like to try this. Mig langar að prófa þetta. Mig langar að prófa þetta. I would like to try again. Mig langar að reyna aftur. Mig langar að reyna aftur. I would like to change this. Ég vil breyta þessu. Ég vil breyta þessu. I would like to continue. Ég vil gjarnan halda áfram. Ég vil gjarnan halda áfram. I would like to stop. Ég vil gjarnan hætta. Ég vil gjarnan hætta. I would like more time. Ég myndi vilja meiri tíma. Ég myndi vilja meiri tíma. I would like less pressure. Ég vil minni þrýsting. Ég vil minni þrýsting. I would like your opinion. Ég vil gjarnan fá álit þitt. Ég vil gjarnan fá álit þitt. I would like some advice. Ég vil fá ráðleggingar. Ég vil fá ráðleggingar. I want your opinion. Ég vil fá álit þitt. Ég vil fá álit þitt. I want honest feedback. Ég vil einlæga endurgjöf. Ég vil einlæga endurgjöf. I want a second opinion. Ég vil fá aðra skoðun. Ég vil fá aðra skoðun. In my opinion, this is good. Að mínu mati þetta gott. Að mínu mati þetta gott. In my opinion, this is bad. Að mínu mati þetta slæmt. Að mínu mati þetta slæmt. In my opinion, this is better. Að mínu mati þetta betra. Að mínu mati þetta betra. In my opinion, this is worse. Að mínu mati þetta verra. Að mínu mati þetta verra. From my perspective, this works. Frá mínu sjónarhorni virkar þetta. Frá mínu sjónarhorni virkar þetta. From my perspective, this doesn't work. Frá mínu sjónarhorni virkar þetta ekki. Frá mínu sjónarhorni virkar þetta ekki. As far as I know, this is correct. Svo langt sem ég veit þetta rétt. Svo langt sem ég veit þetta rétt. As far as I know, this is wrong. Svo langt sem ég veit þetta rangt. Svo langt sem ég veit þetta rangt. As far as I can tell, this is fine. Svo langt sem ég get séð þetta í lagi. Svo langt sem ég get séð þetta í lagi. As far as I understand, this is clear. Eftir því sem ég skil þetta þetta ljóst. Eftir því sem ég skil þetta þetta ljóst. Personally, I like this. Persónlega líkar mér þetta. Persónlega líkar mér þetta. Personally, I don't like this. Persónlega líkar mér þetta ekki. Persónlega líkar mér þetta ekki. Personally, I agree. Persónlega ég sammála. Persónlega ég sammála. Personally, I disagree. Persónlega ég ósammála. Persónlega ég ósammála. Generally, I agree. Almennt séð ég sammála. Almennt séð ég sammála. Generally, I disagree. Almennt séð ég ósammála. Almennt séð ég ósammála. Usually, I prefer this. Venjulega kýs ég þetta. Venjulega kýs ég þetta. Usually, I don't mind. Venjulega nenni ég ekki. Venjulega nenni ég ekki. Usually, I avoid this. Venjulega forðast ég þetta. Venjulega forðast ég þetta. Usually, I choose this. Venjulega vel ég þetta. Venjulega vel ég þetta. Usually, I wait. Venjulega bíð ég. Venjulega bíð ég. Usually, I decide quickly. Venjulega ákveð ég mig fljótt. Venjulega ákveð ég mig fljótt. Usually, I take time. Venjulega tek ég mér tíma. Venjulega tek ég mér tíma. Sometimes I agree. Stundum ég sammála. Stundum ég sammála.
Sometimes I disagree. Stundum ég ósammála. Stundum ég ósammála. Sometimes I hesitate. Stundum hika ég. Stundum hika ég. Sometimes I change my mind. Stundum skipti ég skoðun. Stundum skipti ég skoðun. Sometimes I am unsure. Stundum ég óviss. Stundum ég óviss. It seems like a good idea. Það virðist vera góð hugmynd. Það virðist vera góð hugmynd. It seems like a bad idea. Það virðist vera slæm hugmynd. Það virðist vera slæm hugmynd. It seems reasonable. Það virðist sanngjarnt. Það virðist sanngjarnt. It seems unreasonable. Það virðist órökrétt. Það virðist órökrétt. It seems possible. Það virðist mögulegt. Það virðist mögulegt. It seems impossible. Það virðist ómögulegt. Það virðist ómögulegt. It looks fine to me. Það lítur vel út fyrir mér. Það lítur vel út fyrir mér. It doesn't look right to me. Þetta lítur ekki rétt út fyrir mér. Þetta lítur ekki rétt út fyrir mér. It sounds good to me. Það hljómar vel í mínum eyrum. Það hljómar vel í mínum eyrum. It doesn't sound right. Þetta hljómar ekki rétt. Þetta hljómar ekki rétt. I am okay with this. Ég sátt við þetta. Ég sátt við þetta. I am not okay with this. Ég ekki sátt við þetta. Ég ekki sátt við þetta. I am comfortable with this. Ég sáttur við þetta. Ég sáttur við þetta. I am not comfortable with this. Mér líður ekki vel með þetta. Mér líður ekki vel með þetta. I support this idea. Ég styð þessa hugmynd. Ég styð þessa hugmynd. I don't support this idea. Ég styð ekki þessa hugmynd. Ég styð ekki þessa hugmynd. I agree with this. Ég sammála þessu. Ég sammála þessu. I disagree with this. Ég ósammála þessu. Ég ósammála þessu. I partially agree. Ég að hluta til sammála. Ég að hluta til sammála. I strongly agree. Ég mjög sammála. Ég mjög sammála. I strongly disagree. Ég mjög ósammála. Ég mjög ósammála. I have mixed feelings. Ég hef blendnar tilfinningar. Ég hef blendnar tilfinningar. I have no strong opinion. Ég hef enga sterka skoðun. Ég hef enga sterka skoðun. I have doubts about this. Ég hef efasemdir þetta. Ég hef efasemdir þetta. I have concerns about this. Ég hef áhyggjur af þessu. Ég hef áhyggjur af þessu. I have questions about this. Ég hef spurningar þetta. Ég hef spurningar þetta. I have a different view. Ég hef aðra skoðun. Ég hef aðra skoðun. I see it differently. Ég sé það öðruvísi. Ég sé það öðruvísi. I see your point. Ég skil hvað þú ert að segja. Ég skil hvað þú ert að segja. I don't see your point. Ég skil ekki hvað þú meinar. Ég skil ekki hvað þú meinar. I understand your view. Ég skil sjónarmið þitt. Ég skil sjónarmið þitt. I respect your opinion. Ég virði skoðun þína. Ég virði skoðun þína. I don't share that opinion. Ég deili ekki þeirri skoðun. Ég deili ekki þeirri skoðun. I think we see this differently. Ég held að við sjáum þetta öðruvísi. Ég held að við sjáum þetta öðruvísi. I think we agree on this. Ég held að við séum sammála þetta. Ég held að við séum sammála þetta. I think we disagree on this. Ég held að við séum ósammála þetta. Ég held að við séum ósammála þetta. What do you think? Hvað finnst þér? Hvað finnst þér? What do you mean? Hvað meinarðu? Hvað meinarðu? What are you saying? Hvað ertu að segja? Hvað ertu að segja?
What are you talking about? Hvað ertu að tala? Hvað ertu að tala? What is happening? Hvað að gerast? Hvað að gerast? What happened here? Hvað gerðist hér? Hvað gerðist hér? What is the problem? Hvað vandamálið? Hvað vandamálið? What is the issue? Hvað málið? Hvað málið? What is your point? Hver þín skoðun? Hver þín skoðun? What is your opinion? Hver þín skoðun? Hver þín skoðun? What is your plan? Hver áætlun þín? Hver áætlun þín? What is your idea? Hver hugmynd þín? Hver hugmynd þín? What is the reason? Hver ástæðan? Hver ástæðan? What is the cause? Hver orsökin? Hver orsökin? What's the purpose? Hver tilgangurinn? Hver tilgangurinn? What is the goal? Hvert markmiðið? Hvert markmiðið? What is the solution? Hver lausnin? Hver lausnin? What is the result? Hver niðurstaðan? Hver niðurstaðan? What is the next step? Hvert næsta skrefið? Hvert næsta skrefið? What should we do? Hvað ættum við að gera? Hvað ættum við að gera? What should I do? Hvað ætti ég að gera? Hvað ætti ég að gera? What do you suggest? Hvað leggur þú til? Hvað leggur þú til? What do you recommend? Með hverju mælir þú? Með hverju mælir þú? What do you prefer? Hvað kýst þú frekar? Hvað kýst þú frekar? What do you want? Hvað viltu? Hvað viltu? What do you need? Hvað þarftu? Hvað þarftu? What do you expect? Hvað býst þú við? Hvað býst þú við? What do you mean by that? Hvað meinarðu með því? Hvað meinarðu með því? What exactly do you mean? Hvað nákvæmlega meinarðu? Hvað nákvæmlega meinarðu? What are the options? Hvaða möguleikar eru í boði? Hvaða möguleikar eru í boði? What are the choices? Hvaða valkostir eru í boði? Hvaða valkostir eru í boði? What are the alternatives? Hvaða valkostir eru í boði? Hvaða valkostir eru í boði? What are the risks? Hverjar eru áhætturnar? Hverjar eru áhætturnar? What are the benefits? Hverjir eru kostirnir? Hverjir eru kostirnir? What are the consequences? Hverjar eru afleiðingarnar? Hverjar eru afleiðingarnar? What are the details? Hverjar eru smáatriðin? Hverjar eru smáatriðin? What are the requirements? Hverjar eru kröfurnar? Hverjar eru kröfurnar? What are the conditions? Hver eru skilyrðin? Hver eru skilyrðin? What are the rules? Hverjar eru reglurnar? Hverjar eru reglurnar? What are the limits? Hver eru takmörkin? Hver eru takmörkin? What is the difference? Hver munurinn? Hver munurinn? What is similar here? Hvað svipað hér? Hvað svipað hér? What is different here? Hvað öðruvísi hér? Hvað öðruvísi hér? What is correct? Hvað rétt? Hvað rétt? What is incorrect? Hvað rangt? Hvað rangt? What is right? Hvað rétt? Hvað rétt? What is wrong? Hvað að? Hvað að? What is missing? Hvað vantar? Hvað vantar? What is included? Hvað innifalið? Hvað innifalið? What is excluded? Hvað undanskilið?
Hvað undanskilið? What is required now? Hvað krafist núna? Hvað krafist núna? What is optional? Hvað valfrjálst? Hvað valfrjálst? What is urgent? Hvað brýnt? Hvað brýnt? What is important? Það sem skiptir máli. Það sem skiptir máli. What is not important? Það sem skiptir ekki máli. Það sem skiptir ekki máli. What is unclear? Hvað óljóst? Hvað óljóst? What is clear? Það sem ljóst. Það sem ljóst. What is confusing? Hvað ruglandi? Hvað ruglandi? What is obvious? Það sem augljóst. Það sem augljóst. What is possible? Hvað mögulegt? Hvað mögulegt? What is impossible? Það sem ómögulegt. Það sem ómögulegt. What is realistic? Hvað raunhæft? Hvað raunhæft? What is unrealistic? Hvað óraunhæft? Hvað óraunhæft? What is acceptable? Hvað ásættanlegt? Hvað ásættanlegt? What is unacceptable? Hvað ósættanlegt? Hvað ósættanlegt? What time does it start? Klukkan hvað byrjar það? Klukkan hvað byrjar það? What time does it end? Klukkan hvað lýkur því? Klukkan hvað lýkur því? When should we start? Hvenær ættum við að byrja? Hvenær ættum við að byrja? When should we stop? Hvenær ættum við að hætta? Hvenær ættum við að hætta? When should we decide? Hvenær ættum við að ákveða? Hvenær ættum við að ákveða? When will this happen? Hvenær mun þetta gerast? Hvenær mun þetta gerast? When will it be ready? Hvenær verður það tilbúið? Hvenær verður það tilbúið? When will you come? Hvenær kemur þú? Hvenær kemur þú? When will you leave? Hvenær ferðu? Hvenær ferðu? When can we meet? Hvenær getum við hist? Hvenær getum við hist? When can we talk? Hvenær getum við talað saman? Hvenær getum við talað saman? When can we decide? Hvenær getum við ákveðið? Hvenær getum við ákveðið? When did this start? Hvenær byrjaði þetta? Hvenær byrjaði þetta? When did this end? Hvenær endaði þetta? Hvenær endaði þetta? Where are we now? Hvar erum við stödd núna? Hvar erum við stödd núna? Where should we go? Hvert ættum við að fara? Hvert ættum við að fara? Where should I start? Hvar ætti ég að byrja? Hvar ætti ég að byrja? Where does this lead? Hvert leiðir þetta? Hvert leiðir þetta? Where does it apply? Hvar á það við? Hvar á það við? Where does this belong? Hvar á þetta heima? Hvar á þetta heima? Where did this come from? Hvaðan kom þetta? Hvaðan kom þetta? Where is the source? Hvar uppspretta? Hvar uppspretta? Where is the problem? Hvar vandamálið? Hvar vandamálið? Where is the solution? Hvar lausnin? Hvar lausnin? Where can I find it? Hvar get ég fundið það? Hvar get ég fundið það? Where can I get help? Hvar get ég fengið hjálp? Hvar get ég fengið hjálp? Where can we meet? Hvar getum við hist? Hvar getum við hist? Where can we decide? Hvar getum við ákveðið? Hvar getum við ákveðið? Who are you? Hver ert þú? Hver ert þú? Who is responsible? Hver ber ábyrgð? Hver ber ábyrgð? Who is in charge? Hver í forsvari? Hver í forsvari?
Who made this decision? Hver tók þessa ákvörðun? Hver tók þessa ákvörðun? Who suggested this? Hver lagði þetta til? Hver lagði þetta til? Who agreed to this? Hver samþykkti þetta? Hver samþykkti þetta? Who disagreed with this? Hverjir voru ósammála þessu? Hverjir voru ósammála þessu? Who should decide? Hver á að ákveða? Hver á að ákveða? Who can help? Hver getur hjálpað? Hver getur hjálpað? Who should help? Hverjir ættu að hjálpa? Hverjir ættu að hjálpa? Who is involved? Hverjir eru í hlut? Hverjir eru í hlut? Who is affected? Hverjir verða fyrir áhrifum? Hverjir verða fyrir áhrifum? Who benefits from this? Hverjir njóta góðs af þessu? Hverjir njóta góðs af þessu? Who is asking? Hver er að spyrja? Hver er að spyrja? Who is answering? Hver er að svara? Hver er að svara? Who is right? Hver hefur rétt fyrir sér? Hver hefur rétt fyrir sér? Who is wrong? Hver hefur rangt fyrir sér? Hver hefur rangt fyrir sér? Who knows the answer? Hver veit svarið? Hver veit svarið? Who can explain? Hver getur útskýrt? Hver getur útskýrt? Who should explain? Hver á að útskýra? Hver á að útskýra? Who should I ask? Hvern ætti ég að spyrja? Hvern ætti ég að spyrja? Why did this happen? Hvers vegna gerðist þetta? Hvers vegna gerðist þetta? Why is this happening? Af hverju er þetta að gerast? Af hverju er þetta að gerast? Why do you think that? Af hverju heldurðu það? Af hverju heldurðu það? Why do you say that? Af hverju segirðu það? Af hverju segirðu það? Why does it matter? Af hverju skiptir það máli? Af hverju skiptir það máli? Why is it important? Af hverju er það mikilvægt? Af hverju er það mikilvægt? Why is it not important? Af hverju skiptir það ekki máli? Af hverju skiptir það ekki máli? Why is this needed? Hvers vegna er þetta nauðsynlegt? Hvers vegna er þetta nauðsynlegt? Why is this required? Hvers vegna er þetta krafist? Hvers vegna er þetta krafist? Why is this a problem? Af hverju er þetta vandamál? Af hverju er þetta vandamál? Why is this a solution? Af hverju er þetta lausn? Af hverju er þetta lausn? Why should we do this? Hvers vegna ættum við að gera þetta? Hvers vegna ættum við að gera þetta? Why should we wait? Hvers vegna ættum við að bíða? Hvers vegna ættum við að bíða? Why should we decide now? Hvers vegna ættum við að ákveða núna? Hvers vegna ættum við að ákveða núna? Why should we decide later? Af hverju ættum við að ákveða það síðar? Af hverju ættum við að ákveða það síðar? Why can't we do this? Af hverju getum við ekki gert þetta? Af hverju getum við ekki gert þetta? Why can't we change this? Af hverju getum við ekki breytt þessu? Af hverju getum við ekki breytt þessu? Why can't we stop this? Af hverju getum við ekki hætt þessu? Af hverju getum við ekki hætt þessu? Why don't we try again? Af hverju reynum við ekki aftur? Af hverju reynum við ekki aftur? Why don't we wait? Af hverju bíðum við ekki? Af hverju bíðum við ekki? Why don't we continue? Af hverju höldum við ekki áfram? Af hverju höldum við ekki áfram? Why don't we stop? Af hverju hættum við ekki? Af hverju hættum við ekki? Why not do it now? Af hverju ekki að gera það núna? Af hverju ekki að gera það núna? Why not do it later? Af hverju ekki að gera það seinna? Af hverju ekki að gera það seinna? Why not change it? Af hverju ekki að breyta því? Af hverju ekki að breyta því? Why not keep it?
Af hverju ekki að halda því? Af hverju ekki að halda því? Why not remove it? Af hverju ekki að fjarlægja það? Af hverju ekki að fjarlægja það? How does this work? Hvernig virkar þetta? Hvernig virkar þetta? How did this happen? Hvernig gerðist þetta? Hvernig gerðist þetta? How can this help? Hvernig getur þetta hjálpað? Hvernig getur þetta hjálpað? How can I help? Hvernig get ég hjálpað? Hvernig get ég hjálpað? How can we solve this? Hvernig getum við leyst þetta? Hvernig getum við leyst þetta? How can we fix this? Hvernig getum við lagað þetta? Hvernig getum við lagað þetta? How can we improve this? Hvernig getum við bætt þetta? Hvernig getum við bætt þetta? How can we change this? Hvernig getum við breytt þessu? Hvernig getum við breytt þessu? How can we decide? Hvernig getum við ákveðið? Hvernig getum við ákveðið? How can we proceed? Hvernig getum við haldið áfram? Hvernig getum við haldið áfram? How can we continue? Hvernig getum við haldið áfram? Hvernig getum við haldið áfram? How can we stop? Hvernig getum við hætt? Hvernig getum við hætt? How should we do this? Hvernig ættum við að gera þetta? Hvernig ættum við að gera þetta? How should I do this? Hvernig ætti ég að gera þetta? Hvernig ætti ég að gera þetta? How should we start? Hvernig ættum við að byrja? Hvernig ættum við að byrja? How should we end? Hvernig ættum við að enda? Hvernig ættum við að enda? How should we respond? Hvernig ættum við að bregðast við? Hvernig ættum við að bregðast við? How should we react? Hvernig ættum við að bregðast við? Hvernig ættum við að bregðast við? How should we handle this? Hvernig ættum við að takast á við þetta? Hvernig ættum við að takast á við þetta? How should we approach this? Hvernig ættum við að nálgast þetta? Hvernig ættum við að nálgast þetta? How long will it take? Hversu langan tíma mun það taka? Hversu langan tíma mun það taka? How long should we wait? Hversu lengi ættum við að bíða? Hversu lengi ættum við að bíða? How long does it last? Hversu lengi endist það? Hversu lengi endist það? How often does this happen? Hversu oft gerist þetta? Hversu oft gerist þetta? How much does it cost? Hvað kostar það? Hvað kostar það? How much do we need? Hversu mikið þurfum við? Hversu mikið þurfum við? How many people are involved? Hversu margir eiga í hlut? Hversu margir eiga í hlut? How many options are there? Hversu margir valmöguleikar eru til staðar? Hversu margir valmöguleikar eru til staðar? How serious is this? Hversu alvarlegt er þetta? Hversu alvarlegt er þetta? How important is this? Hversu mikilvægt er þetta? Hversu mikilvægt er þetta? How urgent is this? Hversu brýnt er þetta? Hversu brýnt er þetta? How clear is this? Hversu skýrt er þetta? Hversu skýrt er þetta? How certain are you? Hversu viss ertu? Hversu viss ertu? How confident are you? Hversu öruggur ert þú? Hversu öruggur ert þú? How sure are you? Hversu viss ertu? Hversu viss ertu? How likely is this? Hversu líklegt er þetta? Hversu líklegt er þetta? How possible is this? Hversu mögulegt er þetta? Hversu mögulegt er þetta? How realistic is this? Hversu raunhæft er þetta? Hversu raunhæft er þetta? How effective is this? Hversu áhrifaríkt er þetta? Hversu áhrifaríkt er þetta? How helpful is this? Hversu gagnlegt er þetta? Hversu gagnlegt er þetta? Can you explain this? Geturðu útskýrt þetta? Geturðu útskýrt þetta?
Can you clarify this? Geturðu skýrt þetta? Geturðu skýrt þetta? Can you repeat that? Geturðu endurtekið það? Geturðu endurtekið það? Can you say that again? Geturðu sagt þetta aftur? Geturðu sagt þetta aftur? Can you be more clear? Geturðu verið skýrari? Geturðu verið skýrari? Can you give details? Geturðu gefið upplýsingar? Geturðu gefið upplýsingar? Can you give an example? Geturðu gefið dæmi? Geturðu gefið dæmi? Can you show me? Geturðu sýnt mér? Geturðu sýnt mér? Can you tell me more? Geturðu sagt mér meira? Geturðu sagt mér meira? Can you elaborate? Geturðu útskýrt? Geturðu útskýrt? Can you simplify this? Geturðu einfalda þetta? Geturðu einfalda þetta? Can you break it down? Geturðu brotið það niður? Geturðu brotið það niður? Can you summarize this? Geturðu tekið þetta saman? Geturðu tekið þetta saman? Can you confirm this? Geturðu staðfest þetta? Geturðu staðfest þetta? Can you verify this? Geturðu staðfest þetta? Geturðu staðfest þetta? Can you check this? Geturðu athugað þetta? Geturðu athugað þetta? Can you clarify your point? Geturðu skýrt mál þitt? Geturðu skýrt mál þitt? Can you clarify your opinion? Geturðu skýrt skoðun þína? Geturðu skýrt skoðun þína? Can you clarify your plan? Geturðu skýrt áætlun þína? Geturðu skýrt áætlun þína? Can you clarify the problem? Geturðu útskýrt vandamálið? Geturðu útskýrt vandamálið? Can you clarify the solution? Geturðu útskýrt lausnina? Geturðu útskýrt lausnina? Can you answer this? Geturðu svarað þessu? Geturðu svarað þessu? Can you answer honestly? Geturðu svarað heiðarlega? Geturðu svarað heiðarlega? Can you answer now? Geturðu svarað núna? Geturðu svarað núna? Can you answer later? Geturðu svarað seinna? Geturðu svarað seinna? Can you help me understand? Geturðu hjálpað mér að skilja? Geturðu hjálpað mér að skilja? Can you help us decide? Geturðu hjálpað okkur að ákveða? Geturðu hjálpað okkur að ákveða? Can you help us solve this? Geturðu hjálpað okkur að leysa þetta? Geturðu hjálpað okkur að leysa þetta? Do you agree? Ertu sammála? Ertu sammála? Do you disagree? Ertu ósammála? Ertu ósammála? Do you understand? Skilurðu? Skilurðu? Do you follow? Fylgir þú? Fylgir þú? Do you see my point? Sérðu hvað ég á við? Sérðu hvað ég á við? Do you see the issue? Sérðu málið? Sérðu málið? Do you see the problem? Sérðu vandamálið? Sérðu vandamálið? Do you see the solution? Sérðu lausnina? Sérðu lausnina? Do you think this works? Heldurðu að þetta virki? Heldurðu að þetta virki? Do you think this helps? Heldurðu að þetta hjálpi? Heldurðu að þetta hjálpi? Do you think this matters? Finnst þér þetta skipta máli? Finnst þér þetta skipta máli? Do you think this is right? Finnst þér þetta rétt? Finnst þér þetta rétt? Do you think this is wrong? Finnst þér þetta vera rangt? Finnst þér þetta vera rangt? Do you think we should wait? Finnst þér að við ættum að bíða? Finnst þér að við ættum að bíða? Do you think we should act? Finnst þér að við ættum að bregðast við? Finnst þér að við ættum að bregðast við? Do you think we should decide? Finnst þér að við ættum að ákveða? Finnst þér að við ættum að ákveða? Do you think this is urgent? Finnst þér þetta vera brýnt?
Finnst þér þetta vera brýnt? Do you think this is important? Finnst þér þetta mikilvægt? Finnst þér þetta mikilvægt? Do you have questions? Hefur þú spurningar? Hefur þú spurningar? Do you have concerns? Hefur þú áhyggjur? Hefur þú áhyggjur? Do you have doubts? Hefur þú efasemdir? Hefur þú efasemdir? Do you have suggestions? Hefur þú tillögur? Hefur þú tillögur? Do you have ideas? Hefur þú hugmyndir? Hefur þú hugmyndir? Do you have feedback? Hefur þú ábendingar? Hefur þú ábendingar? Do you need clarification? Þarftu skýringar? Þarftu skýringar? Do you need more time? Þarftu meiri tíma? Þarftu meiri tíma? Do you need help? Þarftu hjálp? Þarftu hjálp? Do you want clarification? Viltu skýringar? Viltu skýringar? Do you want details? Viltu nánari upplýsingar? Viltu nánari upplýsingar? Do you want examples? Viltu dæmi? Viltu dæmi? Do you want to explain? Viltu útskýra? Viltu útskýra? Do you want to ask something? Viltu spyrja eitthvað? Viltu spyrja eitthvað? Do you want to continue? Viltu halda áfram? Viltu halda áfram? Do you want to stop? Viltu hætta? Viltu hætta? Do you want to decide now? Viltu ákveða þig núna? Viltu ákveða þig núna? Do you want to wait? Viltu bíða? Viltu bíða? Let me explain this. Leyfðu mér að útskýra þetta. Leyfðu mér að útskýra þetta. Let me explain clearly. Leyfðu mér að útskýra skýrt. Leyfðu mér að útskýra skýrt. Let me explain in detail. Leyfðu mér að útskýra í smáatriðum. Leyfðu mér að útskýra í smáatriðum. Let me explain step by step. Leyfðu mér að útskýra skref fyrir skref. Leyfðu mér að útskýra skref fyrir skref. Let me explain again. Leyfðu mér að útskýra aftur. Leyfðu mér að útskýra aftur. Let me explain briefly. Leyfðu mér að útskýra stuttlega. Leyfðu mér að útskýra stuttlega. Let me clarify this. Leyfðu mér að skýra þetta. Leyfðu mér að skýra þetta. Let me clarify the point. Leyfðu mér að skýra málið. Leyfðu mér að skýra málið. Let me clarify the situation. Leyfðu mér að skýra stöðuna. Leyfðu mér að skýra stöðuna. Let me clarify what I mean. Leyfðu mér að skýra hvað ég á við. Leyfðu mér að skýra hvað ég á við. Here is the explanation. Hér er útskýringin. Hér er útskýringin. Here is what happened. Hér er það sem gerðist. Hér er það sem gerðist. Here is how it works. Svona virkar þetta. Svona virkar þetta. Here is how it started. Svona byrjaði þetta. Svona byrjaði þetta. Here is how it ended. Svona endaði þetta. Svona endaði þetta. Here is the reason. Hér er ástæðan. Hér er ástæðan. Here is the cause. Hér er orsökin. Hér er orsökin. Here is the result. Hér er niðurstaðan. Hér er niðurstaðan. Here is the solution. Hér er lausnin. Hér er lausnin. Here is the problem. Hér er vandamálið. Hér er vandamálið. Here is the issue. Hér er málið. Hér er málið. This means that. Þetta þýðir að. Þetta þýðir að. This shows that. Þetta sýnir að. Þetta sýnir að. This explains why. Þetta skýrir hvers vegna. Þetta skýrir hvers vegna. This explains how. Þetta útskýrir hvernig. Þetta útskýrir hvernig. This explains what.
Þetta útskýrir hvað. Þetta útskýrir hvað. This explains the reason. Þetta skýrir ástæðuna. Þetta skýrir ástæðuna. This explains the situation. Þetta skýrir ástandið. Þetta skýrir ástandið. This explains the process. Þetta útskýrir ferlið. Þetta útskýrir ferlið. This explains the result. Þetta skýrir niðurstöðuna. Þetta skýrir niðurstöðuna. This explains the outcome. Þetta skýrir niðurstöðuna. Þetta skýrir niðurstöðuna. What I mean is. Það sem ég meina er. Það sem ég meina er. What I am saying is. Það sem ég að segja er. Það sem ég að segja er. What I want to say is. Það sem ég vil segja er. Það sem ég vil segja er. What I am trying to say is. Það sem ég að reyna að segja er. Það sem ég að reyna að segja er. What this means is. Það sem þetta þýðir er. Það sem þetta þýðir er. What this shows is. Það sem þetta sýnir er. Það sem þetta sýnir er. What this implies is. Það sem þetta gefur til kynna er. Það sem þetta gefur til kynna er. What this indicates is. Það sem þetta gefur til kynna er. Það sem þetta gefur til kynna er. The reason is that. Ástæðan er sú að. Ástæðan er sú að. The reason for this is. Ástæðan fyrir þessu er. Ástæðan fyrir þessu er. The main reason is. Helsta ástæðan er. Helsta ástæðan er. The primary reason is. Aðalástæðan er. Aðalástæðan er. The real reason is. Hinn raunverulega ástæða er. Hinn raunverulega ástæða er. The simple reason is. Einfalda ástæðan er sú. Einfalda ástæðan er sú. The main cause is. Helsta orsökin er. Helsta orsökin er. The cause of this is. Orsök þessa er. Orsök þessa er. The result of this is. Niðurstaðan af þessu er. Niðurstaðan af þessu er. The outcome of this is. Niðurstaðan af þessu er. Niðurstaðan af þessu er. The effect of this is. Áhrifin af þessu eru. Áhrifin af þessu eru. Because of this. Vegna þessa. Vegna þessa. Because of that. Vegna þess. Vegna þess. Due to this. Vegna þessa. Vegna þessa. Due to that. Vegna þess. Vegna þess. As a result. Þar af leiðandi. Þar af leiðandi. As a result of this. Vegna þessa. Vegna þessa. As a result of that. Vegna þess. Vegna þess. That is why. Þess vegna. Þess vegna. That is the reason. Það er ástæðan. Það er ástæðan. That is the cause. Það er orsökin. Það er orsökin. That is the explanation. Það er skýringin. Það er skýringin. That is the point. Það er málið. Það er málið. That is the idea. Það er hugmyndin. Það er hugmyndin. That is the logic. Það er rökfræðin. Það er rökfræðin. That is the conclusion. Það er niðurstaðan. Það er niðurstaðan. In other words. Með öðrum orðum. Með öðrum orðum. To put it simply. Einfaldlega sagt. Einfaldlega sagt. To explain simply. Til að útskýra einfaldlega. Til að útskýra einfaldlega. To explain clearly. Að útskýra skýrt. Að útskýra skýrt. To be clear. Til að vera skýr. Til að vera skýr. To be honest. Til að vera heiðarlegur. Til að vera heiðarlegur. To be specific. Til að vera nákvæmur.
Til að vera nákvæmur. To be precise. Til að vera nákvæmur. Til að vera nákvæmur. Be direct. Að vera beinskeyttur. Að vera beinskeyttur. Give an example. Til að gefa dæmi. Til að gefa dæmi. For example. Til dæmis. Til dæmis. For instance. Til dæmis. Til dæmis. Such as this. Eins og þetta. Eins og þetta. Like this. Líkar þetta. Líkar þetta. In this case. Í þessu tilfelli. Í þessu tilfelli. In that case. Í því tilfelli. Í því tilfelli. In this situation. Í þessari stöðu. Í þessari stöðu. In this context. Í þessu samhengi. Í þessu samhengi. In general terms. Almennt séð. Almennt séð. In simple terms. Einfaldlega sagt. Einfaldlega sagt. In practical terms. Í reynd. Í reynd. From this point of view. Frá þessu sjónarhorni. Frá þessu sjónarhorni. From that point of view. Frá því sjónarhorni. Frá því sjónarhorni. From my perspective. Frá mínu sjónarhorni. Frá mínu sjónarhorni. From your perspective. Frá þínu sjónarhorni. Frá þínu sjónarhorni. From our perspective. Frá okkar sjónarhóli. Frá okkar sjónarhóli. According to this. Samkvæmt þessu. Samkvæmt þessu. According to that. Samkvæmt því. Samkvæmt því. According to the plan. Samkvæmt áætluninni. Samkvæmt áætluninni. According to the rules. Samkvæmt reglunum. Samkvæmt reglunum. According to the policy. Samkvæmt stefnunni. Samkvæmt stefnunni. Based on this. Byggt á þessu. Byggt á þessu. Based on that. Byggt á því. Byggt á því. Based on the information. Byggt á upplýsingunum. Byggt á upplýsingunum. Based on the data. Byggt á gögnunum. Byggt á gögnunum. Based on the facts. Byggt á staðreyndum. Byggt á staðreyndum. Based on experience. Byggt á reynslu. Byggt á reynslu. Based on what we know. Byggt á því sem við vitum. Byggt á því sem við vitum. The main point is. Aðalatriðið er. Aðalatriðið er. The key point is. Lykilatriðið er. Lykilatriðið er. The important point is. Mikilvægi atriðið er. Mikilvægi atriðið er. The critical point is. Mikilvægisatriðið er. Mikilvægisatriðið er. The central idea is. Meginhugmyndin er. Meginhugmyndin er. The basic idea is. Grunnhugmyndin er. Grunnhugmyndin er. The core issue is. Kjarnamálið er. Kjarnamálið er. The core problem is. Kjarnavandamálið er. Kjarnavandamálið er. The core reason is. Kjarnástæðan er. Kjarnástæðan er. The main issue is. Aðalmálið er. Aðalmálið er. The main problem is. Helsta vandamálið er. Helsta vandamálið er. The main concern is. Helsta áhyggjuefnið er. Helsta áhyggjuefnið er. The main objective is. Meginmarkmiðið er. Meginmarkmiðið er. The main goal is. Aðalmarkmiðið er. Aðalmarkmiðið er. The main purpose is. Megintilgangurinn er. Megintilgangurinn er. The intention is. Ætlunin er. Ætlunin er.
The intention behind this is. Ætlunin á bak við þetta er. Ætlunin á bak við þetta er. The purpose is to. Tilgangurinn er að. Tilgangurinn er að. The goal is to. Markmiðið er að. Markmiðið er að. The aim is to. Markmiðið er að. Markmiðið er að. The objective is to. Markmiðið er að. Markmiðið er að. This is intended to. Þetta er ætlað að. Þetta er ætlað að. This is meant to. Þetta er ætlað að. Þetta er ætlað að. This is designed to. Þetta er hannað til að. Þetta er hannað til að. This is supposed to. Þetta á að. Þetta á að. This is expected to. Þetta er gert ráð fyrir að. Þetta er gert ráð fyrir að. This is planned to. Þetta er áætlað að. Þetta er áætlað að. This is why we did this. Þess vegna gerðum við þetta. Þess vegna gerðum við þetta. This is why it happened. Þess vegna gerðist þetta. Þess vegna gerðist þetta. This is why it matters. Þess vegna skiptir þetta máli. Þess vegna skiptir þetta máli. This is why it works. Þess vegna virkar þetta. Þess vegna virkar þetta. This is why it failed. Þess vegna mistókst þetta. Þess vegna mistókst þetta. This is how it works. Svona virkar þetta. Svona virkar þetta. This is how it happened. Svona gerðist þetta. Svona gerðist þetta. This is how we did it. Svona gerðum við þetta. Svona gerðum við þetta. This is how we solved it. Svona leystum við þetta. Svona leystum við þetta. This is how we fixed it. Svona laguðum við þetta. Svona laguðum við þetta. This is how we proceed. Svona höldum við áfram. Svona höldum við áfram. This is how we continue. Svona höldum við áfram. Svona höldum við áfram. This is how we decide. Svona ákveðum við. Svona ákveðum við. This is how we respond. Svona bregðumst við við. Svona bregðumst við við. This is how we handle it. Svona höndlum við þetta. Svona höndlum við þetta. This is how we manage it. Svona stjórnum við þessu. Svona stjórnum við þessu. This is how we approach it. Svona nálgumst við þetta. Svona nálgumst við þetta. This is how we explain it. Svona útskýrum við þetta. Svona útskýrum við þetta. This is how we see it. Svona sjáum við þetta. Svona sjáum við þetta. This is how we understand it. Svona skiljum við þetta. Svona skiljum við þetta. This is how it looks to us. Svona lítur þetta út fyrir okkur. Svona lítur þetta út fyrir okkur. This is how it feels. Svona líður þetta. Svona líður þetta. This is how it affects us. Svona hefur þetta áhrif á okkur. Svona hefur þetta áhrif á okkur. This is how it impacts us. Svona hefur þetta áhrif á okkur. Svona hefur þetta áhrif á okkur. This is how it changes things. Svona breytir þetta hlutunum. Svona breytir þetta hlutunum. This is how it helps. Svona hjálpar þetta. Svona hjálpar þetta. This is how it hurts. Svona er þetta sárt. Svona er þetta sárt. This is how it improves things. Svona bætir þetta málin. Svona bætir þetta málin. This is how it solves the problem. Svona leysir þetta vandamálið. Svona leysir þetta vandamálið. This is how it answers the question. Svona svarar þetta spurningunni. Svona svarar þetta spurningunni. This is how it supports the decision. Svona styður þetta ákvörðunina. Svona styður þetta ákvörðunina. This is how it leads to the result. Svona leiðir þetta til niðurstöðunar. Svona leiðir þetta til niðurstöðunar.
This is how we reached this conclusion. Svona komumst við að þessari niðurstöðu. Svona komumst við að þessari niðurstöðu. This is how we came to this decision. Svona komumst við að þessari ákvörðun. Svona komumst við að þessari ákvörðun. This is how we arrived at this point. Svona komumst við á þennan stað. Svona komumst við á þennan stað. This is how we reached this outcome. Svona komumst við að þessari niðurstöðu. Svona komumst við að þessari niðurstöðu. This is how everything fits together. Svona passar allt saman. Svona passar allt saman. This is the full explanation. Þetta heildarskýringin. Þetta heildarskýringin. This is the complete picture. Þetta heildarmyndin. Þetta heildarmyndin. This is the whole story. Þetta öll sagan. Þetta öll sagan. This is the background. Þetta bakgrunnurinn. Þetta bakgrunnurinn. This is the context. Þetta samhengið. Þetta samhengið. This is the explanation behind it. Þetta skýringin á bakvið þetta. Þetta skýringin á bakvið þetta. This is the logic behind it. Þetta rökfræðin á bakvið þetta. Þetta rökfræðin á bakvið þetta. This is the reasoning behind it. Þetta rökstuðningurinn á bakvið þetta. Þetta rökstuðningurinn á bakvið þetta. This is the thinking behind it. Þetta hugsunin á bakvið þetta. Þetta hugsunin á bakvið þetta. This should explain everything. Þetta ætti að útskýra allt. Þetta ætti að útskýra allt. This should make it clear. Þetta ætti að gera það ljóst. Þetta ætti að gera það ljóst. This should answer your question. Þetta ætti að svara spurningu þinni. Þetta ætti að svara spurningu þinni. This should clarify things. Þetta ætti að skýra málin. Þetta ætti að skýra málin. This should help you understand. Þetta ætti að hjálpa þér að skilja. Þetta ætti að hjálpa þér að skilja. This should clear up confusion. Þetta ætti að leiðrétta rugling. Þetta ætti að leiðrétta rugling. This should resolve doubts. Þetta ætti að leysa úr efasemdum. Þetta ætti að leysa úr efasemdum. This should explain the situation. Þetta ætti að skýra stöðuna. Þetta ætti að skýra stöðuna. There is a problem. Það vandamál. Það vandamál. There is an issue. Það vandamál. Það vandamál. There is a concern. Það áhyggjuefni. Það áhyggjuefni. There is a mistake. Það villa. Það villa. There is an error. Það villa. Það villa. There is delay. Það senkun. Það senkun. There is a risk. Það hætta á. Það hætta á. There is a conflict. Það átök. Það átök. There is confusion. Það ruglingur. Það ruglingur. There is uncertainty. Það ríkir óvissa. Það ríkir óvissa. Something is wrong. Eitthvað að. Eitthvað að. Something went wrong. Eitthvað fór úrskeiðis. Eitthvað fór úrskeiðis. This is a problem. Þetta vandamál. Þetta vandamál. This is an issue. Þetta mál. Þetta mál. This is a concern. Þetta áhyggjuefni. Þetta áhyggjuefni. This is a mistake. Þetta mistök. Þetta mistök. This is an error. Þetta villa. Þetta villa. This is not correct. Þetta ekki rétt. Þetta ekki rétt. This is not working. Þetta virkar ekki. Þetta virkar ekki. This is not right. Þetta ekki rétt. Þetta ekki rétt. This is not clear. Þetta ekki ljóst. Þetta ekki ljóst.
This is confusing. Þetta er ruglingslegt. Þetta er ruglingslegt. This is complicated. Þetta er flókið. Þetta er flókið. This is difficult. Þetta er erfitt. Þetta er erfitt. This is challenging. Þetta er krefjandi. Þetta er krefjandi. This is risky. Þetta er áhættusamt. Þetta er áhættusamt. This is unsafe. Þetta er óöruggt. Þetta er óöruggt. This is unacceptable. Þetta er ósættanlegt. Þetta er ósættanlegt. This is unexpected. Þetta er óvænt. Þetta er óvænt. This is disappointing. Þetta er vonbrigði. Þetta er vonbrigði. This is frustrating. Þetta er pirrandi. Þetta er pirrandi. This is stressful. Þetta er stressandi. Þetta er stressandi. This is worrying. Þetta er áhyggjuefni. Þetta er áhyggjuefni. This is serious. Þetta er alvarlegt. Þetta er alvarlegt. This is urgent. Þetta er brýnt. Þetta er brýnt. This needs attention. Þetta þarfnast athygli. Þetta þarfnast athygli. This needs fixing. Þetta þarf að laga. Þetta þarf að laga. This needs improvement. Þetta þarfnast úrbóta. Þetta þarfnast úrbóta. This needs correction. Þetta þarfnast leiðréttingar. Þetta þarfnast leiðréttingar. This needs clarification. Þetta þarfnast skýringar. Þetta þarfnast skýringar. This needs discussion. Þetta þarfnast umræðu. Þetta þarfnast umræðu. This needs a solution. Þetta þarfnast lausnar. Þetta þarfnast lausnar. This needs action. Þetta þarfnast aðgerða. Þetta þarfnast aðgerða. This needs approval. Þetta þarf samþykki. Þetta þarf samþykki. This needs review. Þetta þarfnast endurskoðunar. Þetta þarfnast endurskoðunar. We have a problem. Við höfum vandamál. Við höfum vandamál. We have an issue. Við höfum vandamál. Við höfum vandamál. We have a concern. Við höfum áhyggjur. Við höfum áhyggjur. We made a mistake. Við gerðum mistök. Við gerðum mistök. We found an error. Við fundum villu. Við fundum villu. We missed something. Við mistum af einhverju. Við mistum af einhverju. We overlooked this. Við höfum gleymt þessu. Við höfum gleymt þessu. We did not expect this. Við bjuggumst ekki við þessu. Við bjuggumst ekki við þessu. We are facing a problem. Við stöndum frammi fyrir vandamáli. Við stöndum frammi fyrir vandamáli. We are facing an issue. Við stöndum frammi fyrir vandamáli. Við stöndum frammi fyrir vandamáli. We are dealing with this. Við erum að fást við þetta. Við erum að fást við þetta. We are having trouble. Við erum í vandræðum. Við erum í vandræðum. We are struggling with this. Við erum að glíma við þetta. Við erum að glíma við þetta. We are stuck here. Við erum föst hér. Við erum föst hér. We are delayed. Við erum seinkað. Við erum seinkað. We are behind schedule. Við erum á eftir áætlun. Við erum á eftir áætlun. We are under pressure. Við erum undir þrýstingi. Við erum undir þrýstingi. We are at risk. Við erum í hættu. Við erum í hættu. We are confused. Við erum rugluð. Við erum rugluð. We are unsure. Við erum óviss. Við erum óviss. I have a problem. Ég á við vandamál að stríða. Ég á við vandamál að stríða. I have an issue. Ég á við vandamál að stríða. Ég á við vandamál að stríða. I have a concern.
Ég hef áhyggjur. Ég hef áhyggjur. I made a mistake. Ég gerði mistök. Ég gerði mistök. I made an error. Ég gerði mistök. Ég gerði mistök. I missed this. Ég misti af þessu. Ég misti af þessu. I forgot something. Ég glemdi einhverju. Ég glemdi einhverju. I did not understand. Ég skildi ekki. Ég skildi ekki. I am confused. Ég er ruglaður. Ég er ruglaður. I am unsure. Ég er óviss. Ég er óviss. I am worried. Ég er áhyggjufullur. Ég er áhyggjufullur. I am concerned. Ég hef áhyggjur. Ég hef áhyggjur. I am frustrated. Ég er pirraður. Ég er pirraður. I am stressed. Ég er stressaður. Ég er stressaður. I am disappointed. Ég er vonsvikinn. Ég er vonsvikinn. I am stuck. Ég er fastur. Ég er fastur. I am having trouble. Ég á í vandræðum. Ég á í vandræðum. I am facing a problem. Ég á við vandamál að stríða. Ég á við vandamál að stríða. I am dealing with this. Ég er að takast á við þetta. Ég er að takast á við þetta. I need help with this. Ég þarf hjálp með þetta. Ég þarf hjálp með þetta. I need support. Ég þarfnast stuðnings. Ég þarfnast stuðnings. I need clarification. Ég þarf skýringar. Ég þarf skýringar. I need assistance. Ég þarf aðstoð. Ég þarf aðstoð. Need a solution. Ég þarf lausn. Ég þarf lausn. I need advice. Ég þarf ráð. Ég þarf ráð. I need guidance. Ég þarf leiðsögn. Ég þarf leiðsögn. I need to fix this. Ég þarf að laga þetta. Ég þarf að laga þetta. I need to correct this. Ég þarf að leiðrétta þetta. Ég þarf að leiðrétta þetta. I need to resolve this. Ég þarf að leysa þetta. Ég þarf að leysa þetta. I need to handle this. Ég þarf að takast á við þetta. Ég þarf að takast á við þetta. I need to address this. Ég þarf að taka á þessu. Ég þarf að taka á þessu. I need to explain this. Ég þarf að útskýra þetta. Ég þarf að útskýra þetta. I need to report this. Ég þarf að tilkynna þetta. Ég þarf að tilkynna þetta. I need to escalate this. Ég þarf að auka þetta. Ég þarf að auka þetta. Please help me. Vinsamlegast hjálpið mér. Vinsamlegast hjálpið mér. Please fix this. Vinsamlegast lagaðu þetta. Vinsamlegast lagaðu þetta. Please check this. Vinsamlegast athugaðu þetta. Vinsamlegast athugaðu þetta. Please review this. Vinsamlegast skoðu þetta. Vinsamlegast skoðu þetta. Please investigate this. Vinsamlegast rannsaki þetta. Vinsamlegast rannsaki þetta. Please look into this. Vinsamlegast skoðu þetta. Vinsamlegast skoðu þetta. Please resolve this. Vinsamlegast leystu þetta. Vinsamlegast leystu þetta. Please clarify this. Vinsamlegast skýri þetta. Vinsamlegast skýri þetta. Please correct this. Vinsamlegast leiðréttu þetta. Vinsamlegast leiðréttu þetta. Please handle this. Vinsamlegast taki þetta til hendinni. Vinsamlegast taki þetta til hendinni. Please address this. Vinsamlegast takið á þessu. Vinsamlegast takið á þessu. Please take action. Vinsamlegast grípið til aðgerða. Vinsamlegast grípið til aðgerða. Please respond quickly. Vinsamlegast svarið fljótt. Vinsamlegast svarið fljótt. Please respond soon. Vinsamlegast svarið fljótlega. Vinsamlegast svarið fljótlega. Please prioritize this.
Vinsamlegast forgangsraðið þessu. Vinsamlegast forgangsraðið þessu. Please take this seriously. Vinsamlegast takið þetta alvarlega. Vinsamlegast takið þetta alvarlega. Can you help me? Geturðu hjálpað mér? Geturðu hjálpað mér? Can you fix this? Geturðu lagað þetta? Geturðu lagað þetta? Can you check this? Geturðu athugað þetta? Geturðu athugað þetta? Can you review this? Geturðu endurskoðað þetta? Geturðu endurskoðað þetta? Can you explain this? Geturðu útskýrt þetta? Geturðu útskýrt þetta? Can you clarify this? Geturðu skýrt þetta? Geturðu skýrt þetta? Can you resolve this? Geturðu leyst þetta? Geturðu leyst þetta? Can you handle this? Geturðu höndlað þetta? Geturðu höndlað þetta? Can you look into this? Geturðu skoðað þetta? Geturðu skoðað þetta? Can you investigate this? Geturðu rannsakað þetta? Geturðu rannsakað þetta? Can you advise me? Geturðu ráðlagt mér? Geturðu ráðlagt mér? Can you guide me? Geturðu leiðbeint mér? Geturðu leiðbeint mér? Can you support me? Geturðu stutt mig? Geturðu stutt mig? Can you assist me? Geturðu aðstoðað mig? Geturðu aðstoðað mig? Can you take action? Geturðu gripið til aðgerða? Geturðu gripið til aðgerða? Can you respond now? Geturðu svara núna? Geturðu svara núna? Can you respond soon? Geturðu svara fljótlega? Geturðu svara fljótlega? What is the problem? Hvað er vandamálið? Hvað er vandamálið? What went wrong? Hvað fór úrskeiðis? Hvað fór úrskeiðis? What caused this? Hvað olli þessu? Hvað olli þessu? What is the issue here? Hvað er málið hér? Hvað er málið hér? What is happening now? Hvað er að gerast núna? Hvað er að gerast núna? What is the risk? Hver er áhættan? Hver er áhættan? What is the concern? Hvað er áhyggjuefnið? Hvað er áhyggjuefnið? What is the delay? Hver er töfin? Hver er töfin? What is the error? Hvað er villan? Hvað er villan? What is the mistake? Hvað er mistökin? Hvað er mistökin? Why did this happen? Hvers vegna gerðist þetta? Hvers vegna gerðist þetta? Why is this happening? Af hverju er þetta að gerast? Af hverju er þetta að gerast? Why is this a problem? Af hverju er þetta vandamál? Af hverju er þetta vandamál? Why is this an issue? Af hverju er þetta vandamál? Af hverju er þetta vandamál? Why is this delayed? Af hverju er þetta seinkað? Af hverju er þetta seinkað? Why is this risky? Af hverju er þetta áhættusamt? Af hverju er þetta áhættusamt? Why is this unclear? Af hverju er þetta óljóst? Af hverju er þetta óljóst? Why is this confusing? Af hverju er þetta ruglingslegt? Af hverju er þetta ruglingslegt? How did this happen? Hvernig gerðist þetta? Hvernig gerðist þetta? How could this happen? Hvernig getur þetta gerst? Hvernig getur þetta gerst? How can we fix this? Hvernig getum við lagað þetta? Hvernig getum við lagað þetta? How can we resolve this? Hvernig getum við leyst þetta? Hvernig getum við leyst þetta? How can we handle this? Hvernig getum við tekist á við þetta? Hvernig getum við tekist á við þetta? How can we address this? Hvernig getum við brugðist við þessu? Hvernig getum við brugðist við þessu? How can we prevent this? Hvernig getum við komið í veg fyrir þetta? Hvernig getum við komið í veg fyrir þetta? How can we avoid this? Hvernig getum við forðast þetta? Hvernig getum við forðast þetta?
How serious is this? Hversu alvarlegt þetta? Hversu alvarlegt þetta? How urgent is this? Hversu brýnt þetta? Hversu brýnt þetta? How bad is this? Hversu slæmt þetta? Hversu slæmt þetta? How risky is this? Hversu áhættusamt þetta? Hversu áhættusamt þetta? Is this a problem? Þetta vandamál? Þetta vandamál? Is this an issue? Þetta mál? Þetta mál? Is this serious? Þetta alvarlegt? Þetta alvarlegt? Is this urgent? Þetta brýnt? Þetta brýnt? Is this risky? Þetta áhættusamt? Þetta áhættusamt? Is this safe? Þetta öruggt? Þetta öruggt? Is this acceptable? Þetta ásættanlegt? Þetta ásættanlegt? Is this manageable? Þetta viðráðanlegt? Þetta viðráðanlegt? Is this fixable? Þetta laganlegt? Þetta laganlegt? Is this correctable? Þetta leiðréttanlegt? Þetta leiðréttanlegt? Is this resolvable? Þetta leysanlegt? Þetta leysanlegt? We need to fix this. Við þurfum að laga þetta. Við þurfum að laga þetta. We need to resolve this. Við þurfum að leysa þetta. Við þurfum að leysa þetta. We need to act now. Við þurfum að bregðast við núna. Við þurfum að bregðast við núna. We need to respond. Við þurfum að bregðast við. Við þurfum að bregðast við. We need to decide. Við þurfum að ákveða. Við þurfum að ákveða. We need to investigate. Við þurfum að rannsaka. Við þurfum að rannsaka. We need to review this. Við þurfum að endurskoða þetta. Við þurfum að endurskoða þetta. We need to discuss this. Við þurfum að ræða þetta. Við þurfum að ræða þetta. We need to clarify this. Við þurfum að skýra þetta. Við þurfum að skýra þetta. We need to correct this. Við þurfum að leiðrétta þetta. Við þurfum að leiðrétta þetta. We need to improve this. Við þurfum að bæta þetta. Við þurfum að bæta þetta. We need to prevent this. Við þurfum að koma í veg fyrir þetta. Við þurfum að koma í veg fyrir þetta. We need to avoid this. Við þurfum að forðast þetta. Við þurfum að forðast þetta. We need to address this. Við þurfum að taka á þessu. Við þurfum að taka á þessu. We need to escalate this. Við þurfum að auka þetta. Við þurfum að auka þetta. We need to take action. Við þurfum að grípa til aðgerða. Við þurfum að grípa til aðgerða. We need a solution. Við þurfum lausn. Við þurfum lausn. We need an answer. Við þurfum svar. Við þurfum svar. We need help now. Við þurfum hjálp núna. Við þurfum hjálp núna. We need support now. Við þurfum stuðning núna. Við þurfum stuðning núna. We need clarification now. Við þurfum skýringar núna. Við þurfum skýringar núna. We need guidance now. Við þurfum leiðsögn núna. Við þurfum leiðsögn núna. We need to move quickly. Við þurfum að hreyfa okkur hratt. Við þurfum að hreyfa okkur hratt. We need to be careful. Við þurfum að vera varkár. Við þurfum að vera varkár. We need to be cautious. Við þurfum að vera varkár. Við þurfum að vera varkár. We need to stay calm. Við þurfum að halda ró okkar. Við þurfum að halda ró okkar. We need to stay focused. Við þurfum að halda einbeitingu. Við þurfum að halda einbeitingu. We need to manage this. Við þurfum að stjórna þessu. Við þurfum að stjórna þessu. We need to handle this properly. Við þurfum að meðhöndla þetta rétt. Við þurfum að meðhöndla þetta rétt.
This can be fixed. Þetta hægt að laga. Þetta hægt að laga. This can be resolved. Þetta hægt að leysa. Þetta hægt að leysa. This can be handled. Þetta hægt að meðhöndla. Þetta hægt að meðhöndla. This can be corrected. Þetta hægt að leiðrétta. Þetta hægt að leiðrétta. This can be improved. Þetta hægt að bæta. Þetta hægt að bæta. This cannot be ignored. Þetta ekki hægt að hunsa. Þetta ekki hægt að hunsa. This cannot wait. Þetta getur ekki beðið. Þetta getur ekki beðið. This cannot continue. Þetta getur ekki haldið áfram. Þetta getur ekki haldið áfram. This should be fixed. Þetta ætti að vera lagað. Þetta ætti að vera lagað. This should be resolved. Þetta ætti að vera leyst. Þetta ætti að vera leyst. This should be addressed. Þetta ætti að taka á. Þetta ætti að taka á. This should be reviewed. Þetta ætti að endurskoða. Þetta ætti að endurskoða. This should be clarified. Þetta ætti að skýrast. Þetta ætti að skýrast. This should be corrected. Þetta ætti að leiðrétta. Þetta ætti að leiðrétta. This should be improved. Þetta ætti að bæta. Þetta ætti að bæta. This should be prevented. Þetta ætti að koma í veg fyrir. Þetta ætti að koma í veg fyrir. This should be avoided. Þetta ætti að forðast. Þetta ætti að forðast. We need to decide. Við þurfum að ákveða. Við þurfum að ákveða. We need to make a decision. Við þurfum að taka ákvörðun. Við þurfum að taka ákvörðun. We need to choose. Við þurfum að velja. Við þurfum að velja. We need to pick one. Við þurfum að velja einn. Við þurfum að velja einn. We need to select an option. Við þurfum að velja valkost. Við þurfum að velja valkost. We need to choose carefully. Við þurfum að velja vandlega. Við þurfum að velja vandlega. We need to decide now. Við þurfum að ákveða núna. Við þurfum að ákveða núna. We need to decide later. Við þurfum að ákveða það síðar. Við þurfum að ákveða það síðar. We need to decide together. Við þurfum að ákveða saman. Við þurfum að ákveða saman. We need to decide quickly. Við þurfum að ákveða okkur fljótt. Við þurfum að ákveða okkur fljótt. We need to decide soon. Við þurfum að ákveða okkur fljótlega. Við þurfum að ákveða okkur fljótlega. It is time to decide. Það kominn tími til að ákveða. Það kominn tími til að ákveða. It is time to choose. Það kominn tími til að velja. Það kominn tími til að velja. It is time to act. Það kominn tími til að bregðast við. Það kominn tími til að bregðast við. It is time to move on. Það kominn tími til að halda áfram. Það kominn tími til að halda áfram. It is time to proceed. Það kominn tími til að halda áfram. Það kominn tími til að halda áfram. It is time to stop. Það kominn tími til að hætta. Það kominn tími til að hætta. The decision is made. Ákvörðunin tekin. Ákvörðunin tekin. The decision is final. Ákvörðunin endanleg. Ákvörðunin endanleg. The decision is clear. Ákvörðunin skýr. Ákvörðunin skýr. The decision is difficult. Ákvörðunin erfið. Ákvörðunin erfið. The decision is easy. Ákvörðunin auðveld. Ákvörðunin auðveld. The decision is pending. Ákvörðunin í bið. Ákvörðunin í bið. The decision can wait. Ákvörðunin getur beðið. Ákvörðunin getur beðið. The decision cannot wait. Ákvörðunin getur ekki beðið. Ákvörðunin getur ekki beðið. This is our decision. Þetta okkar ákvörðun. Þetta okkar ákvörðun.
This is my decision. Þetta er mín ákvörðun. Þetta er mín ákvörðun. This is your decision. Þetta er þín ákvörðun. Þetta er þín ákvörðun. This is the right decision. Þetta er rétta ákvörðunin. Þetta er rétta ákvörðunin. This is the wrong decision. Þetta er röng ákvörðun. Þetta er röng ákvörðun. This is a good decision. Þetta er góð ákvörðun. Þetta er góð ákvörðun. This is a bad decision. Þetta er slæm ákvörðun. Þetta er slæm ákvörðun. This is a tough decision. Þetta er erfið ákvörðun. Þetta er erfið ákvörðun. This is a simple decision. Þetta er einföld ákvörðun. Þetta er einföld ákvörðun. This is a final decision. Þetta er endanleg ákvörðun. Þetta er endanleg ákvörðun. This is a temporary decision. Þetta er tímabundin ákvörðun. Þetta er tímabundin ákvörðun. We have decided. Við höfum ákveðið. Við höfum ákveðið. We have chosen. Við höfum valið. Við höfum valið. We have agreed. Við höfum samþykkt. Við höfum samþykkt. We have decided together. Við höfum ákveðið saman. Við höfum ákveðið saman. We have made a choice. Við höfum valið. Við höfum valið. We have selected this. Við höfum valið þetta. Við höfum valið þetta. We have selected that. Við höfum valið það. Við höfum valið það. We have reached a decision. Við höfum komist að niðurstöðu. Við höfum komist að niðurstöðu. We have come to a decision. Við höfum komist að ákvörðun. Við höfum komist að ákvörðun. I have decided. Ég hef ákveðið. Ég hef ákveðið. I have chosen. Ég hef valið. Ég hef valið. I have made a decision. Ég hef tekið ákvörðun. Ég hef tekið ákvörðun. I have made my choice. Ég hef valið mitt. Ég hef valið mitt. I have decided to go. Ég hef ákveðið að fara. Ég hef ákveðið að fara. I have decided to stay. Ég hef ákveðið að vera áfram. Ég hef ákveðið að vera áfram. I have decided to wait. Ég hef ákveðið að bíða. Ég hef ákveðið að bíða. I have decided to proceed. Ég hef ákveðið að halda áfram. Ég hef ákveðið að halda áfram. I have decided to stop. Ég hef ákveðið að hætta. Ég hef ákveðið að hætta. I have decided to continue. Ég hef ákveðið að halda áfram. Ég hef ákveðið að halda áfram. I have decided to change this. Ég hef ákveðið að breyta þessu. Ég hef ákveðið að breyta þessu. I have decided to keep this. Ég hef ákveðið að geyma þetta. Ég hef ákveðið að geyma þetta. I have decided to remove this. Ég hef ákveðið að fjarlægja þetta. Ég hef ákveðið að fjarlægja þetta. I have decided to try again. Ég hef ákveðið að reyna aftur. Ég hef ákveðið að reyna aftur. I choose this. Ég vel þetta. Ég vel þetta. I choose that. Ég vel það. Ég vel það. I choose to wait. Ég vel að bíða. Ég vel að bíða. I choose to act now. Ég vel að bregðast við núna. Ég vel að bregðast við núna. I choose to move on. Ég vel að halda áfram. Ég vel að halda áfram. I choose to stay. Ég vel að vera áfram. Ég vel að vera áfram. I choose to leave. Ég vel að fara. Ég vel að fara. I choose to continue. Ég vel að halda áfram. Ég vel að halda áfram. I choose to stop. Ég vel að hætta. Ég vel að hætta. I choose to accept this. Ég vel að samþykkja þetta. Ég vel að samþykkja þetta. I choose to reject this. Ég kýs að hafna þessu. Ég kýs að hafna þessu. I choose the first option.
Ég vel fyrsta kostinn. Ég vel fyrsta kostinn. I choose the second option. Ég vel seinni kostinn. Ég vel seinni kostinn. I choose the best option. Ég vel besta kostinn. Ég vel besta kostinn. I choose what works. Ég vel það sem virkar. Ég vel það sem virkar. I choose what is right. Ég vel það sem rétt. Ég vel það sem rétt. I choose what feels right. Ég vel það sem mér finnst rétt. Ég vel það sem mér finnst rétt. I choose what is best. Ég vel það sem best. Ég vel það sem best. I choose carefully. Ég vel vandlega. Ég vel vandlega. I choose wisely. Ég vel skynsamlega. Ég vel skynsamlega. I accept this decision. Ég samþykki þessa ákvörðun. Ég samþykki þessa ákvörðun. I accept your decision. Ég samþykki ákvörðun þína. Ég samþykki ákvörðun þína. I respect this decision. Ég virði þessa ákvörðun. Ég virði þessa ákvörðun. I respect your decision. Ég virði ákvörðun þína. Ég virði ákvörðun þína. I support this decision. Ég styð þessa ákvörðun. Ég styð þessa ákvörðun. I support your decision. Ég styð ákvörðun þína. Ég styð ákvörðun þína. I agree with this decision. Ég sammála þessari ákvörðun. Ég sammála þessari ákvörðun. I disagree with this decision. Ég ósammála þessari ákvörðun. Ég ósammála þessari ákvörðun. I am comfortable with this decision. Ég sáttur við þessa ákvörðun. Ég sáttur við þessa ákvörðun. I am not comfortable with this decision. Ég ekki sáttur við þessa ákvörðun. Ég ekki sáttur við þessa ákvörðun. I am confident in this decision. Ég öruggur með þessa ákvörðun. Ég öruggur með þessa ákvörðun. I am unsure about this decision. Ég óviss þessa ákvörðun. Ég óviss þessa ákvörðun. I am happy with this decision. Ég ánægður með þessa ákvörðun. Ég ánægður með þessa ákvörðun. I am not happy with this decision. Ég ekki ánægður með þessa ákvörðun. Ég ekki ánægður með þessa ákvörðun. I am satisfied with this choice. Ég sáttur við þetta val. Ég sáttur við þetta val. I am not satisfied with this choice. Ég ekki sáttur við þetta val. Ég ekki sáttur við þetta val. I think this is the right choice. Ég held að þetta sé rétt val. Ég held að þetta sé rétt val. I think this is the wrong choice. Ég held að þetta sé rangt val. Ég held að þetta sé rangt val. I think this is a good idea. Ég held að þetta sé góð hugmynd. Ég held að þetta sé góð hugmynd. I think this is a bad idea. Ég held að þetta sé slæm hugmynd. Ég held að þetta sé slæm hugmynd. I think we should choose this. Ég held að við ættum að velja þetta. Ég held að við ættum að velja þetta. I think we should choose that. Ég held að við ættum að velja það. Ég held að við ættum að velja það. I think we should wait. Ég held að við ættum að bíða. Ég held að við ættum að bíða. I think we should act now. Ég held að við ættum að bregðast við núna. Ég held að við ættum að bregðast við núna. I think we should stop. Ég held að við ættum að hætta. Ég held að við ættum að hætta. I think we should change this. Ég held að við ættum að breyta þessu. Ég held að við ættum að breyta þessu. I think we should keep this. Ég held að við ættum að halda þessu. Ég held að við ættum að halda þessu. I think we should remove this. Ég held að við ættum að fjarlægja þetta. Ég held að við ættum að fjarlægja þetta. We have two options. Við höfum tvo möguleika. Við höfum tvo möguleika. We have several options. Við höfum nokkra möguleika. Við höfum nokkra möguleika. We have limited options. Við höfum takmarkaða möguleika. Við höfum takmarkaða möguleika. We have no other option.
Við höfum engan annan kost. Við höfum engan annan kost. This is the only option. Þetta eini kosturinn. Þetta eini kosturinn. This is the best option. Þetta besti kosturinn. Þetta besti kosturinn. This is a better option. Þetta betri kostur. Þetta betri kostur. This is a worse option. Þetta verri kostur. Þetta verri kostur. This is an alternative option. Þetta annar valkostur. Þetta annar valkostur. This option works. Þessi valkostur virkar. Þessi valkostur virkar. This option does not work. Þessi valkostur virkar ekki. Þessi valkostur virkar ekki. This option is better. Þessi valkostur betri. Þessi valkostur betri. This option is worse. Þessi kostur verri. Þessi kostur verri. This option is risky. Þessi valkostur áhættusamur. Þessi valkostur áhættusamur. This option is safe. Þessi valkostur öruggur. Þessi valkostur öruggur. This option is expensive. Þessi valkostur dýr. Þessi valkostur dýr. This option is cheaper. Þessi valkostur ódýrari. Þessi valkostur ódýrari. This option saves time. Þessi valkostur sparar tíma. Þessi valkostur sparar tíma. This option takes time. Þessi valkostur tekur tíma. Þessi valkostur tekur tíma. This option makes sense. Þessi valkostur skynsamlegur. Þessi valkostur skynsamlegur. This option does not make sense. Þessi valkostur ekki skynsamlegur. Þessi valkostur ekki skynsamlegur. We need to choose between options. Við þurfum að velja á milli valkosta. Við þurfum að velja á milli valkosta. We need to compare options. Við þurfum að bera saman valkosti. Við þurfum að bera saman valkosti. We need to weigh the options. Við þurfum að vega og meta valkostina. Við þurfum að vega og meta valkostina. We need to consider the options. Við þurfum að íhuga valmöguleikana. Við þurfum að íhuga valmöguleikana. We need to evaluate the options. Við þurfum að meta valmöguleikana. Við þurfum að meta valmöguleikana. We need to review the options. Við þurfum að fara yfir valmöguleikana. Við þurfum að fara yfir valmöguleikana. We need to narrow down options. Við þurfum að þrengja valmöguleikana. Við þurfum að þrengja valmöguleikana. We need to finalize the choice. Við þurfum að klára valið. Við þurfum að klára valið. Let us decide now. Við skulum ákveða okkur núna. Við skulum ákveða okkur núna. Let us decide together. Við skulum ákveða saman. Við skulum ákveða saman. Let us choose wisely. Við skulum velja skynsamlega. Við skulum velja skynsamlega. Let us move forward. Við skulum halda áfram. Við skulum halda áfram. Let us proceed with this. Við skulum halda áfram með þetta. Við skulum halda áfram með þetta. Let us go with this. Förum með þetta. Förum með þetta. Let us go with that. Förum með það. Förum með það. Let us stick with this. Við skulum halda okkur við þetta. Við skulum halda okkur við þetta. Let us change direction. Við skulum breyta stefnu. Við skulum breyta stefnu. Let us reconsider. Við skulum endurskoða. Við skulum endurskoða. Let us rethink this. Við skulum endurhugsa þetta. Við skulum endurhugsa þetta. Let us take a vote. Við skulum kjósa. Við skulum kjósa. Let us make a call. Við skulum hringja. Við skulum hringja. Let us finalize this. Við skulum klára þetta. Við skulum klára þetta. Let us settle this. Við skulum útkljá þetta.
Við skulum útkljá þetta. Let us move ahead. Við skulum halda áfram. Við skulum halda áfram. Let us take action. Við skulum grípa til aðgerða. Við skulum grípa til aðgerða. There is a reason. Það er ástæða. Það er ástæða. There is a cause. Það er orsök. Það er orsök. There is an explanation. Það er til skýring. Það er til skýring. There is a logic behind this. Það er rökfræði á bak við þetta. Það er rökfræði á bak við þetta. There is a purpose. Það er tilgangur. Það er tilgangur. There is a justification. Það er réttlæting. Það er réttlæting. There is a motivation. Það er hvatning. Það er hvatning. There is a background. Það er bakgrunnur. Það er bakgrunnur. There is context. Það er samhengi. Það er samhengi. There is a pattern. Það er til mynstur. Það er til mynstur. The reason is clear. Ástæðan er ljós. Ástæðan er ljós. The reason is simple. Ástæðan er einföld. Ástæðan er einföld. The reason is complex. Ástæðan er flókin. Ástæðan er flókin. The reason is obvious. Ástæðan er augljós. Ástæðan er augljós. The reason is unclear. Ástæðan er óljós. Ástæðan er óljós. The reason matters. Ástæðan skiptir máli. Ástæðan skiptir máli. The reason does not matter. Ástæðan skiptir ekki máli. Ástæðan skiptir ekki máli. The cause is known. Orsökin er þekkt. Orsökin er þekkt. The cause is unknown. Orsökin er óþekkt. Orsökin er óþekkt. The cause is clear. Orsökin er ljós. Orsökin er ljós. The cause is unclear. Orsökin er óljós. Orsökin er óljós. The cause is external. Orsökin er utanaðkomandi. Orsökin er utanaðkomandi. The cause is internal. Orsökin er innri. Orsökin er innri. This happened because. Þetta gerðist vegna þessa. Þetta gerðist vegna þessa. This happened due to. Þetta gerðist vegna. Þetta gerðist vegna. This happened as a result. Þetta gerðist í kjölfarið. Þetta gerðist í kjölfarið. This happened for a reason. Þetta gerðist af ástæðu. Þetta gerðist af ástæðu. This happened by accident. Þetta gerðist fyrir slysni. Þetta gerðist fyrir slysni. This happened on purpose. Þetta gerðist viljandi. Þetta gerðist viljandi. This happened unexpectedly. Þetta gerðist óvænt. Þetta gerðist óvænt. This happened naturally. Þetta gerðist náttúrulega. Þetta gerðist náttúrulega. This happened over time. Þetta gerðist með tímanum. Þetta gerðist með tímanum. This happened suddenly. Þetta gerðist skyndilega. Þetta gerðist skyndilega. Because of this. Vegna þessa. Vegna þessa. Because of that. Vegna þess. Vegna þess. Due to this. Vegna þessa. Vegna þessa. Due to that. Vegna þess. Vegna þess. As a result. Þar af leiðandi. Þar af leiðandi. As a consequence. Þar af leiðandi. Þar af leiðandi. As a side effect. Sem aukaverkun. Sem aukaverkun. As an outcome. Sem niðurstaða. Sem niðurstaða. As an effect. Sem áhrif. Sem áhrif. That is why. Þess vegna. Þess vegna. That explains it. Það skýrir það. Það skýrir það. That makes sense. Það er rökrétt.
Það rökrétt. That does not make sense. Það ekki skynsamlegt. Það ekki skynsamlegt. That is logical. Það rökrétt. Það rökrétt. That is reasonable. Það sanngjarnt. Það sanngjarnt. That is understandable. Það skiljanlegt. Það skiljanlegt. That is unclear. Það óljóst. Það óljóst. That is confusing. Það ruglingslegt. Það ruglingslegt. That is questionable. Það vafasamt. Það vafasamt. This explains why. Þetta skýrir hvers vegna. Þetta skýrir hvers vegna. This explains how. Þetta útskýrir hvernig. Þetta útskýrir hvernig. This explains what. Þetta útskýrir hvað. Þetta útskýrir hvað. This explains the cause. Þetta skýrir orsökina. Þetta skýrir orsökina. This explains the result. Þetta skýrir niðurstöðuna. Þetta skýrir niðurstöðuna. This explains the situation. Þetta skýrir ástandið. Þetta skýrir ástandið. This explains the issue. Þetta skýrir málið. Þetta skýrir málið. This explains the decision. Þetta skýrir ákvörðunina. Þetta skýrir ákvörðunina. This explains the outcome. Þetta skýrir niðurstöðuna. Þetta skýrir niðurstöðuna. This explains the behavior. Þetta skýrir hegðunina. Þetta skýrir hegðunina. The reason behind this is. Ástæðan á bak við þetta er. Ástæðan á bak við þetta er. The cause of this is. Orsök þessa er. Orsök þessa er. The explanation for this is. Skýringin á þessu er. Skýringin á þessu er. The logic behind this is. Rökfræðin á bak við þetta er. Rökfræðin á bak við þetta er. The motivation behind this is. Hvatningin á bak við þetta er. Hvatningin á bak við þetta er. The purpose behind this is. Tilgangurinn á bak við þetta er. Tilgangurinn á bak við þetta er. The intention behind this is. Ætlunin á bak við þetta er. Ætlunin á bak við þetta er. The thinking behind this is. Hugsunin á bak við þetta er. Hugsunin á bak við þetta er. The reasoning behind this is. Rökstuðningurinn á bak við þetta er. Rökstuðningurinn á bak við þetta er. The main reason is. Helsta ástæðan er. Helsta ástæðan er. The primary cause is. Aðalorsökin er. Aðalorsökin er. The root cause is. Rótorsökin er. Rótorsökin er. The underlying cause is. Undirliggjandi orsökin er. Undirliggjandi orsökin er. The real reason is. Hin raunverulega ástæða er. Hin raunverulega ástæða er. The actual cause is. Raunveruleg orsök er. Raunveruleg orsök er. The key reason is. Lykilástæðan er. Lykilástæðan er. The main factor is. Helsta þátturinn er. Helsta þátturinn er. The main influence is. Helsta áhrifin eru. Helsta áhrifin eru. The deciding factor is. Úrslitaþátturinn er. Úrslitaþátturinn er. The contributing factor is. Meðvirkandi þátturinn er. Meðvirkandi þátturinn er. One reason is that. Ein ástæða er sú að. Ein ástæða er sú að. Another reason is that. Önnur ástæða er sú að. Önnur ástæða er sú að. The first reason is. Fyrsta ástæðan er. Fyrsta ástæðan er. The second reason is. Önnur ástæðan er. Önnur ástæðan er. The final reason is. Síðasta ástæðan er. Síðasta ástæðan er.
One cause is. Ein orsök Ein orsök Another cause is. Önnur orsök Önnur orsök The main cause is. Helsta orsökin Helsta orsökin The secondary cause is. Aukaástæðan Aukaástæðan The direct cause is. Bein orsök Bein orsök The indirect cause is. Óbein orsök Óbein orsök This led to that. Þetta leiddi til þess að Þetta leiddi til þess að This resulted in that. Þetta leiddi til þess að Þetta leiddi til þess að This caused that. Þetta olli því að Þetta olli því að This triggered that. Þetta kveikti í því Þetta kveikti í því This influenced that. Þetta hafði áhrif á að Þetta hafði áhrif á að This affected that. Þetta hafði áhrif á að Þetta hafði áhrif á að This contributed to that. Þetta stuðlaði að því Þetta stuðlaði að því This explains that. Þetta skýrir af Þetta skýrir af This supports that. Þetta styður það Þetta styður það This contradicts that. Þetta stangast á við það Þetta stangast á við það This justifies that. Þetta réttlætir það Þetta réttlætir það This proves that. Þetta sannar af Þetta sannar af This shows that. Þetta sýnir af Þetta sýnir af This indicates that. Þetta bendir til þess að Þetta bendir til þess að This suggests that. Þetta bendir til þess að Þetta bendir til þess að This implies that. Þetta gefur í skyn að Þetta gefur í skyn að This demonstrates that. Þetta sýnir af Þetta sýnir af This helps explain. Þetta hjálpar til við að útskýra Þetta hjálpar til við að útskýra This makes it clear. Þetta gerir það ljóst Þetta gerir það ljóst This makes it obvious. Þetta gerir það augljóst Þetta gerir það augljóst This makes it confusing. Þetta gerir þetta ruglingslegt Þetta gerir þetta ruglingslegt This makes it easier. Þetta auðveldar Þetta auðveldar This makes it harder. Þetta gerir það erfiðara Þetta gerir það erfiðara This makes it possible. Þetta gerir það mögulegt Þetta gerir það mögulegt This makes it impossible. Þetta gerir það ómögulegt Þetta gerir það ómögulegt This helps us understand. Þetta hjálpar okkur að skilja Þetta hjálpar okkur að skilja This helps us decide. Þetta hjálpar okkur að ákveða Þetta hjálpar okkur að ákveða This helps us explain. Þetta hjálpar okkur að útskýra Þetta hjálpar okkur að útskýra This helps us justify. Þetta hjálpar okkur að réttlæta Þetta hjálpar okkur að réttlæta This helps us move forward. Þetta hjálpar okkur að komast áfram Þetta hjálpar okkur að komast áfram This helps us respond. Þetta hjálpar okkur að bregðast við Þetta hjálpar okkur að bregðast við This helps us act. Þetta hjálpar okkur að bregðast við Þetta hjálpar okkur að bregðast við This helps us change. Þetta hjálpar okkur að breytast Þetta hjálpar okkur að breytast This helps us improve. Þetta hjálpar okkur að bæta okkur Þetta hjálpar okkur að bæta okkur This helps us learn. Þetta hjálpar okkur að læra Þetta hjálpar okkur að læra There is a link. Það er tengill Það er tengill There is a connection. Það er tenging Það er tenging There is a relationship. Það er samband
Það er samband. There is a correlation. Það er fylgni. Það er fylgni. There is an association. Það er til félag. Það er til félag. There is a dependency. Það er ósjálfstæði. Það er ósjálfstæði. There is an interaction. Það er víxlverkun. Það er víxlverkun. There is an effect. Það er áhrif. Það er áhrif. There is an impact. Það er áhrif. Það er áhrif. There is an influence. Það er áhrif. Það er áhrif. This is connected to that. Þetta tengist því. Þetta tengist því. This is related to that. Þetta tengist því. Þetta tengist því. This depends on that. Þetta fer eftir því. Þetta fer eftir því. This affects that. Þetta hefur áhrif á það. Þetta hefur áhrif á það. This influences that. Þetta hefur áhrif á það. Þetta hefur áhrif á það. This is influenced by that. Þetta er undir áhrifum þess. Þetta er undir áhrifum þess. This is caused by that. Þetta er af völdum þess. Þetta er af völdum þess. This is the result of that. Þetta er niðurstaðan af því. Þetta er niðurstaðan af því. This is the outcome of that. Þetta er niðurstaðan af því. Þetta er niðurstaðan af því. This is due to that. Þetta er vegna þessa. Þetta er vegna þessa. This is because of that. Þetta er vegna þess. Þetta er vegna þess. This is linked to that. Þetta tengist því. Þetta tengist því. This is tied to that. Þetta er tengt því. Þetta er tengt því. This is based on that. Þetta byggir á því. Þetta byggir á því. This is driven by that. Þetta er knúið áfram af því. Þetta er knúið áfram af því. This is shaped by that. Þetta er mótað af því. Þetta er mótað af því. This is explained by that. Þetta skýrist af því af. Þetta skýrist af því af. This justified by that. Þetta er réttlætt með því af. Þetta er réttlætt með því af. This is supported by that. Þetta er stutt af því af. Þetta er stutt af því af. This is consistent with that. Þetta er í samræmi við það. Þetta er í samræmi við það. This is inconsistent with that. Þetta er ekki í samræmi við það. Þetta er ekki í samræmi við það. This aligns with that. Þetta samræmist því. Þetta samræmist því. This conflicts with that. Þetta stangast á við það. Þetta stangast á við það. This matches that. Þetta passar við það. Þetta passar við það. This contradicts that. Þetta stangast á við það. Þetta stangast á við það. This makes sense now. Þetta er skynsamlegt núna. Þetta er skynsamlegt núna. This does not add up. Þetta leggst ekki saman. Þetta leggst ekki saman. This requires explanation. Þetta þarfnast skýringa. Þetta þarfnast skýringa. This needs justification. Þetta þarfnast réttlætingar. Þetta þarfnast réttlætingar. This needs reasoning. Þetta þarfnast rökstuðnings. Þetta þarfnast rökstuðnings. This needs evidence. Þetta þarfnast sannana. Þetta þarfnast sannana. This needs context. Þetta þarf samhengi. Þetta þarf samhengi. This needs clarity. Þetta þarfnast skýringar. Þetta þarfnast skýringar. This needs confirmation. Þetta þarf staðfestingu. Þetta þarf staðfestingu. This needs validation. Þetta þarf staðfestingu. Þetta þarf staðfestingu. This needs verification. Þetta þarfnast staðfestingar. Þetta þarfnast staðfestingar. I understand. Ég skil.
Ég skil. I don't understand. Ég skil ekki. Ég skil ekki. I understand now. Ég skil núna. Ég skil núna. I don't understand yet. Ég skil ekki ennþá. Ég skil ekki ennþá. I see. Ég sé. Ég sé. I don't see. Ég sé ekki. Ég sé ekki. I see your point. Ég skil hvað þú ert að segja. Ég skil hvað þú ert að segja. I see what you mean. Ég skil hvað þú átt við. Ég skil hvað þú átt við. I get it. Ég skil það. Ég skil það. I don't get it. Ég skil þetta ekki. Ég skil þetta ekki. That makes sense. Það er rökrétt. Það er rökrétt. That doesn't make sense. Það er ekki rökrétt. Það er ekki rökrétt. I agree. Ég er sammála. Ég er sammála. I disagree. Ég er ósammála. Ég er ósammála. I partially agree. Ég er að hluta til sammála. Ég er að hluta til sammála. I completely agree. Ég er alveg sammála. Ég er alveg sammála. I strongly disagree. Ég er mjög ósammála. Ég er mjög ósammála. I'm not sure. Ég er ekki viss. Ég er ekki viss. I'm sure now. Ég er viss núna. Ég er viss núna. I'm not convinced. Ég er ekki sannfærður. Ég er ekki sannfærður. I'm convinced. Ég er sannfærður. Ég er sannfærður. I'm thinking about it. Ég er að hugsa það. Ég er að hugsa það. I need time to think. Ég þarf tíma til að hugsa. Ég þarf tíma til að hugsa. I need more time. Ég þarf meiri tíma. Ég þarf meiri tíma. I need clarification. Ég þarf skýringar. Ég þarf skýringar. I need more information. Ég þarfnast frekari upplýsinga. Ég þarfnast frekari upplýsinga. I need details. Ég þarf upplýsingar. Ég þarf upplýsingar. I need examples. Ég þarf dæmi. Ég þarf dæmi. I need confirmation. Ég þarf staðfestingu. Ég þarf staðfestingu. I need assurance. Ég þarf fullvissu. Ég þarf fullvissu. I have a question. Ég hef spurningu. Ég hef spurningu. I have a concern. Ég hef áhyggjur. Ég hef áhyggjur. I have a suggestion. Ég hef tillögu. Ég hef tillögu. I have an idea. Ég hef hugmynd. Ég hef hugmynd. I have feedback. Ég hef ábendingar. Ég hef ábendingar. I have doubts. Ég hef efasemdir. Ég hef efasemdir. I have no objections. Ég hef engar mótbárur. Ég hef engar mótbárur. I have no concerns. Ég hef engar áhyggjur. Ég hef engar áhyggjur. I have no questions. Ég hef engar spurningar. Ég hef engar spurningar. I have no comments. Ég hef engar athugasemdir. Ég hef engar athugasemdir. I'm listening. Ég er að hlusta. Ég er að hlusta. I'm paying attention. Ég er að fylgjast með. Ég er að fylgjast með. I'm following you. Ég fylgist með þér. Ég fylgist með þér. I'm with you. Ég er með þér. Ég er með þér. I'm not following. Ég fylgist ekki með. Ég fylgist ekki með. I missed that. Ég misti af því. Ég misti af því. I missed the point. Ég misti af aðalatriðinu. Ég misti af aðalatriðinu. I caught that. Ég náði því. Ég náði því. I heard you.
Ég heyrði þig. Ég heyrði þig. I didn't hear you. Ég heyrði þig ekki. Ég heyrði þig ekki. I heard that clearly. Ég heyrði það greinilega. Ég heyrði það greinilega. I didn't hear that clearly. Ég heyrði þetta ekki greinilega. Ég heyrði þetta ekki greinilega. Please repeat. Vinsamlegast endurtakið. Vinsamlegast endurtakið. Please repeat that. Vinsamlegast endurtakið það. Vinsamlegast endurtakið það. Please say that again. Vinsamlegast segðu þetta aftur. Vinsamlegast segðu þetta aftur. Please slow down. Vinsamlegast hægðu á þér. Vinsamlegast hægðu á þér. Please speak clearly. Vinsamlegast talaðu skýrt. Vinsamlegast talaðu skýrt. Please speak louder. Vinsamlegast talaðu herra. Vinsamlegast talaðu herra. Please explain again. Vinsamlegast útskýrðu aftur. Vinsamlegast útskýrðu aftur. Please clarify. Vinsamlegast skýrið. Vinsamlegast skýrið. Please continue. Vinsamlegast haldið áfram. Vinsamlegast haldið áfram. Please go on. Vinsamlegast haldið áfram. Vinsamlegast haldið áfram. Please finish. Vinsamlegast kláraðu. Vinsamlegast kláraðu. Please stop. Vinsamlegast hættið. Vinsamlegast hættið. Please wait. Vinsamlegast bíðið. Vinsamlegast bíðið. Please hold on. Vinsamlegast haldið áfram. Vinsamlegast haldið áfram. Please give me a moment. Vinsamlegast gefi mér smá stund. Vinsamlegast gefi mér smá stund. Please give me time. Vinsamlegast gefi mér tíma. Vinsamlegast gefi mér tíma. Please be patient. Vinsamlegast verið þolinmóð. Vinsamlegast verið þolinmóð. Please be specific. Vinsamlegast verið nákvæm. Vinsamlegast verið nákvæm. Please be clear. Vinsamlegast verið skýr. Vinsamlegast verið skýr. Please be honest. Vinsamlegast verið heiðarleg. Vinsamlegast verið heiðarleg. Please be brief. Vinsamlegast verið stuttorð. Vinsamlegast verið stuttorð. Please give details. Vinsamlegast gefið upplýsingar. Vinsamlegast gefið upplýsingar. Please give an example. Vinsamlegast nefni dæmi. Vinsamlegast nefni dæmi. Please show me. Vinsamlegast sýni mér. Vinsamlegast sýni mér. Please tell me more. Vinsamlegast segðu mér meira. Vinsamlegast segðu mér meira. Please summarize. Vinsamlegast gerðu grein fyrir. Vinsamlegast gerðu grein fyrir. Please confirm. Vinsamlegast staðfestu. Vinsamlegast staðfestu. Please verify. Vinsamlegast staðfestu. Vinsamlegast staðfestu. Please check. Vinsamlegast athugið. Vinsamlegast athugið. Please respond. Vinsamlegast svarið. Vinsamlegast svarið. Please respond now. Vinsamlegast svarið núna. Vinsamlegast svarið núna. Please respond later. Vinsamlegast svarið síðar. Vinsamlegast svarið síðar. Please get back to me. Vinsamlegast hafið samband við mig. Vinsamlegast hafið samband við mig. Please follow up. Vinsamlegast fylgið eftir. Vinsamlegast fylgið eftir. Please keep me posted. Vinsamlegast haldið mér upplýstum. Vinsamlegast haldið mér upplýstum. Please update me. Vinsamlegast uppfærðu mig. Vinsamlegast uppfærðu mig. Please let me know. Vinsamlegast látið mig vita. Vinsamlegast látið mig vita. Please let us know. Vinsamlegast látið okkur vita. Vinsamlegast látið okkur vita. Please share your thoughts. Vinsamlegast deilið hugsunum ykkar. Vinsamlegast deilið hugsunum ykkar.
Please share your opinion. Vinsamlegast deilið skoðun ykkar. Vinsamlegast deilið skoðun ykkar. Please share your feedback. Vinsamlegast deilið ábendingum ykkar. Vinsamlegast deilið ábendingum ykkar. Can you explain? Geturðu útskýrt? Geturðu útskýrt? Can you clarify? Geturðu skýrt það? Geturðu skýrt það? Can you repeat? Geturðu endurtekið? Geturðu endurtekið? Can you elaborate? Geturðu útskýrt? Geturðu útskýrt? Can you give details? Geturðu gefið upplýsingar? Geturðu gefið upplýsingar? Can you give an example? Geturðu gefið dæmi? Geturðu gefið dæmi? Can you show me? Geturðu sýnt mér? Geturðu sýnt mér? Can you confirm? Geturðu staðfest? Geturðu staðfest? Can you verify? Geturðu staðfest? Geturðu staðfest? Can you check? Geturðu athugað? Geturðu athugað? Can you respond? Geturðu svarað? Geturðu svarað? Can you help? Geturðu hjálpað? Geturðu hjálpað? Can you assist? Geturðu aðstoðað? Geturðu aðstoðað? Can you advise? Geturðu ráðlagt? Geturðu ráðlagt? Can you guide me? Geturðu leiðbeint mér? Geturðu leiðbeint mér? Can you follow up? Geturðu fylgt eftir? Geturðu fylgt eftir? Can you get back to me? Geturðu náð aftur til mín? Geturðu náð aftur til mín? Can we discuss? Getum við rætt? Getum við rætt? Can we talk? Getum við talað saman? Getum við talað saman? Can we continue? Getum við haldið áfram? Getum við haldið áfram? Can we pause? Megum við gera hlé? Megum við gera hlé? Can we stop? Getum við hætt? Getum við hætt? Can we wait? Megum við bíða? Megum við bíða? Can we decide now? Getum við ákveðið okkur núna? Getum við ákveðið okkur núna? Can we decide later? Getum við ákveðið það síðar? Getum við ákveðið það síðar? Can we move forward? Getum við haldið áfram? Getum við haldið áfram? Can we try again? Megum við reyna aftur? Megum við reyna aftur? Can we change this? Getum við breytt þessu? Getum við breytt þessu? Can we keep this? Megum við halda þessu? Megum við halda þessu? Can we remove this? Getum við fjarlægt þetta? Getum við fjarlægt þetta? Do you understand? Skilurðu? Skilurðu? Do you agree? Ertu sammála? Ertu sammála? Do you disagree? Ertu ósammála? Ertu ósammála? Do you follow? Fylgir þú? Fylgir þú? Do you see my point? Sérðu hvað ég á við? Sérðu hvað ég á við? Do you see the issue? Sérðu málið? Sérðu málið? Do you see the problem? Sérðu vandamálið? Sérðu vandamálið? Do you see the solution? Sérðu lausnina? Sérðu lausnina? Do you need clarification? Þarftu skýringar? Þarftu skýringar? Do you need more time? Þarftu meiri tíma? Þarftu meiri tíma? Do you need help? Þarftu hjálp? Þarftu hjálp? Do you have questions? Hefur þú spurningar? Hefur þú spurningar? Do you have concerns? Hefur þú áhyggjur? Hefur þú áhyggjur? Do you have suggestions? Hefur þú tillögur? Hefur þú tillögur? Do you have feedback? Hefur þú ábendingar? Hefur þú ábendingar?
Do you want to continue? Viltu halda áfram? Viltu halda áfram? Do you want to stop? Viltu hætta? Viltu hætta? Do you want to wait? Viltu bíða? Viltu bíða? Do you want to decide now? Viltu ákveða þig núna? Viltu ákveða þig núna? Do you want to discuss? Viltu ræða? Viltu ræða? Do you want to change this? Viltu breyta þessu? Viltu breyta þessu? Do you want to keep this? Viltu halda þessu? Viltu halda þessu? Do you want to remove this? Viltu fjarlægja þetta? Viltu fjarlægja þetta? Yes, I understand. Já, ég skil. Já, ég skil. Yes, I agree. Já, ég er sammála. Já, ég er sammála. Yes, that makes sense. Já, það er rökrétt. Já, það er rökrétt. Yes, I see. Já, ég sé. Já, ég sé. Yes, I follow. Já, ég fylgist með. Já, ég fylgist með. Yes, I'm with you. Já, ég er með þér. Já, ég er með þér. Yes, let's continue. Já, við skulum halda áfram. Já, við skulum halda áfram. Yes, let's proceed. Já, við skulum halda áfram. Já, við skulum halda áfram. Yes, let's do that. Já, gerum það. Já, gerum það. Yes, that works. Já, það virkar. Já, það virkar. No, I don't understand. Nei, ég skil ekki. Nei, ég skil ekki. No, I don't agree. Nei, ég er ekki sammála. Nei, ég er ekki sammála. No, that doesn't make sense. Nei, það er ekki rökrétt. Nei, það er ekki rökrétt. No, I don't see. Nei, ég sé ekki. Nei, ég sé ekki. No, I'm not convinced. Nei, ég er ekki sannfærður. Nei, ég er ekki sannfærður. No, let's not do that. Nei, gerum það ekki. Nei, gerum það ekki. No, that won't work. Nei, það mun ekki virka. Nei, það mun ekki virka. No, that's not correct. Nei, það er ekki rétt. Nei, það er ekki rétt. Maybe. Kannski. Kannski. Maybe it will work. Kannski virkar það. Kannski virkar það. Maybe it won't work. Kannski virkar það ekki. Kannski virkar það ekki. Maybe later. Kannski síðar. Kannski síðar. Maybe we should wait. Kannski ættum við að bíða. Kannski ættum við að bíða. Maybe we should try again. Kannski ættum við að reyna aftur. Kannski ættum við að reyna aftur. I think so. Ég held það. Ég held það. I don't think so. Ég held ekki. Ég held ekki. I think that's right. Ég held að það sé rétt. Ég held að það sé rétt. I think that's wrong. Ég held að það sé rangt. Ég held að það sé rangt. I think that works. Ég held að það virki. Ég held að það virki. I think that doesn't work. Ég held að það virki ekki. Ég held að það virki ekki. I think we should continue. Ég held að við ættum að halda áfram. Ég held að við ættum að halda áfram. I think we should stop. Ég held að við ættum að hætta. Ég held að við ættum að hætta. I think we should wait. Ég held að við ættum að bíða. Ég held að við ættum að bíða. I think we should decide now. Ég held að við ættum að ákveða okkur núna. Ég held að við ættum að ákveða okkur núna. I think we should discuss more. Ég held að við ættum að ræða þetta betur. Ég held að við ættum að ræða þetta betur. I think we should change this. Ég held að við ættum að breyta þessu.
Ég held að við ættum að breyta þessu. I think we should keep this. Ég held að við ættum að halda þessu. Ég held að við ættum að halda þessu. I think we should remove this. Ég held að við ættum að fjarlægja þetta. Ég held að við ættum að fjarlægja þetta. That's fine. Það er í lagi. Það er í lagi. That's okay. Það er í lagi. Það er í lagi. That's not okay. Það er ekki í lagi. Það er ekki í lagi. That's acceptable. Það er ásættanlegt. Það er ásættanlegt. That's not acceptable. Það er ekki ásættanlegt. Það er ekki ásættanlegt. That's clear. Það er ljóst. Það er ljóst. That's unclear. Það er óljóst. Það er óljóst. That's helpful. Það er gagnlegt. Það er gagnlegt. That's not helpful. Það er ekki gagnlegt. Það er ekki gagnlegt. That's useful. Það er gagnlegt. Það er gagnlegt. That's not useful. Það er ekki gagnlegt. Það er ekki gagnlegt. That's interesting. Það er áhugavert. Það er áhugavert. That's confusing. Þetta er ruglingslegt. Þetta er ruglingslegt. That's surprising. Það kemur á óvart. Það kemur á óvart. That's expected. Það er búist við. Það er búist við. That's unexpected. Það er óvænt. Það er óvænt. That's fair. Það er sanngjarnt. Það er sanngjarnt. That's unfair. Það er ósanngjarnt. Það er ósanngjarnt. That's reasonable. Það er sanngjarnt. Það er sanngjarnt. That's unreasonable. Það er órökrétt. Það er órökrétt. That's possible. Það er mögulegt. Það er mögulegt. That's impossible. Það er ómögulegt. Það er ómögulegt. That's realistic. Það er raunhæft. Það er raunhæft. That's unrealistic. Það er óraunhæft. Það er óraunhæft. Let's talk. Við skulum tala saman. Við skulum tala saman. Let's discuss. Við skulum ræða. Við skulum ræða. Let's continue. Við skulum halda áfram. Við skulum halda áfram. Let's pause. Við skulum gera hlé. Við skulum gera hlé. Let's stop here. Við skulum stoppa hér. Við skulum stoppa hér. Let's move on. Höldum áfram. Höldum áfram. Let's try again. Við skulum reyna aftur. Við skulum reyna aftur. Let's change this. Við skulum breyta þessu. Við skulum breyta þessu. Let's keep this. Við skulum halda þessu. Við skulum halda þessu. Let's remove this. Fjarlægjum þetta. Fjarlægjum þetta. Let's decide now. Við skulum ákveða núna. Við skulum ákveða núna. Let's decide later. Við skulum ákveða það síðar. Við skulum ákveða það síðar. Let's agree. Við skulum vera sammála. Við skulum vera sammála. Let's disagree respectfully. Verum ósammála af virðingu. Verum ósammála af virðingu. Let's find a solution. Finnum lausn. Finnum lausn. Let's work together. Vinnum saman. Vinnum saman. Let's cooperate. Við skulum vinna saman. Við skulum vinna saman. Let's compromise. Gerum málamiðlun. Gerum málamiðlun. Let's align. Við skulum stilla okkur upp. Við skulum stilla okkur upp. Let's follow up. Við skulum fylgja eftir. Við skulum fylgja eftir. Let's confirm. Við skulum staðfesta. Við skulum staðfesta.
Let's review. Við skulum skoða. Við skulum skoða. Let's finalize. Við skulum klára. Við skulum klára. I'm ready. Ég tilbúin. Ég tilbúin. I'm not ready yet. Ég ekki tilbúin ennþá. Ég ekki tilbúin ennþá. I'm open to ideas. Ég opin fyrir hugmyndum. Ég opin fyrir hugmyndum. I'm open to feedback. Ég opin fyrir ábendingum. Ég opin fyrir ábendingum. I'm willing to listen. Ég tilbúin að hlusta. Ég tilbúin að hlusta. I'm willing to try. Ég til í að reyna. Ég til í að reyna. I'm willing to help. Ég tilbúin að hjálpa. Ég tilbúin að hjálpa. I'm not comfortable with this. Mér líður ekki vel með þetta. Mér líður ekki vel með þetta. I'm comfortable with this. Ég sáttur við þetta. Ég sáttur við þetta. I'm confident. Ég öruggur. Ég öruggur. I'm unsure. Ég óviss. Ég óviss. I'm satisfied. Ég ánægður. Ég ánægður. I'm not satisfied. Ég ekki ánægður. Ég ekki ánægður. I'm happy with this. Ég ánægður með þetta. Ég ánægður með þetta. I'm unhappy with this. Ég óánægður með þetta. Ég óánægður með þetta. I'm okay with that. Ég sátt við það. Ég sátt við það. I'm not okay with that. Ég ekki sátt við það. Ég ekki sátt við það. I appreciate that. Ég kann að meta það. Ég kann að meta það. I appreciate your input. Ég þakka framlag þitt. Ég þakka framlag þitt. I appreciate your help. Ég þakka þér fyrir hjálpina. Ég þakka þér fyrir hjálpina. I appreciate your time. Ég kann að meta tíma þinn. Ég kann að meta tíma þinn. Thank you. Þakka þér fyrir. Þakka þér fyrir. Thanks for explaining. Takk fyrir að útskýra. Takk fyrir að útskýra. Thanks for clarifying. Takk fyrir að skýra þetta. Takk fyrir að skýra þetta. Thanks for your feedback. Takk fyrir ábendinguna. Takk fyrir ábendinguna. Thanks for your patience. Takk fyrir þolinmæðina. Takk fyrir þolinmæðina. Thanks for your help. Takk fyrir hjálpina. Takk fyrir hjálpina. Sorry, I didn't understand. Fyrirgefðu, ég skildi ekki. Fyrirgefðu, ég skildi ekki. Sorry, I missed that. Því miður misti ég af því. Því miður misti ég af því. Sorry for the confusion. Fyrirgefðu ruglingin. Fyrirgefðu ruglingin. Sorry for the delay. Fyrirgefðu seinkunina. Fyrirgefðu seinkunina. Sorry about that. Því miður með það. Því miður með það. Excuse me. Afsakið mig. Afsakið mig. Excuse me, can you repeat? Afsakið, getið þið endurtekið. Afsakið, getið þið endurtekið. Excuse me, can you clarify? Fyrirgefðu, geturðu útskýrt þetta betur. Fyrirgefðu, geturðu útskýrt þetta betur. Excuse me one moment. Afsakið mig andartak. Afsakið mig andartak. I'll get back to you. Ég mun hafa samband við þig. Ég mun hafa samband við þig. I'll follow up. Ég mun fylgja eftir. Ég mun fylgja eftir. I'll check and respond. Ég mun athuga og svara. Ég mun athuga og svara. I'll review and respond. Ég mun fara yfir og svara. Ég mun fara yfir og svara. I'll think about it. Ég mun hugsa það. Ég mun hugsa það. I'll decide later. Ég ákveð það síðar. Ég ákveð það síðar. I'll let you know. Ég læt þig vita. Ég læt þig vita. I'll keep you posted. Ég mun halda ykkur upplýstum.
Ég mun halda ykkur upplýstum. I'll update you soon. Ég mun uppfæra þig fljótlega. Ég mun uppfæra þig fljótlega. I'll respond shortly. Ég mun svara innan skams. Ég mun svara innan skams. I'll take care of it. Ég skal sjá það. Ég skal sjá það. I'll handle it. Ég skal sjá það. Ég skal sjá það. I'll look into it. Ég mun skoða þetta. Ég mun skoða þetta. I'll check on that. Ég skal athuga það. Ég skal athuga það. I'll confirm later. Ég mun staðfesta síðar. Ég mun staðfesta síðar. I'll verify and respond. Ég mun staðfesta og svara. Ég mun staðfesta og svara. We understand. Við skiljum. Við skiljum. We don't understand. Við skiljum ekki. Við skiljum ekki. We agree. Við erum sammála. Við erum sammála. We disagree. Við erum ósammála. Við erum ósammála. We need clarification. Við þurfum skýringar. Við þurfum skýringar. We need more time. Við þurfum meiri tíma. Við þurfum meiri tíma. We need to discuss. Við þurfum að ræða. Við þurfum að ræða. We need to decide. Við þurfum að ákveða. Við þurfum að ákveða. We need to move forward. Við þurfum að halda áfram. Við þurfum að halda áfram. We need to pause. Við þurfum að gera hlé. Við þurfum að gera hlé. We need to follow up. Við þurfum að fylgja eftir. Við þurfum að fylgja eftir. We appreciate your input. Við kunnum að meta framlag þitt. Við kunnum að meta framlag þitt. We appreciate your time. Við kunnum að meta tíma þinn. Við kunnum að meta tíma þinn. We'll get back to you. Við höfum samband við þig. Við höfum samband við þig. We'll follow up. Við munum fylgja eftir. Við munum fylgja eftir. We'll keep you posted. Við munum halda ykkur upplýstum. Við munum halda ykkur upplýstum. We'll update you. Við munum uppfæra þig. Við munum uppfæra þig. We'll decide soon. Við ákveðum það fljótlega. Við ákveðum það fljótlega. We'll review this. Við munum fara yfir þetta. Við munum fara yfir þetta. We'll confirm later. Við staðfestum síðar. Við staðfestum síðar. We'll respond shortly. Við svörum innan skams. Við svörum innan skams. We'll handle it together. Við munum takast á við þetta saman. Við munum takast á við þetta saman. Life is unpredictable. Lífið er óútreiknanlegt. Lífið er óútreiknanlegt. Life is meaningful. Lífið er þýðingamikið. Lífið er þýðingamikið. Life is complicated. Lífið er flókið. Lífið er flókið. Life is simple. Lífið er einfalt. Lífið er einfalt. Life is challenging. Lífið er krefjandi. Lífið er krefjandi. Life is beautiful. Lífið er fallegt. Lífið er fallegt. Life is unfair. Lífið er ósanngjarnt. Lífið er ósanngjarnt. Life is short. Lífið er stutt. Lífið er stutt. Life goes on. Lífið heldur áfram. Lífið heldur áfram. Life changes constantly. Lífið breytist stöðugt. Lífið breytist stöðugt. Everything changes. Allt breytist. Allt breytist. Nothing stays the same. Ekkert helst eins. Ekkert helst eins. Change is inevitable. Breytingar eru óhjákvæmilegar. Breytingar eru óhjákvæmilegar. Change takes time. Breytingar taka tíma. Breytingar taka tíma. Change brings growth. Breytingar færa vöxt.
Breytingar færa vöxt. Change creates opportunity. Breytingar skapa tækifæri. Breytingar skapa tækifæri. Growth requires effort. Vöxtur krefst fyrirhafnar. Vöxtur krefst fyrirhafnar. Growth takes patience. Vöxtur krefst þolinmæði. Vöxtur krefst þolinmæði. Growth comes with struggle. Vöxtur kemur með baráttu. Vöxtur kemur með baráttu. Progress is not linear. Framfarir eru ekki línulegar. Framfarir eru ekki línulegar. Progress takes time. Framfarir taka tíma. Framfarir taka tíma. Progress requires consistency. Framfarir krefjast samkvæmni. Framfarir krefjast samkvæmni. Progress comes from effort. Framfarir koma af vinnu. Framfarir koma af vinnu. Success is subjective. Árangur er huglægur. Árangur er huglægur. Success takes discipline. Árangur krefst aga. Árangur krefst aga. Success requires sacrifice. Árangur krefst fórnar. Árangur krefst fórnar. Success is not guaranteed. Árangur er ekki tryggður. Árangur er ekki tryggður. Success comes with failure. Árangur fylgir mistökum. Árangur fylgir mistökum. Failure is part of success. Mistök eru hluti af velgengni. Mistök eru hluti af velgengni. Failure teaches lessons. Mistök kenna leksjur. Mistök kenna leksjur. Failure builds character. Mistök byggja upp karakter. Mistök byggja upp karakter. Failure is not the end. Mistök eru ekki endirinn. Mistök eru ekki endirinn. Failure creates strength. Mistök skapa styrk. Mistök skapa styrk. Experience matters. Reynsla skiptir máli. Reynsla skiptir máli. Experience builds wisdom. Reynsla byggir upp visku. Reynsla byggir upp visku. Experience shapes perspective. Reynslan mótar sjónarhorn. Reynslan mótar sjónarhorn. Experience teaches reality. Reynslan kennir raunveruleikan. Reynslan kennir raunveruleikan. Knowledge is powerful. Þekking er öflug. Þekking er öflug. Knowledge takes time. Þekking tekur tíma. Þekking tekur tíma. Knowledge comes from learning. Þekking kemur frá námi. Þekking kemur frá námi. Knowledge must be applied. Þekkingu verður að beita. Þekkingu verður að beita. Wisdom comes from experience. Viska kemur af reynslunni. Viska kemur af reynslunni. Wisdom requires reflection. Viska krefst íhugunar. Viska krefst íhugunar. Wisdom grows over time. Viska vex með tímanum. Viska vex með tímanum. Truth is complex. Sannleikurinn er flókin. Sannleikurinn er flókin. Truth can be subjective. Sannleikurinn getur verið huglægur. Sannleikurinn getur verið huglægur. Truth depends on perspective. Sannleikurinn veltur á sjónarhorni. Sannleikurinn veltur á sjónarhorni. Truth requires honesty. Sannleikurinn krefst heiðarleika. Sannleikurinn krefst heiðarleika. Honesty builds trust. Heiðarleiki byggir upp traust. Heiðarleiki byggir upp traust. Honesty is essential. Heiðarleiki er nauðsynlegur. Heiðarleiki er nauðsynlegur. Trust takes time. Traust tekur tíma. Traust tekur tíma. Trust can be broken. Traust getur rofnað. Traust getur rofnað. Trust must be earned. Traust verður að ávinna sér. Traust verður að ávinna sér. Trust creates stability. Traust skapar stöðuleika. Traust skapar stöðuleika. Belief shapes behavior. Trú mótar hegðun. Trú mótar hegðun. Belief influences action.
Trú hefur áhrif á gjörðir. Trú hefur áhrif á gjörðir. Belief creates motivation. Trú skapar hvatningu. Trú skapar hvatningu. Belief can change. Trú getur breyst. Trú getur breyst. Values guide decisions. Gildi leiða ákvarðanir. Gildi leiða ákvarðanir. Values shape identity. Gildi móta sjálfsmynd. Gildi móta sjálfsmynd. Values define character. Gildi skilgreina persónuleika. Gildi skilgreina persónuleika. Principles matter. Meginreglur skipta máli. Meginreglur skipta máli. Principles guide life. Meginreglur leiða lífið. Meginreglur leiða lífið. Principles require consistency. Meginreglur krefjast samræmis. Meginreglur krefjast samræmis. Meaning gives direction. Merking gefur stefnu. Merking gefur stefnu. Meaning creates purpose. Merking skapar tilgang. Merking skapar tilgang. Purpose drives action. Tilgangur knýr aðgerðir. Tilgangur knýr aðgerðir. Purpose gives motivation. Tilgangur veitir hvatningu. Tilgangur veitir hvatningu. Purpose evolves over time. Tilgangurinn þróast með tímanum. Tilgangurinn þróast með tímanum. Goals provide direction. Markmið gefa stefnu. Markmið gefa stefnu. Goals require commitment. Markmið krefjast skuldbindingar. Markmið krefjast skuldbindingar. Goals need adjustment. Markmið þarf að aðlaga. Markmið þarf að aðlaga. Goals change over time. Markmið breytast með tímanum. Markmið breytast með tímanum. Ambition drives growth. Metnaður knýr vöxt. Metnaður knýr vöxt. Ambition requires balance. Metnaður krefst jafnvægis. Metnaður krefst jafnvægis. Ambition can be dangerous. Metnaður getur verið hættulegur. Metnaður getur verið hættulegur. Balance is essential. Jafnvægi er nauðsynlegt. Jafnvægi er nauðsynlegt. Balance creates harmony. Jafnvægi skapar sátt. Jafnvægi skapar sátt. Balance prevents burnout. Jafnvægi kemur í veg fyrir kulnun. Jafnvægi kemur í veg fyrir kulnun. Time is limited. Tíminn er takmarkaður. Tíminn er takmarkaður. Time is valuable. Tíminn er dýrmætur. Tíminn er dýrmætur. Time cannot be replaced. Tíma er ekki hægt að skipta út. Tíma er ekki hægt að skipta út. Time requires management. Tími krefst stjórnunar. Tími krefst stjórnunar. Time shapes outcomes. Tíminn mótar niðurstöður. Tíminn mótar niðurstöður. Time reveals truth. Tíminn leiðir sannleikan í ljós. Tíminn leiðir sannleikan í ljós. Time changes priorities. Tíminn breytir forgangsröðun. Tíminn breytir forgangsröðun. Effort matters. Fyrirhöfn skiptir máli. Fyrirhöfn skiptir máli. Effort creates results. Fyrirhöfn skapar árangur. Fyrirhöfn skapar árangur. Effort compounds over time. Áreynsla magnast með tímanum. Áreynsla magnast með tímanum. Effort builds discipline. Áreynsla byggir upp aga. Áreynsla byggir upp aga. Discipline creates freedom. Agi skapar frelsi. Agi skapar frelsi. Discipline requires routine. Agi krefst rútínu. Agi krefst rútínu. Discipline builds consistency. Agi byggir upp samræmi. Agi byggir upp samræmi. Consistency beats intensity. Samkvæmni slær ákefð. Samkvæmni slær ákefð. Consistency creates progress. Samkvæmni skapar framfarir. Samkvæmni skapar framfarir. Consistency builds habits. Samkvæmni skapar venjur. Samkvæmni skapar venjur. Habits shape identity.
Venjur móta sjálfsmynd. Venjur móta sjálfsmynd. Habits create routines. Venjur skapa rútínu. Venjur skapa rútínu. Habits determine outcomes. Venjur ráða úrslitum. Venjur ráða úrslitum. Routine builds stability. Rútína skapar stöðuleika. Rútína skapar stöðuleika. Routine enables focus. Rútína gerir einbeitingu mögulega. Rútína gerir einbeitingu mögulega. Routine reduces stress. Rútína dregur úr streitu. Rútína dregur úr streitu. Focus improves performance. Einbeiting bætir afköst. Einbeiting bætir afköst. Focus requires discipline. Einbeiting krefst aga. Einbeiting krefst aga. Focus eliminates distractions. Einbeiting útrýmir truflunum. Einbeiting útrýmir truflunum. Attention shapes reality. Athygli mótar veruleikan. Athygli mótar veruleikan. Attention determines importance. Athygli ákvarðar mikilvægi. Athygli ákvarðar mikilvægi. Attention influences outcomes. Athygli hefur áhrif á niðurstöður. Athygli hefur áhrif á niðurstöður. Choices define direction. Valkostur skilgreina stefnu. Valkostur skilgreina stefnu. Choices have consequences. Valkostur hafa afleiðingar. Valkostur hafa afleiðingar. Choices shape the future. Valkostur móta framtíðina. Valkostur móta framtíðina. Decisions require clarity. Ákvarðanir krefjast skýrleika. Ákvarðanir krefjast skýrleika. Decisions require courage. Ákvarðanir krefjast hugrekkis. Ákvarðanir krefjast hugrekkis. Decisions shape destiny. Ákvarðanir móta örlögin. Ákvarðanir móta örlögin. Responsibility builds maturity. Ábyrgð byggir upp þroska. Ábyrgð byggir upp þroska. Responsibility creates growth. Ábyrgð skapar vöxt. Ábyrgð skapar vöxt. Responsibility requires accountability. Ábyrgð krefst ábyrgðar. Ábyrgð krefst ábyrgðar. Accountability builds trust. Ábyrgð byggir upp traust. Ábyrgð byggir upp traust. Accountability drives improvement. Ábyrgð knýr áfram umbætur. Ábyrgð knýr áfram umbætur. Freedom requires responsibility. Frelsi krefst ábyrgðar. Frelsi krefst ábyrgðar. Freedom has limits. Frelsi hefur takmörk. Frelsi hefur takmörk. Freedom requires discipline. Frelsi krefst aga. Frelsi krefst aga. Control is limited. Stjórn takmörkuð. Stjórn takmörkuð. Control is an illusion. Stjórn blekking. Stjórn blekking. Control requires acceptance. Stjórn krefst viðurkenningar. Stjórn krefst viðurkenningar. Acceptance brings peace. Viðurkenning færir frið. Viðurkenning færir frið. Acceptance reduces resistance. Viðurkenning dregur úr mótstöðu. Viðurkenning dregur úr mótstöðu. Acceptance allows growth. Viðurkenning gerir vöxt mögulegan. Viðurkenning gerir vöxt mögulegan. Letting go is difficult. Að sleppa takinu erfitt. Að sleppa takinu erfitt. Letting go creates freedom. Að sleppa tökunum skapar frelsi. Að sleppa tökunum skapar frelsi. Letting go requires courage. Að sleppa tökunum krefst hugrekkis. Að sleppa tökunum krefst hugrekkis. Resistance creates suffering. Mótspyrna skapar þjáningar. Mótspyrna skapar þjáningar. Resistance delays progress. Mótspyrna tefur framfarir. Mótspyrna tefur framfarir. Resistance wastes energy. Viðnám sóar orku. Viðnám sóar orku. Adaptation ensures survival. Aðlögun tryggir lifun. Aðlögun tryggir lifun. Adaptation requires flexibility.
Aðlögun krefst sveigjanleika. Aðlögun krefst sveigjanleika. Adaptation creates resilience. Aðlögun skapar seiglu. Aðlögun skapar seiglu. Resilience builds strength. Seigla byggir upp styrk. Seigla byggir upp styrk. Resilience grows with hardship. Seigla vex með erfiðleikum. Seigla vex með erfiðleikum. Resilience requires patience. Seigla krefst þolinmæði. Seigla krefst þolinmæði. Strength develops through struggle. Styrkur þróast í gegnum baráttu. Styrkur þróast í gegnum baráttu. Strength requires endurance. Styrkur krefst þolgæðis. Styrkur krefst þolgæðis. Strength is internal. Styrkur innri. Styrkur innri. Weakness reveals growth areas. Veikleiki leiðir í ljós vaxtarsvið. Veikleiki leiðir í ljós vaxtarsvið. Weakness invites improvement. Veikleiki hvetur til framföra. Veikleiki hvetur til framföra. Weakness requires honesty. Veikleiki krefst heiðarleika. Veikleiki krefst heiðarleika. Vulnerability creates connection. Varnarleysi skapar tengingu. Varnarleysi skapar tengingu. Vulnerability builds trust. Varnarleysi byggir upp traust. Varnarleysi byggir upp traust. Vulnerability requires courage. Varnarleysi krefst hugrekkis. Varnarleysi krefst hugrekkis. Emotion influences decisions. Tilfinningar hafa áhrif á ákvarðanir. Tilfinningar hafa áhrif á ákvarðanir. Emotion drives behavior. Tilfinningar knýja hegðun áfram. Tilfinningar knýja hegðun áfram. Emotion requires awareness. Tilfinningar krefjast meðvitundar. Tilfinningar krefjast meðvitundar. Awareness creates clarity. Meðvitund skapar skýrleika. Meðvitund skapar skýrleika. Awareness enables choice. Meðvitund gerir val mögulega. Meðvitund gerir val mögulega. Awareness builds control. Meðvitund skapar stjórn. Meðvitund skapar stjórn. Perspective shapes understanding. Sjónarhorn mótar skilning. Sjónarhorn mótar skilning. Perspective influences judgment. Sjónarhorn hefur áhrif á dómgreind. Sjónarhorn hefur áhrif á dómgreind. Perspective can change. Sjónarhorn getur breyst. Sjónarhorn getur breyst. Understanding requires empathy. Skilningur krefst samkenndar. Skilningur krefst samkenndar. Understanding reduces conflict. Skilningur dregur úr átökum. Skilningur dregur úr átökum. Understanding builds connection. Skilningur byggir upp tengsl. Skilningur byggir upp tengsl. Empathy builds relationships. Samkennd byggir upp sambönd. Samkennd byggir upp sambönd. Empathy requires listening. Samkennd krefst hlustunar. Samkennd krefst hlustunar. Empathy deepens connection. Samkennd dýpkar tengslin. Samkennd dýpkar tengslin. Connection creates meaning. Tenging skapar merkingu. Tenging skapar merkingu. Connection reduces isolation. Tenging dregur úr einangrun. Tenging dregur úr einangrun. Connection requires effort. Tenging krefst fyrirhafnar. Tenging krefst fyrirhafnar. Isolation limits growth. Einangrun takmarkar vöxt. Einangrun takmarkar vöxt. Isolation affects perception. Einangrun hefur áhrif á skynjun. Einangrun hefur áhrif á skynjun. Community creates support. Samfélagið skapar stuðning. Samfélagið skapar stuðning. Community provides strength. Samfélagið veitir styrk. Samfélagið veitir styrk. Community requires contribution. Samfélagið þarfnast framlags. Samfélagið þarfnast framlags. Contribution gives meaning. Framlag gefur merkingu. Framlag gefur merkingu.
Contribution builds purpose. Framlag skapar tilgang. Framlag skapar tilgang. Contribution benefits others. Framlag kemur öðrum til góða. Framlag kemur öðrum til góða. Impact matters. Áhrif skipta máli. Áhrif skipta máli. Impact outlives action. Áhrif lifa lengur en aðgerð. Áhrif lifa lengur en aðgerð. Impact defines legacy. Áhrif skilgreina arfleifð. Áhrif skilgreina arfleifð. Legacy is built daily. Arfleifð byggð upp daglega. Arfleifð byggð upp daglega. Legacy reflects values. Arfleifð endurspeglar gildi. Arfleifð endurspeglar gildi. Legacy outlasts life. Arfleifðin lifir lengur en lífið. Arfleifðin lifir lengur en lífið. Uncertainty is natural. Óvissa eðlileg. Óvissa eðlileg. Uncertainty creates fear. Óvissa skapar ótta. Óvissa skapar ótta. Uncertainty invites growth. Óvissa hvetur til vaxtar. Óvissa hvetur til vaxtar. Fear limits action. Ótti takmarkar aðgerðir. Ótti takmarkar aðgerðir. Fear requires courage. Ótti krefst hugrekkis. Ótti krefst hugrekkis. Fear can be overcome. Hægt að sigrast á ótta. Hægt að sigrast á ótta. Courage enables action. Hugrekki gerir aðgerðir mögulegar. Hugrekki gerir aðgerðir mögulegar. Courage requires risk. Hugrekki krefst áhættu. Hugrekki krefst áhættu. Courage builds confidence. Hugrekki byggir upp sjálfstraust. Hugrekki byggir upp sjálfstraust. Confidence grows with action. Sjálfstraust vex með aðgerðum. Sjálfstraust vex með aðgerðum. Confidence requires practice. Sjálfstraust krefst æfingar. Sjálfstraust krefst æfingar. Confidence can fade. Sjálfstraust getur dofnað. Sjálfstraust getur dofnað. Doubt slows progress. Ef við hægir á framförum. Ef við hægir á framförum. Doubt creates hesitation. Ef við skapar hik. Ef við skapar hik. Doubt requires reflection. Ef við krefst íhugunar. Ef við krefst íhugunar. Reflection builds insight. Íhugun skapar innsýn. Íhugun skapar innsýn. Reflection deepens understanding. Íhugun dýpkar skilning. Íhugun dýpkar skilning. Reflection improves decisions. Íhugun bætir ákvarðanir. Íhugun bætir ákvarðanir. Patience enables growth. Þolinmæði gerir vöxt mögulegan. Þolinmæði gerir vöxt mögulegan. Patience reduces stress. Þolinmæði dregur úr streitu. Þolinmæði dregur úr streitu. Patience requires trust. Þolinmæði krefst trausts. Þolinmæði krefst trausts. Trusting the process matters. Að treysta ferlinu skiptir máli. Að treysta ferlinu skiptir máli. The process takes time. Ferlið tekur tíma. Ferlið tekur tíma. The process shapes results. Ferlið mótar niðurstöður. Ferlið mótar niðurstöður. Expectations create pressure. Væntingar skapa þrýsting. Væntingar skapa þrýsting. Expectations influence perception. Væntingar hafa áhrif á skynjun. Væntingar hafa áhrif á skynjun. Expectations must be managed. Væntingum verður að stjórna. Væntingum verður að stjórna. Reality differs from expectation. Raunveruleikin frábrugðinn væntingum. Raunveruleikin frábrugðinn væntingum. Reality demands adaptation. Veruleikin krefst aðlögunar. Veruleikin krefst aðlögunar. Reality teaches humility. Raunveruleikin kennir auðmýkt. Raunveruleikin kennir auðmýkt. Humility enables learning. Auðmýkt gerir nám mögulegt. Auðmýkt gerir nám mögulegt.
Humility builds respect. Auðmýkt byggir upp virðingu. Auðmýkt byggir upp virðingu. Humility strengthens character. Auðmýkt styrkir persónuleika. Auðmýkt styrkir persónuleika. Ego distorts judgment. Egóið skekkir dómgreind. Egóið skekkir dómgreind. Ego resists feedback. Egóið stendur gegn endurgjöf. Egóið stendur gegn endurgjöf. Ego limits growth. Egóið takmarkar vöxt. Egóið takmarkar vöxt. Learning never ends. Námið endar aldrei. Námið endar aldrei. Learning requires curiosity. Nám krefst forvitni. Nám krefst forvitni. Learning expands perspective. Nám víkkar sjónarhornið. Nám víkkar sjónarhornið. Curiosity fuels discovery. Forvitni knýr uppgötvanir. Forvitni knýr uppgötvanir. Curiosity drives innovation. Forvitni knýr nýsköpun áfram. Forvitni knýr nýsköpun áfram. Curiosity invites exploration. Forvitni býður upp á könnun. Forvitni býður upp á könnun. Creativity solves problems. Sköpunargáfa leysir vandamál. Sköpunargáfa leysir vandamál. Creativity requires freedom. Sköpunargáfa krefst frelsis. Sköpunargáfa krefst frelsis. Creativity needs space. Sköpunargáfan þarfnast rýmis. Sköpunargáfan þarfnast rýmis. Innovation requires courage. Nýsköpun krefst hugrekkis. Nýsköpun krefst hugrekkis. Innovation challenges norms. Nýsköpun ögrar viðmiðum. Nýsköpun ögrar viðmiðum. Innovation drives progress. Nýsköpun knýr framfarir áfram. Nýsköpun knýr framfarir áfram. Change begins internally. Breytingar byrja innra með sér. Breytingar byrja innra með sér. Change requires intention. Breytingar krefjast ásetnings. Breytingar krefjast ásetnings. Change starts with action. Breytingar byrja með aðgerðum. Breytingar byrja með aðgerðum. Action creates momentum. Aðgerðir skapa skriðþunga. Aðgerðir skapa skriðþunga. Action reduces fear. Aðgerðir draga úr ótta. Aðgerðir draga úr ótta. Action builds confidence. Aðgerðir byggja upp sjálfstraust. Aðgerðir byggja upp sjálfstraust. Momentum sustains effort. Skriðþungi heldur uppi viðleitni. Skriðþungi heldur uppi viðleitni. Momentum accelerates progress. Skriðþungi flýtir fyrir framförum. Skriðþungi flýtir fyrir framförum. Momentum requires consistency. Skriðþungi krefst samkvæmni. Skriðþungi krefst samkvæmni. Clarity improves direction. Skýrleiki bætir stefnu. Skýrleiki bætir stefnu. Clarity reduces confusion. Skýrleiki dregur úr ruglingi. Skýrleiki dregur úr ruglingi. Clarity requires reflection. Skýrleiki krefst íhugunar. Skýrleiki krefst íhugunar. Simplicity increases focus. Einfaldleiki eykur einbeitingu. Einfaldleiki eykur einbeitingu. Simplicity removes distraction. Einfaldleiki fjarlægir truflun. Einfaldleiki fjarlægir truflun. Simplicity improves effectiveness. Einfaldleiki eykur skilvirkni. Einfaldleiki eykur skilvirkni. Complexity creates confusion. Flækjustig skapar rugling. Flækjustig skapar rugling. Complexity hides solutions. Flækjustig hylur lausnir. Flækjustig hylur lausnir. Complexity requires simplification. Flækjustig krefst einföldunar. Flækjustig krefst einföldunar. Understanding takes time. Að skilja tekur tíma. Að skilja tekur tíma. Understanding requires patience. Skilningur krefst þolinmæði. Skilningur krefst þolinmæði. Understanding evolves. Skilningur þróast. Skilningur þróast.
Growth is continuous. Vöxtur er samfelldur. Vöxtur er samfelldur. Growth is uncomfortable. Vöxtur er óþægilegur. Vöxtur er óþægilegur. Growth is necessary. Vöxtur er nauðsynlegur. Vöxtur er nauðsynlegur. Comfort limits progress. Þægindi takmarka framfarir. Þægindi takmarka framfarir. Comfort creates stagnation. Þægindi skapa stöðnun. Þægindi skapa stöðnun. Comfort must be challenged. Þægindi verða að vera áskoruð. Þægindi verða að vera áskoruð. Challenge creates growth. Áskorun skapar vöxt. Áskorun skapar vöxt. Challenge tests limits. Takmörk áskorunarprófa. Takmörk áskorunarprófa. Challenge reveals strength. Áskorun leiðir í ljós styrk. Áskorun leiðir í ljós styrk. Limits can be expanded. Hægt er að víkka út mörkin. Hægt er að víkka út mörkin. Limits are temporary. Takmörk eru tímabundin. Takmörk eru tímabundin. Limits require effort. Takmörk krefjast fyrirhafnar. Takmörk krefjast fyrirhafnar. Possibility exists everywhere. Möguleikin er allstaðar. Möguleikin er allstaðar. Possibility requires belief. Möguleikin krefst trúar. Möguleikin krefst trúar. Possibility invites action. Möguleikin hvetur til aðgerða. Möguleikin hvetur til aðgerða. Potential is undeveloped ability. Möguleiki er óþróaður hæfileiki. Möguleiki er óþróaður hæfileiki. Potential requires effort. Möguleikar krefjast fyrirhafnar. Möguleikar krefjast fyrirhafnar. Potential demands discipline. Hugsanlega krefst aga. Hugsanlega krefst aga. Opportunity requires readiness. Tækifæri krefst viðbúnaðar. Tækifæri krefst viðbúnaðar. Opportunity demands action. Tækifæri krefjast aðgerða. Tækifæri krefjast aðgerða. Opportunity can be missed. Tækifæri getur glatast. Tækifæri getur glatast. Preparation creates opportunity. Undirbúningur skapar tækifæri. Undirbúningur skapar tækifæri. Preparation reduces risk. Undirbúningur minnkar áhættu. Undirbúningur minnkar áhættu. Preparation builds confidence. Undirbúningur byggir upp sjálfstraust. Undirbúningur byggir upp sjálfstraust. Risk is unavoidable. Áhætta er óhjákvæmileg. Áhætta er óhjákvæmileg. Risk enables reward. Áhætta gerir umbun mögulega. Áhætta gerir umbun mögulega. Risk requires judgment. Áhætta krefst dómgreindar. Áhætta krefst dómgreindar. Reward requires effort. Verðlaun krefjast fyrirhafnar. Verðlaun krefjast fyrirhafnar. Reward is not guaranteed. Verðlaun eru ekki tryggð. Verðlaun eru ekki tryggð. Reward follows persistence. Umbun fylgir þrautseigju. Umbun fylgir þrautseigju. Persistence outlasts talent. Þrautseigja lifir af hæfileikum. Þrautseigja lifir af hæfileikum. Persistence requires patience. Þrautseigja krefst þolinmæði. Þrautseigja krefst þolinmæði. Persistence builds success. Þrautseigja skapar velgengni. Þrautseigja skapar velgengni. Commitment sustains progress. Skuldbinding heldur uppi framförum. Skuldbinding heldur uppi framförum. Commitment requires sacrifice. Skuldbinding krefst fórnar. Skuldbinding krefst fórnar. Commitment defines priorities. Skuldbinding skilgreinir forgangsröðun. Skuldbinding skilgreinir forgangsröðun. Priorities determine focus. Forgangsröðun ákvarðar áherslur. Forgangsröðun ákvarðar áherslur. Priorities shape outcomes. Forgangsröðun mótar niðurstöður. Forgangsröðun mótar niðurstöður.
Priorities change over time. Forgangsröðun breytist með tímanum. Forgangsröðun breytist með tímanum. Direction matters more than speed. Stefna skiptir meira máli en hraði. Stefna skiptir meira máli en hraði. Direction guides effort. Stefna stýrir áreynslu. Stefna stýrir áreynslu. Direction determines destination. Stefnan ákvarðar áfangastað. Stefnan ákvarðar áfangastað. Purpose gives meaning. Tilgangur gefur merkingu. Tilgangur gefur merkingu. Purpose guides action. Tilgangur stýrir aðgerðum. Tilgangur stýrir aðgerðum. Purpose fuels endurance. Tilgangur knýr áfram þolgæði. Tilgangur knýr áfram þolgæði. Let's talk about this. Við skulum tala þetta. Við skulum tala þetta. Let's find a solution. Finnum lausn. Finnum lausn. Let's reach an agreement. Við skulum ná samkomulagi. Við skulum ná samkomulagi. Let's meet in the middle. Við skulum hittast í miðjunni. Við skulum hittast í miðjunni. Let's compromise. Gerum málamiðlun. Gerum málamiðlun. Let's negotiate. Við skulum semja. Við skulum semja. Let's work this out. Við skulum vinna úr þessu. Við skulum vinna úr þessu. Let's discuss the terms. Við skulum ræða hugtökin. Við skulum ræða hugtökin. Let's review the options. Við skulum skoða valmöguleikana. Við skulum skoða valmöguleikana. Let's consider alternatives. Við skulum íhuga aðra valkosti. Við skulum íhuga aðra valkosti. Let's find common ground. Finnum sameiginlegan grundvöll. Finnum sameiginlegan grundvöll. Let's move toward agreement. Förum í átt að samkomulagi. Förum í átt að samkomulagi. Let's settle this fairly. Við skulum útkljá þetta á sanngjarnan hátt. Við skulum útkljá þetta á sanngjarnan hátt. Let's make a deal. Gerum samning. Gerum samning. Let's come to an understanding. Við skulum komast að skilningi. Við skulum komast að skilningi. Let's align our interests. Samræmum hagsmuni okkar. Samræmum hagsmuni okkar. Let's clarify expectations. Við skulum skýra væntingar. Við skulum skýra væntingar. Let's define the terms. Við skulum skilgreina hugtökin. Við skulum skilgreina hugtökin. Let's set boundaries. Setjum mörk. Setjum mörk. Let's establish priorities. Við skulum setja okkur forgangsröðun. Við skulum setja okkur forgangsröðun. Let's address concerns. Við skulum taka á áhyggjum. Við skulum taka á áhyggjum. Let's balance both sides. Við skulum jafna báðar hliðar. Við skulum jafna báðar hliðar. Let's aim for fairness. Stefnum að réttlæti. Stefnum að réttlæti. Let's aim for a win-win. Stefnum að sigri. Stefnum að sigri. Let's avoid conflict. Forðumst átök. Forðumst átök. Let's reduce tension. Minkum spennuna. Minkum spennuna. Let's keep this professional. Höldum þessu fagmannlegu. Höldum þessu fagmannlegu. Let's keep emotions aside. Höldum tilfinningunum til hliðar. Höldum tilfinningunum til hliðar. Let's focus on facts. Einbeitum okkur að staðreyndum. Einbeitum okkur að staðreyndum. Let's focus on outcomes. Einbeitum okkur að árangrinum. Einbeitum okkur að árangrinum. Let's focus on solutions. Einbeitum okkur að lausnum. Einbeitum okkur að lausnum. Let's be realistic. Verum raunsæ. Verum raunsæ. Let's be reasonable. Verum skynsum. Verum skynsum.
Let's be flexible. Verum sveigjanleg. Verum sveigjanleg. Let's be transparent. Verum gegnsæ. Verum gegnsæ. Let's be honest about limits. Verum hreinskilin varðandi takmörk. Verum hreinskilin varðandi takmörk. Let's be clear about goals. Verum skýr varðandi markmiðin. Verum skýr varðandi markmiðin. Let's take a practical approach. Við skulum taka praktíska nálgun. Við skulum taka praktíska nálgun. Let's take a long-term view. Við skulum skoða þetta til langs tíma. Við skulum skoða þetta til langs tíma. Let's look at the bigger picture. Við skulum skoða stærri myndina. Við skulum skoða stærri myndina. Let's consider the impact. Við skulum íhuga áhrifin. Við skulum íhuga áhrifin. Let's consider the risks. Við skulum íhuga áhættuna. Við skulum íhuga áhættuna. Let's consider the benefits. Við skulum íhuga ávinningin. Við skulum íhuga ávinningin. Let's consider consequences. Við skulum íhuga afleiðingarnar. Við skulum íhuga afleiðingarnar. Let's explore possibilities. Við skulum skoða möguleikana. Við skulum skoða möguleikana. Let's explore options. Við skulum skoða möguleikana. Við skulum skoða möguleikana. Let's explore compromises. Við skulum skoða málamiðlanir. Við skulum skoða málamiðlanir. Let's evaluate proposals. Við skulum meta tillögur. Við skulum meta tillögur. Let's compare offers. Við skulum bera saman tilboð. Við skulum bera saman tilboð. Let's weigh trade-offs. Við skulum vega og meta málamiðlanir. Við skulum vega og meta málamiðlanir. Let's assess feasibility. Metum hagkvæmni. Metum hagkvæmni. Let's assess value. Metum gildið. Metum gildið. Let's assess costs. Við skulum meta kostnaðinn. Við skulum meta kostnaðinn. Let's assess priorities. Við skulum meta forgangsröðunina. Við skulum meta forgangsröðunina. I propose this option. Ég legg til þennan valkost. Ég legg til þennan valkost. I suggest an alternative. Ég legg til valkost. Ég legg til valkost. I recommend this approach. Ég mæli með þessari aðferð. Ég mæli með þessari aðferð. I believe this is fair. Ég tel að þetta sé sanngjarnt. Ég tel að þetta sé sanngjarnt. I believe this is reasonable. Ég tel þetta vera rökrétt. Ég tel þetta vera rökrétt. I believe this benefits both sides. Ég tel að þetta gagnist báðum aðilum. Ég tel að þetta gagnist báðum aðilum. I believe this meets our needs. Ég tel að þetta uppfylli þarfir okkar. Ég tel að þetta uppfylli þarfir okkar. I believe this is acceptable. Ég tel að þetta sé ásættanlegt. Ég tel að þetta sé ásættanlegt. I believe this is realistic. Ég tel að þetta sé raunhæft. Ég tel að þetta sé raunhæft. I believe this is sustainable. Ég tel að þetta sé sjálfbært. Ég tel að þetta sé sjálfbært. I believe this adds value. Ég tel að þetta auki verðmæti. Ég tel að þetta auki verðmæti. I believe this reduces risk. Ég tel að þetta minnki áhættu. Ég tel að þetta minnki áhættu. I believe this solves the issue. Ég tel að þetta leysi málið. Ég tel að þetta leysi málið. I believe this is the best path. Ég tel að þetta sé besta leiðin. Ég tel að þetta sé besta leiðin. I am open to discussion. Ég opinn fyrir umræðum. Ég opinn fyrir umræðum. I am open to compromise. Ég opinn fyrir málamiðlun. Ég opinn fyrir málamiðlun. I am open to alternatives. Ég opinn fyrir öðrum valkostum. Ég opinn fyrir öðrum valkostum. I am open to feedback.
Ég opinn fyrir ábendingum. Ég opinn fyrir ábendingum. I am open to adjustments. Ég opinn fyrir leiðréttingum. Ég opinn fyrir leiðréttingum. I am willing to negotiate. Ég tilbúin að semja. Ég tilbúin að semja. I am willing to be flexible. Ég tilbúin að vera sveigjanlegur. Ég tilbúin að vera sveigjanlegur. I am willing to reconsider. Ég tilbúin að endurskoða. Ég tilbúin að endurskoða. I am willing to meet halfway. Ég til í að hittast á miðri leið. Ég til í að hittast á miðri leið. I am willing to revise terms. Ég tilbúin að endurskoða skilmála. Ég tilbúin að endurskoða skilmála. I am willing to listen. Ég tilbúin að hlusta. Ég tilbúin að hlusta. I am willing to cooperate. Ég tilbúin til samstarfs. Ég tilbúin til samstarfs. I am willing to adapt. Ég tilbúin að aðlagast. Ég tilbúin að aðlagast. I am willing to find balance. Ég tilbúin að finna jafnvægi. Ég tilbúin að finna jafnvægi. I am willing to proceed cautiously. Ég tilbúin að fara varlega. Ég tilbúin að fara varlega. I am willing to proceed if conditions are met. Ég tilbúin að halda áfram ef skilyrðin eru uppfyllt. Ég tilbúin að halda áfram ef skilyrðin eru uppfyllt. I understand your position. Ég skil afstöðu þína. Ég skil afstöðu þína. I understand your concerns. Ég skil áhyggjur þínar. Ég skil áhyggjur þínar. I understand your priorities. Ég skil forgangsröðun þína. Ég skil forgangsröðun þína. I understand your limitations. Ég skil takmarkanir þínar. Ég skil takmarkanir þínar. I respect your position. Ég virði afstöðu þína. Ég virði afstöðu þína. I respect your constraints. Ég virði takmarkanir þínar. Ég virði takmarkanir þínar. I respect your viewpoint. Ég virði sjónarmið þitt. Ég virði sjónarmið þitt. I respect your boundaries. Ég virði mörk þín. Ég virði mörk þín. I acknowledge your concerns. Ég viðurkenni áhyggjur þínar. Ég viðurkenni áhyggjur þínar. I acknowledge your needs. Ég viðurkenni þarfir þínar. Ég viðurkenni þarfir þínar. I acknowledge your expectations. Ég viðurkenni væntingar þínar. Ég viðurkenni væntingar þínar. I acknowledge your perspective. Ég viðurkenni sjónarmið þitt. Ég viðurkenni sjónarmið þitt. I see your point clearly. Ég sé greinilega sjónarmið þitt. Ég sé greinilega sjónarmið þitt. I see the challenge. Ég sé áskorunina. Ég sé áskorunina. I see the difficulty. Ég sé erfiðleikan. Ég sé erfiðleikan. I see the value in this. Ég sé gildið í þessu. Ég sé gildið í þessu. I see potential risks. Ég sé hugsanlega áhættu. Ég sé hugsanlega áhættu. I see potential benefits. Ég sé mögulega kosti. Ég sé mögulega kosti. I see room for compromise. Ég sé svigrúm fyrir málamiðlun. Ég sé svigrúm fyrir málamiðlun. I see an opportunity here. Ég sé tækifæri hér. Ég sé tækifæri hér. I see a possible solution. Ég sé mögulega lausn. Ég sé mögulega lausn. I see a way forward. Ég sé leið fram á við. Ég sé leið fram á við. From your perspective, this makes sense. Frá þínu sjónarhorni þetta rökrétt. Frá þínu sjónarhorni þetta rökrétt. From our perspective, this is difficult. Frá okkar sjónarhóli þetta erfitt. Frá okkar sjónarhóli þetta erfitt. From a practical standpoint, this works. Frá praktísku sjónarmiði virkar þetta. Frá praktísku sjónarmiði virkar þetta. From a long-term view, this matters.
Til langs tíma litið skiptir þetta máli. Til langs tíma litið skiptir þetta máli. From a business perspective this helps. Frá viðskiptasjónarmiði hjálpar þetta. Frá viðskiptasjónarmiði hjálpar þetta. From a strategic angle this aligns. Frá stefnumótandi sjónarhorni passar þetta saman. Frá stefnumótandi sjónarhorni passar þetta saman. From an operational view this is possible. Frá rekstrarlegu sjónarmiði er þetta mögulegt. Frá rekstrarlegu sjónarmiði er þetta mögulegt. From a cost perspective this is efficient. Frá kostnaðarsjónarmiði er þetta hagkvæmt. Frá kostnaðarsjónarmiði er þetta hagkvæmt. From a risk perspective this is safer. Frá áhættusjónarmiði er þetta öruggara. Frá áhættusjónarmiði er þetta öruggara. From a fairness standpoint this is balanced. Frá sanngirnissjónarmiði er þetta jafnvægi. Frá sanngirnissjónarmiði er þetta jafnvægi. In exchange for this. Í skiptum fyrir þetta. Í skiptum fyrir þetta. In return for that. Í staðinn fyrir það. Í staðinn fyrir það. On the condition that. Með þeim skilyrðum að. Með þeim skilyrðum að. Provided that. Að því tilskildu að. Að því tilskildu að. As long as we agree on this. Svo lengi sem við erum sammála þetta. Svo lengi sem við erum sammála þetta. If we can agree on terms. Ef við getum komið okkur saman skilmála. Ef við getum komið okkur saman skilmála. If we adjust this slightly. Ef við leiðréttum þetta örlítið. Ef við leiðréttum þetta örlítið. If we modify the conditions. Ef við breytum skilyrðunum. Ef við breytum skilyrðunum. If we revise the proposal. Ef við endurskoðum tillöguna. Ef við endurskoðum tillöguna. If we align expectations. Ef við samræmum væntingar. Ef við samræmum væntingar. If we reduce scope. Ef við minnkum umfang. Ef við minnkum umfang. If we extend the timeline. Ef við framlengjum tímaramman. Ef við framlengjum tímaramman. If we change the approach. Ef við breytum aðferðinni. Ef við breytum aðferðinni. If we share responsibility. Ef við deilum ábyrgðinni. Ef við deilum ábyrgðinni. If we split the difference. Ef við skiptum mismuninum. Ef við skiptum mismuninum. If we address concerns first. Ef við tökum fyrst áhyggjuefnin. Ef við tökum fyrst áhyggjuefnin. If we prioritize this issue. Ef við forgangsraðum þessu máli. Ef við forgangsraðum þessu máli. If we delay the decision. Ef við frestum ákvörðuninni. Ef við frestum ákvörðuninni. If we move forward carefully. Ef við förum varlega áfram. Ef við förum varlega áfram. This proposal is reasonable. Þessi tillaga er rökrétt. Þessi tillaga er rökrétt. This proposal needs adjustment. Þessi tillaga þarfnast aðlögunar. Þessi tillaga þarfnast aðlögunar. This proposal meets our needs. Þessi tillaga uppfyllir þarfir okkar. Þessi tillaga uppfyllir þarfir okkar. This proposal has limitations. Þessi tillaga hefur takmarkanir. Þessi tillaga hefur takmarkanir. This proposal creates balance. Þessi tillaga skapar jafnvægi. Þessi tillaga skapar jafnvægi. This proposal reduces risk. Þessi tillaga dregur úr áhættu. Þessi tillaga dregur úr áhættu. This proposal adds value. Þessi tillaga eykur verðmæti. Þessi tillaga eykur verðmæti. This proposal is acceptable. Þessi tillaga er ásættanleg. Þessi tillaga er ásættanleg. This proposal requires approval. Þessi tillaga þarfnast samþykkis. Þessi tillaga þarfnast samþykkis. This proposal requires revision. Þessi tillaga þarfnast endurskoðunar. Þessi tillaga þarfnast endurskoðunar. This offer is fair. Þetta tilboð er sanngjarnt.
Þetta tilboð sanngjarnt. This offer is competitive. Þetta tilboð samkeppnishæft. Þetta tilboð samkeppnishæft. This offer is attractive. Þetta tilboð aðlaðandi. Þetta tilboð aðlaðandi. This offer needs improvement. Þetta tilboð þarfnast úrbóta. Þetta tilboð þarfnast úrbóta. This offer is not sufficient. Þetta tilboð ekki nægjanlegt. Þetta tilboð ekki nægjanlegt. This offer has conditions. Þetta tilboð hefur skilyrði. Þetta tilboð hefur skilyrði. This offer has constraints. Þetta tilboð hefur takmarkanir. Þetta tilboð hefur takmarkanir. This offer aligns with goals. Þetta tilboð í samræmi við markmið. Þetta tilboð í samræmi við markmið. This offer addresses concerns. Þetta tilboð tekur á áhyggjum. Þetta tilboð tekur á áhyggjum. This offer solves the problem. Þetta tilboð leysir vandamálið. Þetta tilboð leysir vandamálið. This compromise works for us. Þessi málamiðlun virkar fyrir okkur. Þessi málamiðlun virkar fyrir okkur. This compromise is acceptable. Þessi málamiðlun ásættanleg. Þessi málamiðlun ásættanleg. This compromise feels balanced. Þessi málamiðlun virðist jafnvæg. Þessi málamiðlun virðist jafnvæg. This compromise reduces conflict. Þessi málamiðlun dregur úr átökum. Þessi málamiðlun dregur úr átökum. This compromise creates stability. Þessi málamiðlun skapar stöðuleika. Þessi málamiðlun skapar stöðuleika. This compromise protects interests. Þessi málamiðlun verndar hagsmuni. Þessi málamiðlun verndar hagsmuni. This compromise requires trust. Þessi málamiðlun krefst trausts. Þessi málamiðlun krefst trausts. This compromise needs commitment. Þessi málamiðlun krefst skuldbindingar. Þessi málamiðlun krefst skuldbindingar. This compromise avoids escalation. Þessi málamiðlun kemur í veg fyrir stigmagnandi átök. Þessi málamiðlun kemur í veg fyrir stigmagnandi átök. This agreement benefits both sides. Þessi samningur báðum aðilum til góða. Þessi samningur báðum aðilum til góða. This agreement is acceptable. Þessi samningur ásættanlegur. Þessi samningur ásættanlegur. This agreement is reasonable. Þessi samningur sanngjarn. Þessi samningur sanngjarn. This agreement is conditional. Þessi samningur skilyrtur. Þessi samningur skilyrtur. This agreement requires trust. Þessi samningur krefst trausts. Þessi samningur krefst trausts. This agreement sets expectations. Þessi samningur setur væntingar. Þessi samningur setur væntingar. This agreement defines responsibility. Þessi samningur skilgreinir ábyrgð. Þessi samningur skilgreinir ábyrgð. This agreement limits risk. Þessi samningur takmarkar áhættu. Þessi samningur takmarkar áhættu. This agreement creates clarity. Þessi samningur skapar skýrleika. Þessi samningur skapar skýrleika. This agreement moves us forward. Þessi samningur færir okkur áfram. Þessi samningur færir okkur áfram. This agreement needs confirmation. Þessi samningur þarfnast staðfestingar. Þessi samningur þarfnast staðfestingar. This agreement needs documentation. Þessi samningur þarfnast skjala. Þessi samningur þarfnast skjala. This agreement must be honored. Þessum samningi verður að standa við. Þessum samningi verður að standa við. This agreement reflects balance. Þessi samningur endurspeglar jafnvægi. Þessi samningur endurspeglar jafnvægi. I need assurance on this. Ég þarf fullvissu þetta. Ég þarf fullvissu þetta. I need clarity on this. Ég þarf skýrleika á þessu. Ég þarf skýrleika á þessu. I need guarantees here.
Ég þarf ábyrgðir hér. Ég þarf ábyrgðir hér. I need flexibility on this point. Ég þarf sveigjanleika í þessu máli. Ég þarf sveigjanleika í þessu máli. I need time to consider. Ég þarf tíma til að íhuga. Ég þarf tíma til að íhuga. I need confirmation in writing. Ég þarf skriflega staðfestingu. Ég þarf skriflega staðfestingu. I need approval before proceeding. Ég þarf samþykki áður en ég held áfram. Ég þarf samþykki áður en ég held áfram. I need better terms. Ég þarf betri kjör. Ég þarf betri kjör. I need a revised proposal. Ég þarf endurskoðaða tillögu. Ég þarf endurskoðaða tillögu. I need additional support. Ég þarfnast frekari stuðnings. Ég þarfnast frekari stuðnings. I need risk mitigation. Ég þarf áhættuminnkun. Ég þarf áhættuminnkun. I need alignment on goals. Ég þarf samræmingu á markmiðum. Ég þarf samræmingu á markmiðum. I need transparency. Ég þarf gagnsæi. Ég þarf gagnsæi. I need fairness. Ég þarf réttlæti. Ég þarf réttlæti. I need mutual commitment. Ég þarfnast gagnkvæmrar skuldbindingar. Ég þarfnast gagnkvæmrar skuldbindingar. I need realistic expectations. Ég þarf raunhæfar væntingar. Ég þarf raunhæfar væntingar. I cannot agree to this yet. Ég get ekki samþykkt þetta ennþá. Ég get ekki samþykkt þetta ennþá. I cannot accept these terms. Ég get ekki samþykkt þessi skilmála. Ég get ekki samþykkt þessi skilmála. I cannot proceed without changes. Ég get ekki haldið áfram án breytinga. Ég get ekki haldið áfram án breytinga. I cannot commit at this stage. Ég get ekki skuldbundið mig á þessu stigi. Ég get ekki skuldbundið mig á þessu stigi. I cannot move forward now. Ég get ekki haldið áfram núna. Ég get ekki haldið áfram núna. I cannot take this risk. Ég get ekki tekið þessa áhættu. Ég get ekki tekið þessa áhættu. I cannot meet this condition. Ég get ekki uppfyllt þetta skilyrði. Ég get ekki uppfyllt þetta skilyrði. I cannot agree under pressure. Ég get ekki samþykkt undir þrýstingi. Ég get ekki samþykkt undir þrýstingi. I cannot compromise on this point. Ég get ekki gert málamiðlanir í þessu máli. Ég get ekki gert málamiðlanir í þessu máli. I cannot proceed without clarity. Ég get ekki haldið áfram án skýrleika. Ég get ekki haldið áfram án skýrleika. We are open to negotiation. Við erum opin fyrir samningaviðræðum. Við erum opin fyrir samningaviðræðum. We are willing to compromise. Við erum tilbúin að gera málamiðlanir. Við erum tilbúin að gera málamiðlanir. We are seeking balance. Við erum að leita að jafnvægi. Við erum að leita að jafnvægi. We are aiming for agreement. Við stefnum að samkomulagi. Við stefnum að samkomulagi. We are focused on resolution. Við erum einbeitt að upplausn. Við erum einbeitt að upplausn. We are aligned on goals. Við erum sammála markmið. Við erum sammála markmið. We are flexible on details. Við erum sveigjanleg með smáatriði. Við erum sveigjanleg með smáatriði. We are firm on priorities. Við erum staðföst í forgangsröðuninni. Við erum staðföst í forgangsröðuninni. We are protecting our interests. Við erum að verja hagsmuni okkar. Við erum að verja hagsmuni okkar. We are managing risk. Við erum að stjórna áhættu. Við erum að stjórna áhættu. We are considering all options. Við erum að íhuga alla möguleika. Við erum að íhuga alla möguleika. We are evaluating proposals. Við erum að meta tillögur. Við erum að meta tillögur. We are reviewing terms. Við erum að fara yfir skilmála. Við erum að fara yfir skilmála. We are negotiating in good faith. Við erum að semja í góðri trú.
Við erum að semja í góðri trú. We are committed to fairness. Við erum staðráðin í að gæta réttlætis. Við erum staðráðin í að gæta réttlætis. We are looking for solutions. Við erum að leita að lausnum. Við erum að leita að lausnum. We are moving toward closure. Við erum að stefna að lokun. Við erum að stefna að lokun. I respect your position. Ég virði afstöðu þína. Ég virði afstöðu þína. I acknowledge your authority. Ég viðurkenni vald þitt. Ég viðurkenni vald þitt. I understand the hierarchy. Ég skil stigveldið. Ég skil stigveldið. I know my role here. Ég þekki mitt hlutverk hér. Ég þekki mitt hlutverk hér. I know your role here. Ég þekki hlutverk þitt hér. Ég þekki hlutverk þitt hér. I am aware of the boundaries. Ég er meðvitaður mörkin. Ég er meðvitaður mörkin. I am aware of the expectations. Ég er meðvitaður væntingarnar. Ég er meðvitaður væntingarnar. I recognize your responsibility. Ég viðurkenni ábyrgð þína. Ég viðurkenni ábyrgð þína. I recognize the power structure. Ég þekki valdajafnvægið. Ég þekki valdajafnvægið. I understand how decisions are made. Ég skil hvernig ákvarðanir eru teknar. Ég skil hvernig ákvarðanir eru teknar. I know who decides this. Ég veit hver ákveður þetta. Ég veit hver ákveður þetta. I know who has authority. Ég veit hver hefur vald. Ég veit hver hefur vald. I know who is responsible. Ég veit hver ber ábyrgð. Ég veit hver ber ábyrgð. I defer to your judgment. Ég hlýði á dóm þinn. Ég hlýði á dóm þinn. I accept your leadership. Ég tek undir forystu þína. Ég tek undir forystu þína. I follow your direction. Ég fylgi leiðbeiningum þínum. Ég fylgi leiðbeiningum þínum. I will comply with the decision. Ég mun fylgja ákvörðuninni. Ég mun fylgja ákvörðuninni. I will respect the process. Ég mun virða ferlið. Ég mun virða ferlið. I will respect the rules. Ég mun virða reglurnar. Ég mun virða reglurnar. I will respect the structure. Ég mun virða uppbygginguna. Ég mun virða uppbygginguna. I will act professionally. Ég mun starfa fagmannlega. Ég mun starfa fagmannlega. I will remain professional. Ég mun halda áfram að vera fagmannlegur. Ég mun halda áfram að vera fagmannlegur. I will keep this respectful. Ég mun halda þessu virðulegu. Ég mun halda þessu virðulegu. I will keep this formal. Ég mun halda þessu formlegu. Ég mun halda þessu formlegu. I will keep this appropriate. Ég mun halda þessu viðeigandi. Ég mun halda þessu viðeigandi. I will maintain boundaries. Ég mun viðhalda mörkum. Ég mun viðhalda mörkum. I will stay within my role. Ég mun halda mig við hlutverk mitt. Ég mun halda mig við hlutverk mitt. I will follow protocol. Ég mun fylgja samskiptareglum. Ég mun fylgja samskiptareglum. I will escalate this properly. Ég mun hraða þessu upp á viðeigandi hátt. Ég mun hraða þessu upp á viðeigandi hátt. I will address this formally. Ég mun taka þetta formlega fyrir. Ég mun taka þetta formlega fyrir. I will communicate through proper channels. Ég mun eiga samskipti í gegnum viðeigandi rásir. Ég mun eiga samskipti í gegnum viðeigandi rásir. I will raise this respectfully. Ég mun taka þetta upp með virðingu. Ég mun taka þetta upp með virðingu. I will express this carefully. Ég mun tjá mig vandlega þetta. Ég mun tjá mig vandlega þetta. I will choose my words carefully. Ég mun velja orð mín vandlega. Ég mun velja orð mín vandlega. I will remain calm. Ég mun halda ró minni. Ég mun halda ró minni. I will stay composed. Ég mun halda ró minni. Ég mun halda ró minni.
I will control my response. Ég mun stjórna viðbrögðum mínum. Ég mun stjórna viðbrögðum mínum. I will not overstep. Ég mun ekki fara yfir strikið. Ég mun ekki fara yfir strikið. I will not undermine authority. Ég mun ekki grafa undan valdi. Ég mun ekki grafa undan valdi. I will not cross boundaries. Ég mun ekki fara yfir mörk. Ég mun ekki fara yfir mörk. I will not challenge publicly. Ég mun ekki mótmæla opinberlega. Ég mun ekki mótmæla opinberlega. I will address this privately. Ég mun fjalla þetta í einrúmi. Ég mun fjalla þetta í einrúmi. I will wait for the right moment. Ég mun bíða eftir rétta augnablikinu. Ég mun bíða eftir rétta augnablikinu. I will speak when appropriate. Ég mun tala þegar það á við. Ég mun tala þegar það á við. I will listen first. Ég mun hlusta fyrst. Ég mun hlusta fyrst. I will observe before reacting. Ég mun fylgjast með áður en ég bregst við. Ég mun fylgjast með áður en ég bregst við. I will respond professionally. Ég mun svara fagmannlega. Ég mun svara fagmannlega. I will remain neutral. Ég mun vera hlutlaus. Ég mun vera hlutlaus. I will stay objective. Ég mun vera hlutlægur. Ég mun vera hlutlægur. I will avoid assumptions. Ég mun forðast ágiskanir. Ég mun forðast ágiskanir. I will avoid personal attacks. Ég mun forðast persónlegar árásir. Ég mun forðast persónlegar árásir. I will avoid escalation. Ég mun forðast upptrappun. Ég mun forðast upptrappun. I will avoid confrontation. Ég mun forðast árekstra. Ég mun forðast árekstra. I will keep emotions aside. Ég mun halda tilfinningum til hliðar. Ég mun halda tilfinningum til hliðar. I will focus on facts. Ég mun einbeita mér að staðreyndum. Ég mun einbeita mér að staðreyndum. I will focus on behavior. Ég mun einbeita mér að hegðun. Ég mun einbeita mér að hegðun. I will focus on outcomes. Ég mun einbeita mér að árangri. Ég mun einbeita mér að árangri. I will focus on solutions. Ég mun einbeita mér að lausnum. Ég mun einbeita mér að lausnum. I disagree with this decision. Ég ósammála þessari ákvörðun. Ég ósammála þessari ákvörðun. I disagree respectfully. Ég ósammála með virðingu. Ég ósammála með virðingu. I disagree with the approach. Ég ósammála aðferðinni. Ég ósammála aðferðinni. I disagree with the conclusion. Ég ósammála niðurstöðunni. Ég ósammála niðurstöðunni. I disagree with the assessment. Ég ósammála matinu. Ég ósammála matinu. I disagree with the interpretation. Ég ósammála túlkuninni. Ég ósammála túlkuninni. I disagree with the direction. Ég ósammála stefnunni. Ég ósammála stefnunni. I disagree with the method. Ég ósammála aðferðinni. Ég ósammála aðferðinni. I disagree with the priority. Ég ósammála forgangsröðuninni. Ég ósammála forgangsröðuninni. I disagree on this point. Ég ósammála þessu atriði. Ég ósammála þessu atriði. I disagree in principle. Ég ósammála í grundvallaratriðum. Ég ósammála í grundvallaratriðum. I disagree based on facts. Ég ósammála út frá staðreyndum. Ég ósammála út frá staðreyndum. I disagree for these reasons. Ég ósammála af þessum ástæðum. Ég ósammála af þessum ástæðum. I disagree but respect your view. Ég ósammála en virði sjónarmið þitt. Ég ósammála en virði sjónarmið þitt. I disagree but accept the decision. Ég ósammála en tek ákvörðunina. Ég ósammála en tek ákvörðunina. I disagree but will comply. Ég ósammála en mun hlýða því. Ég ósammála en mun hlýða því. I disagree but will cooperate. Ég ósammála en mun vinna með þér.
Ég ósammála en mun vinna með þér. I have a different perspective. Ég hef aðra sýn. Ég hef aðra sýn. I have a different interpretation. Ég hef aðra túlkun. Ég hef aðra túlkun. I have a different assessment. Ég hef aðra matsgerð. Ég hef aðra matsgerð. I see this differently. Ég sé þetta öðruvísi. Ég sé þetta öðruvísi. I see an issue here. Ég sé vandamál hér. Ég sé vandamál hér. I see a risk here. Ég sé áhættu hér. Ég sé áhættu hér. I see a problem with this. Ég sé vandamál með þetta. Ég sé vandamál með þetta. I see a conflict here. Ég sé átök hér. Ég sé átök hér. I see a concern here. Ég sé áhyggjur hér. Ég sé áhyggjur hér. I see tension building. Ég sé spennu magnast. Ég sé spennu magnast. I see resistance forming. Ég sé mótstöðu myndast. Ég sé mótstöðu myndast. I see dissatisfaction growing. Ég sé óánægjuna vaksa. Ég sé óánægjuna vaksa. I feel this is unfair. Mér finnst þetta ósanngjarnt. Mér finnst þetta ósanngjarnt. I feel this is biased. Mér finnst þetta vera hlutdrægt. Mér finnst þetta vera hlutdrægt. I feel this is unreasonable. Mér finnst þetta ósanngjarnt. Mér finnst þetta ósanngjarnt. I feel this is excessive. Mér finnst þetta of mikið. Mér finnst þetta of mikið. I feel this is unjustified. Mér finnst þetta óréttlætanlegt. Mér finnst þetta óréttlætanlegt. I feel this is inappropriate. Mér finnst þetta óviðeigandi. Mér finnst þetta óviðeigandi. I feel this is disrespectful. Mér finnst þetta vera óvirðing. Mér finnst þetta vera óvirðing. I feel this crosses a line. Mér finnst þetta fara yfir strikið. Mér finnst þetta fara yfir strikið. I feel this creates imbalance. Mér finnst þetta skapa ójafnvægi. Mér finnst þetta skapa ójafnvægi. I feel this creates pressure. Mér finnst þetta skapa þrýsting. Mér finnst þetta skapa þrýsting. I feel this creates conflict. Mér finnst þetta skapa átök. Mér finnst þetta skapa átök. I feel uncomfortable with this. Mér finnst þetta óþægilegt. Mér finnst þetta óþægilegt. I feel pressured by this. Ég finn fyrir þrýstingi vegna þessa. Ég finn fyrir þrýstingi vegna þessa. I feel undermined. Mér finnst ég vera grafin undan. Mér finnst ég vera grafin undan. I feel overlooked. Mér finnst ég vanmetin. Mér finnst ég vanmetin. I feel dismissed. Mér finnst ég vera vísað frá. Mér finnst ég vera vísað frá. I feel marginalized. Mér finnst ég vera jaðarsettur. Mér finnst ég vera jaðarsettur. I feel excluded from the decision. Mér finnst ég vera útilokaður frá ákvörðuninni. Mér finnst ég vera útilokaður frá ákvörðuninni. I feel unheard. Mér finnst ég ekki heyrast. Mér finnst ég ekki heyrast. I feel misunderstood. Mér finnst ég miskilin. Mér finnst ég miskilin. I feel misrepresented. Mér finnst ég vera rangfærður. Mér finnst ég vera rangfærður. I feel unfairly treated. Mér finnst ég vera óréttlátlega beittur. Mér finnst ég vera óréttlátlega beittur. I feel this needs discussion. Mér finnst þetta þurfa umræðu. Mér finnst þetta þurfa umræðu. I feel this needs review. Mér finnst þetta þurfa endurskoðunar. Mér finnst þetta þurfa endurskoðunar. I feel this needs clarification. Mér finnst þetta þurfa skýringar. Mér finnst þetta þurfa skýringar. I feel this needs reconsideration. Mér finnst þetta þurfa endurskoðunar. Mér finnst þetta þurfa endurskoðunar. This is not acceptable to me. Þetta ekki ásættanlegt fyrir mig. Þetta ekki ásættanlegt fyrir mig.
This crosses professional boundaries. Þetta fer yfir fagleg mörk. Þetta fer yfir fagleg mörk. This creates unnecessary conflict. Þetta skapar óþarfa átök. Þetta skapar óþarfa átök. This escalates the situation. Þetta magnar upp ástandið. Þetta magnar upp ástandið. This undermines trust. Þetta grafar undan trausti. Þetta grafar undan trausti. This damages relationships. Þetta skaðar sambönd. Þetta skaðar sambönd. This affects morale. Þetta hefur áhrif á starfsandann. Þetta hefur áhrif á starfsandann. This creates tension. Þetta skapar spennu. Þetta skapar spennu. This creates imbalance. Þetta skapar ójafnvægi. Þetta skapar ójafnvægi. This creates resentment. Þetta skapar gremju. Þetta skapar gremju. This creates resistance. Þetta skapar mótstöðu. Þetta skapar mótstöðu. This is unfair treatment. Þetta er ósanngjörn meðferð. Þetta er ósanngjörn meðferð. This is misuse of authority. Þetta er misnotkun valds. Þetta er misnotkun valds. This is abuse of power. Þetta er misnotkun valds. Þetta er misnotkun valds. This is inappropriate behavior. Þetta er óviðeigandi hegðun. Þetta er óviðeigandi hegðun. This is unacceptable conduct. Þetta er ósættanleg hegðun. Þetta er ósættanleg hegðun. This is unprofessional. Þetta er ófagmannlegt. Þetta er ófagmannlegt. This is disrespectful. Þetta er óvirðing. Þetta er óvirðing. This is confrontational. Þetta er átakakent. Þetta er átakakent. This is hostile. Þetta er fjandsamlegt. Þetta er fjandsamlegt. This is aggressive. Þetta er árásargjarnt. Þetta er árásargjarnt. This is passive-aggressive. Þetta er óvirk árásargjarnt. Þetta er óvirk árásargjarnt. This is intimidating. Þetta er ógnvekjandi. Þetta er ógnvekjandi. This is threatening. Þetta er ógnandi. Þetta er ógnandi. This is coercive. Þetta er þvingandi. Þetta er þvingandi. This is manipulative. Þetta er manipulerandi. Þetta er manipulerandi. This is dismissive. Þetta er afsakandi. Þetta er afsakandi. This is condescending. Þetta er niðrandi. Þetta er niðrandi. This is patronizing. Þetta er yfirlætislegt. Þetta er yfirlætislegt. This is humiliating. Þetta er niðurlægjandi. Þetta er niðurlægjandi. This is degrading. Þetta er niðurlægjandi. Þetta er niðurlægjandi. This is unacceptable behavior. Þetta er ósættanleg hegðun. Þetta er ósættanleg hegðun. This needs to stop. Þetta þarf að stöðva. Þetta þarf að stöðva. This needs to be addressed. Þetta þarf að taka á. Þetta þarf að taka á. This needs immediate attention. Þetta þarfnast tafarlausrar athygli. Þetta þarfnast tafarlausrar athygli. This cannot continue. Þetta getur ekki haldið áfram. Þetta getur ekki haldið áfram. This must be corrected. Þetta verður að leiðrétta. Þetta verður að leiðrétta. This must be reviewed. Þetta verður að endurskoða. Þetta verður að endurskoða. This must be handled carefully. Þetta verður að meðhöndla vandlega. Þetta verður að meðhöndla vandlega. This must be resolved. Þetta verður að leysa. Þetta verður að leysa. This should be discussed calmly. Þetta ætti að ræða í rólegheitum. Þetta ætti að ræða í rólegheitum. This should be handled professionally. Þetta ætti að vera meðhöndlað fagmannlega. Þetta ætti að vera meðhöndlað fagmannlega. This should be addressed privately. Þetta ætti að taka á í einkaskilabóðum. Þetta ætti að taka á í einkaskilabóðum.
This should be escalated appropriately. Þetta ætti að stigmagna á viðeigandi hátt. Þetta ætti að stigmagna á viðeigandi hátt. This should be documented. Þetta ætti að vera skjalfest. Þetta ætti að vera skjalfest. This should be investigated. Þetta ætti að rannsaka. Þetta ætti að rannsaka. This should be reconsidered. Þetta ætti að endurskoða. Þetta ætti að endurskoða. This should be resolved fairly. Þetta ætti að leysast á sanngjarnan hátt. Þetta ætti að leysast á sanngjarnan hátt. I do not agree with this approach. Ég er ekki sammála þessari nálgun. Ég er ekki sammála þessari nálgun. I do not accept this reasoning. Ég tek ekki undir þessa röksemdafærslu. Ég tek ekki undir þessa röksemdafærslu. I do not accept this explanation. Ég tek ekki við þessari skýringu. Ég tek ekki við þessari skýringu. I do not accept these terms. Ég samþykki ekki þessi skilmála. Ég samþykki ekki þessi skilmála. I do not accept this treatment. Ég samþykki ekki þessa meðferð. Ég samþykki ekki þessa meðferð. I do not accept this behavior. Ég sætti mig ekki við þessa hegðun. Ég sætti mig ekki við þessa hegðun. I do not feel safe with this. Ég finn mig ekki öruggan með þetta. Ég finn mig ekki öruggan með þetta. I do not feel respected here. Ég finn ekki fyrir virðingu hér. Ég finn ekki fyrir virðingu hér. I do not feel comfortable proceeding. Mér líður ekki vel með að halda áfram. Mér líður ekki vel með að halda áfram. I do not feel this is justified. Mér finnst þetta ekki réttlætanlegt. Mér finnst þetta ekki réttlætanlegt. I do not feel this is appropriate. Mér finnst þetta ekki viðeigandi. Mér finnst þetta ekki viðeigandi. I do not feel heard. Ég finn ekki fyrir því að ég sé heyrður. Ég finn ekki fyrir því að ég sé heyrður. I do not feel included. Mér finnst ég ekki vera með. Mér finnst ég ekki vera með. I do not feel valued. Ég finn ekki fyrir því að ég sé metin af verðleikum. Ég finn ekki fyrir því að ég sé metin af verðleikum. I do not feel supported. Ég finn ekki fyrir stuðningi. Ég finn ekki fyrir stuðningi. I cannot accept this outcome. Ég get ekki sætt mig við þessa niðurstöðu. Ég get ekki sætt mig við þessa niðurstöðu. I cannot support this decision. Ég get ekki stutt þessa ákvörðun. Ég get ekki stutt þessa ákvörðun. I cannot comply under these conditions. Ég get ekki farið eftir þessum skilyrðum. Ég get ekki farið eftir þessum skilyrðum. I cannot proceed this way. Ég get ekki haldið áfram á þennan hátt. Ég get ekki haldið áfram á þennan hátt. I cannot remain silent about this. Ég get ekki þagað yfir þessu. Ég get ekki þagað yfir þessu. I cannot ignore this issue. Ég get ekki hunsað þetta mál. Ég get ekki hunsað þetta mál. I cannot overlook this behavior. Ég get ekki litið fram hjá þessari hegðun. Ég get ekki litið fram hjá þessari hegðun. I cannot tolerate this conduct. Ég get ekki sætt mig við þessa hegðun. Ég get ekki sætt mig við þessa hegðun. I need this addressed. Ég þarf að taka á þessu. Ég þarf að taka á þessu. I need this resolved. Ég þarf að leysa þetta. Ég þarf að leysa þetta. I need this reviewed. Ég þarf að fá þetta endurskoðað. Ég þarf að fá þetta endurskoðað. I need this clarified. Ég þarf þetta skýrt. Ég þarf þetta skýrt. I need this documented. Ég þarf þetta skjalfest. Ég þarf þetta skjalfest. I need this escalated. Ég þarf að þetta stigmagnist. Ég þarf að þetta stigmagnist. I need protection. Ég þarf vernd. Ég þarf vernd. I need support. Ég þarfnast stuðnings. Ég þarfnast stuðnings. I need fairness. Ég þarf réttlæti. Ég þarf réttlæti. I need accountability. Ég þarf ábyrgð. Ég þarf ábyrgð. I need transparency.
Ég þarf gagnsæi. Ég þarf gagnsæi. I need boundaries respected. Ég þarf að mörk séu virt. Ég þarf að mörk séu virt. I need mutual respect. Ég þarf gagnkvæma virðingu. Ég þarf gagnkvæma virðingu. I need a safe environment. Ég þarf öruggt umhverfi. Ég þarf öruggt umhverfi. I need a fair process. Ég þarf sanngjarna málsmeðferð. Ég þarf sanngjarna málsmeðferð. I need equal treatment. Ég þarf jafna meðferð. Ég þarf jafna meðferð. I need assurance. Ég þarf fullvissu. Ég þarf fullvissu. I need corrective action. Ég þarfnast leiðréttingaraðgerða. Ég þarfnast leiðréttingaraðgerða. I need leadership intervention. Ég þarf á inngripi leiðtoga að halda. Ég þarf á inngripi leiðtoga að halda. We need to address this. Við þurfum að taka á þessu. Við þurfum að taka á þessu. We need to de-escalate. Við þurfum að draga úr álagi. Við þurfum að draga úr álagi. We need to reset expectations. Við þurfum að endurstilla væntingar. Við þurfum að endurstilla væntingar. We need to restore balance. Við þurfum að endurheimta jafnvægið. Við þurfum að endurheimta jafnvægið. We need to rebuild trust. Við þurfum að endurbyggja traust. Við þurfum að endurbyggja traust. We need to resolve this conflict. Við þurfum að leysa þennan ágreining. Við þurfum að leysa þennan ágreining. We need to clarify roles. Við þurfum að skýra hlutverkin. Við þurfum að skýra hlutverkin. We need to clarify authority. Við þurfum að skýra valdsviðið. Við þurfum að skýra valdsviðið. We need to clarify responsibilities. Við þurfum að skýra ábyrgðina. Við þurfum að skýra ábyrgðina. We need to set boundaries. Við þurfum að setja mörk. Við þurfum að setja mörk. We need to establish respect. Við þurfum að skapa virðingu. Við þurfum að skapa virðingu. We need to communicate clearly. Við þurfum að eiga skýr samskipti. Við þurfum að eiga skýr samskipti. We need to prevent escalation. Við þurfum að koma í veg fyrir stigmagnun. Við þurfum að koma í veg fyrir stigmagnun. We need to protect relationships. Við þurfum að vernda sambönd. Við þurfum að vernda sambönd. We need to ensure fairness. Við þurfum að tryggja réttlæti. Við þurfum að tryggja réttlæti. We need to ensure accountability. Við þurfum að tryggja ábyrgð. Við þurfum að tryggja ábyrgð. We need to move forward constructively. Við þurfum að halda áfram á uppbyggilegan hátt. Við þurfum að halda áfram á uppbyggilegan hátt. We need to handle this carefully. Við þurfum að meðhöndla þetta vandlega. Við þurfum að meðhöndla þetta vandlega. We need to keep this professional. Við þurfum að halda þessu faglegu. Við þurfum að halda þessu faglegu. We need to resolve this calmly. Við þurfum að leysa þetta rólega. Við þurfum að leysa þetta rólega. Even though I knew it would be difficult. Jafnvel þótt ég vissi að það yrði erfitt. Jafnvel þótt ég vissi að það yrði erfitt. I decided to move forward and face the challenge anyway. Ég ákvað að halda áfram og takast á við áskorunina samt sem áður. Ég ákvað að halda áfram og takast á við áskorunina samt sem áður. No matter how hard things become. Sama hversu erfiðir hlutirnir verða. Sama hversu erfiðir hlutirnir verða. I believe that giving up is never the right solution. Ég tel að það sé aldrei rétta lausnin að gefast upp. Ég tel að það sé aldrei rétta lausnin að gefast upp. I realized too late that the opportunity one ignored was the one I needed the most. Ég áttaði mig of seint á því að tækifærið sem ég hafði hunsað var það sem ég þurfti mest á að halda. Ég áttaði mig of seint á því að tækifærið sem ég hafði hunsað var það sem ég þurfti mest á að halda. Sometimes you do not understand the value of a moment until it becomes a memory. Stundum skilur maður ekki gildi augnabliks fyrr en það verður að minningu. Stundum skilur maður ekki gildi augnabliks fyrr en það verður að minningu.
After years of hard work and sacrifice, Eftir ára erfiði og fórnir. Eftir ára erfiði og fórnir. he finally achieved the success he dreamed of. Loksins náði hann þeim árangri sem hann dreymdi Loksins náði hann þeim árangri sem hann dreymdi She stayed calm and composed even when everything around her seemed to fall apart. Hún hélt ró sinni og yfirvegun jafnvel þegar allt í kringum hana virtist vera að hrynja. Hún hélt ró sinni og yfirvegun jafnvel þegar allt í kringum hana virtist vera að hrynja. I promised myself that I would never repeat the same mistake again no matter the cost. Ég lofaði sjálfu mér að ég myndi aldrei endurtaka sömu mistökin aftur, sama hvað það kostaði. Ég lofaði sjálfu mér að ég myndi aldrei endurtaka sömu mistökin aftur, sama hvað það kostaði. The decision he made that day changed the direction of his life forever. Ákvörðunin sem hann tók þann dag breytti lífsstefnu hans að eilífu. Ákvörðunin sem hann tók þann dag breytti lífsstefnu hans að eilífu. Although they disagreed on many things, Þótt þeir væru ósammála margt. Þótt þeir væru ósammála margt. they learned to respect each other's differences. Þau lærðu að virða ólíkleika hvers annars. Þau lærðu að virða ólíkleika hvers annars. It took a great deal of courage for her to admit that she was afraid of failing. Það þurfti mikið hugrekki til að viðurkenna að hún væri hrædd við að mistakast. Það þurfti mikið hugrekki til að viðurkenna að hún væri hrædd við að mistakast. The more I learned about the situation, Því meira sem ég lærði aðstæðurnar. Því meira sem ég lærði aðstæðurnar. the more complicated it seemed to become. Því flóknara virtist það verða. Því flóknara virtist það verða. He continued working toward his goal even when no one believed in him. Hann hélt áfram að vinna að markmiði sínu jafnvel þótt enginn trúði á hann. Hann hélt áfram að vinna að markmiði sínu jafnvel þótt enginn trúði á hann. I often wonder how different my life would have been if I had chosen another path. Ég velti því oft fyrir mér hversu öðruvísi líf mitt hefði verið ef ég hefði valið aðra leið. Ég velti því oft fyrir mér hversu öðruvísi líf mitt hefði verið ef ég hefði valið aðra leið. Despite all the warnings, Þrátt fyrir allar viðvaranir. Þrátt fyrir allar viðvaranir. they went ahead with the plan believing it was worth the risk. Þeir héldu áfram með áætlunina og töldu að það væri áhættunar virði. Þeir héldu áfram með áætlunina og töldu að það væri áhættunar virði. She realized that true happiness does not come from money or success alone. Hún áttaði sig á því að sönn hamingja kemur ekki eingöngu frá peningum eða velgengni. Hún áttaði sig á því að sönn hamingja kemur ekki eingöngu frá peningum eða velgengni. After listening carefully to both sides, Eftir að hafa hlustað vandlega á báða aðila. Eftir að hafa hlustað vandlega á báða aðila. he understood why the conflict had started. Hann skildi hvers vegna átökin höfðu byrjað. Hann skildi hvers vegna átökin höfðu byrjað. I never imagined that such a small decision could have such serious consequences. Ég hefði aldrei getað ímyndað mér að svona lítil ákvörðun gæti haft svona alvarlegar afleiðingar. Ég hefði aldrei getað ímyndað mér að svona lítil ákvörðun gæti haft svona alvarlegar afleiðingar. He learned the hard way that trust once broken Hann lærði á erfiðan hátt að traust sem einu sinni var rofið. Hann lærði á erfiðan hátt að traust sem einu sinni var rofið. is very difficult to rebuild. Mjög erfitt að endurbyggja. Mjög erfitt að endurbyggja. Although the journey was exhausting, Þótt ferðalagið hafi verið þreytandi. Þótt ferðalagið hafi verið þreytandi. experience taught her valuable lessons. Reynslan kendi henni dýrmæta leksíu. Reynslan kendi henni dýrmæta leksíu. I decided to take responsibility for my actions instead of blaming others. Ég ákvað að taka ábyrgð á gjörðum mínum í stað þess að kenna öðrum um. Ég ákvað að taka ábyrgð á gjörðum mínum í stað þess að kenna öðrum um. She remained silent. Hún þagði.
Hún þæði. knowing that sometimes words only make things worse. Vitandi að stundum gera orð bara illt verra. Vitandi að stundum gera orð bara illt verra. The longer I thought about it, Því lengur sem ég hugsaði það. Því lengur sem ég hugsaði það. the clearer the answer became in my mind. Því skýrara var svarið í huga mínum. Því skýrara var svarið í huga mínum. He accepted the consequences of his choices without trying to justify them. Hann tók afleiðingum ákvarðana sinna án þess að reyna að réttlæta þær. Hann tók afleiðingum ákvarðana sinna án þess að reyna að réttlæta þær. Even when progress was slow, Jafnvel þegar framfarirnar voru hægar. Jafnvel þegar framfarirnar voru hægar. they refused to abandon their long-term vision. Þeir neituðu að gefa upp langtímasýn sína. Þeir neituðu að gefa upp langtímasýn sína. She understood that personal growth often requires discomfort and patience. Hún skildi að persónlegur vöxtur krefst oft óþæginda og þolinmæði. Hún skildi að persónlegur vöxtur krefst oft óþæginda og þolinmæði. I finally realized that waiting for the perfect moment only delays progress. Ég áttaði mig loksins á því að það að bíða eftir fullkomnu augnabliki tefur aðeins framfarir. Ég áttaði mig loksins á því að það að bíða eftir fullkomnu augnabliki tefur aðeins framfarir. No matter how convincing his argument sounded. Sama hversu sannfærandi röksemdafærsla hans hljómaði. Sama hversu sannfærandi röksemdafærsla hans hljómaði. Something still felt wrong. Eitthvað fannst samt rangt. Eitthvað fannst samt rangt. He struggled to balance his ambitions with the responsibilities he already had. Hann átti erfitt með að samræma metnað sinn við þá ábyrgð sem hann hafði þegar. Hann átti erfitt með að samræma metnað sinn við þá ábyrgð sem hann hafði þegar. After reflecting on the past, Eftir að hafa hugleitt fortíðina. Eftir að hafa hugleitt fortíðina. she decided to forgive herself and move on. Hún ákvað að fyrirgefa sjálfri sér og halda áfram. Hún ákvað að fyrirgefa sjálfri sér og halda áfram. The situation forced them to confront issues they had ignored for years. Aðstæðurnar neyddu þau til að takast á við málefni sem þau höfðu hunsað í mörg ár. Aðstæðurnar neyddu þau til að takast á við málefni sem þau höfðu hunsað í mörg ár. I learned that real confidence comes from experience. Ég lærði að raunverulegt sjálfstraust kemur af reynslu. Ég lærði að raunverulegt sjálfstraust kemur af reynslu. Not empty words. Ekki innantóm orð. Ekki innantóm orð. Although the truth was painful, Þótt sannleikurinn væri sár. Þótt sannleikurinn væri sár. it was better than living with uncertainty. Það var betra en að lifa í óvissu. Það var betra en að lifa í óvissu. He recognized that leadership meant making difficult decisions for the greater good. Hann viðurkenndi að forysta fólst í því að taka erfiðar ákvarðanir í þágu almannahagsmuna. Hann viðurkenndi að forysta fólst í því að taka erfiðar ákvarðanir í þágu almannahagsmuna. The fear of failure held him back until he learned to confront it directly. Óttinn við mistök hélt honum aftur þangað til hann lærði að horfast í augu við þau beint. Óttinn við mistök hélt honum aftur þangað til hann lærði að horfast í augu við þau beint. She discovered that listening carefully was more powerful than speaking loudly. Hún uppgötvaði að það var öflugra að hlusta vandlega en að tala hátt. Hún uppgötvaði að það var öflugra að hlusta vandlega en að tala hátt. I chose honesty over comfort even though it made the conversation uncomfortable. Ég valdi heiðarleika fram yfir þægindi jafnvel þótt það gerði samtalið óþægilegt. Ég valdi heiðarleika fram yfir þægindi jafnvel þótt það gerði samtalið óþægilegt. He realized that success achieved without integrity was ultimately meaningless. Hann áttaði sig á því að árangur sem náðst hefði án heiðarleika væri í raun tilgangslaus. Hann áttaði sig á því að árangur sem náðst hefði án heiðarleika væri í raun tilgangslaus. After losing everything, Eftir að hafa mist allt. Eftir að hafa mist allt. she found strength she never knew she had.
Hún fann styrk sem hún vissi aldrei að hún hefði. Hún fann styrk sem hún vissi aldrei að hún hefði. I understood that change would only happen if I was willing to take action. Ég skildi að breyting myndi aðeins eiga sér stað ef ég væri tilbúin að grípa til aðgerða. Ég skildi að breyting myndi aðeins eiga sér stað ef ég væri tilbúin að grípa til aðgerða. Despite the pressure. Þrátt fyrir þrýstingin. Þrátt fyrir þrýstingin. He remained committed to doing what he believed was right. Hann var staðráðinn í að gera það sem hann taldi rétt. Hann var staðráðinn í að gera það sem hann taldi rétt. She came to accept that not every problem has an immediate solution. Hún fór að sætta sig við að ekki hægt að leysa öll vandamál strax. Hún fór að sætta sig við að ekki hægt að leysa öll vandamál strax. I learned to value progress over perfection as I continued moving forward. Ég lærði að meta framfari fremur en fullkomnun þegar ég hélt áfram að sækja fram. Ég lærði að meta framfari fremur en fullkomnun þegar ég hélt áfram að sækja fram. The experience taught him that patience often matters more than intelligence. Reynslan kendi honum að þolinmæði skiptir oft meira máli en greind. Reynslan kendi honum að þolinmæði skiptir oft meira máli en greind. Even when the outcome was uncertain. Jafnvel þegar úrslitin voru óviss. Jafnvel þegar úrslitin voru óviss. They chose to trust the process. Þau kusu að treysta ferlinu. Þau kusu að treysta ferlinu. She realized that holding on to resentment only prevented her from healing. Hún áttaði sig á því að það að halda fast í gremju kom aðeins í veg fyrir að hún grói. Hún áttaði sig á því að það að halda fast í gremju kom aðeins í veg fyrir að hún grói. I understood that meaningful change begins with taking responsibility for oneself. Ég skildi að þýðingamiklar breytingar byrja á því að taka ábyrgð á sjálfum sér. Ég skildi að þýðingamiklar breytingar byrja á því að taka ábyrgð á sjálfum sér. No matter how much effort he put in. Sama hversu mikla fyrirhöfn hann lagði í það. Sama hversu mikla fyrirhöfn hann lagði í það. He knew that success was never guaranteed. Hann vissi að árangur væri aldrei tryggður. Hann vissi að árangur væri aldrei tryggður. After years of doubt. Eftir ára efasemdir. Eftir ára efasemdir. She finally believed in her own abilities. Hún trúði loksins á eigin hæfileika. Hún trúði loksins á eigin hæfileika. He accepted that some relationships are meant to teach lessons rather than last forever. Hann viðurkenndi að sum sambönd eru ætluð til að kenna leksíur frekar en að endast að eilífu. Hann viðurkenndi að sum sambönd eru ætluð til að kenna leksíur frekar en að endast að eilífu. The more challenges I faced. Því fleiri áskoranir sem ég stóð frammi fyrir. Því fleiri áskoranir sem ég stóð frammi fyrir. The stronger and more resilient I became. Því sterkari og segri varð ég. Því sterkari og segri varð ég. She learned that true leadership is shown through actions, not authority. Hún lærði að sönn forysta birtist í verkum en ekki valdi. Hún lærði að sönn forysta birtist í verkum en ekki valdi. Even when the path ahead was unclear. Jafnvel þegar leiðin framundan var óljós. Jafnvel þegar leiðin framundan var óljós. They continued moving forward together. Þau héldu áfram saman. Þau héldu áfram saman. I realized that growth often requires letting go of what feels familiar. Ég áttaði mig á því að vöxtur krefst oft þess að sleppa því sem mér finnst kunnuglegt. Ég áttaði mig á því að vöxtur krefst oft þess að sleppa því sem mér finnst kunnuglegt. He understood that failure was not the opposite of success. Hann skildi að mistök væri ekki andstæða velgengni. Hann skildi að mistök væri ekki andstæða velgengni. But part of it. En hluti af því. En hluti af því. Although the decision frightened him. Þótt ákvörðunin hafi hrætt hann. Þótt ákvörðunin hafi hrætt hann. He knew avoiding it would only make things worse. Hann vissi að það myndi aðeins gera illt verra að forðast það.
Hann vissi að það myndi aðeins gera illt verra að forðast það. She accepted uncertainty as a natural part of pursuing meaningful goals. Hún viðurkenndi óvissu sem eðlilegan hluta af því að sækjast eftir markvissum markmiðum. Hún viðurkenndi óvissu sem eðlilegan hluta af því að sækjast eftir markvissum markmiðum. The experience reminded me that time is the most valuable resource we have. Reynslan minnti mig á að tíminn er dýrmætasta auðlindin sem við eigum. Reynslan minnti mig á að tíminn er dýrmætasta auðlindin sem við eigum. He learned that consistency and discipline often outperform talent alone. Hann lærði að samkvæmni og agi vega oft betur en hæfileikar einir og sér. Hann lærði að samkvæmni og agi vega oft betur en hæfileikar einir og sér. After everything they had been through. Eftir allt sem þau höfðu gengið í gegnum. Eftir allt sem þau höfðu gengið í gegnum. They emerged wiser and more united. Þau komu fram vitrari og sameinari. Þau komu fram vitrari og sameinari. I discovered that inner peace comes from acceptance, not control. Ég uppgötvaði að innri friður kemur frá viðurkenningu en ekki stjórn. Ég uppgötvaði að innri friður kemur frá viðurkenningu en ekki stjórn. Despite countless setbacks. Þrátt fyrir ótal áföll. Þrátt fyrir ótal áföll. She refused to abandon her vision for the future. Hún neitaði að gefa upp framtíðarsýn sína. Hún neitaði að gefa upp framtíðarsýn sína. He realized that understanding others requires empathy rather than judgment. Hann áttaði sig á því að það að skilja aðra krefst samkenndar frekar en dómgreindar. Hann áttaði sig á því að það að skilja aðra krefst samkenndar frekar en dómgreindar. The lesson stayed with me long after the situation had passed. Leksían sat í mér löngu eftir að aðstæðurnar voru liðnar hjá. Leksían sat í mér löngu eftir að aðstæðurnar voru liðnar hjá. She learned that self-respect sometimes means. Hún lærði að sjálfsvirðing þýðir stundum. Hún lærði að sjálfsvirðing þýðir stundum. Walking away from what hurts. Að ganga frá því sem særir. Að ganga frá því sem særir. Even when recognition was absent. Jafnvel þegar viðurkenning var ekki til staðar. Jafnvel þegar viðurkenning var ekki til staðar. He remained committed to his principles. Hann hélt fast við meginreglur sínar. Hann hélt fast við meginreglur sínar. I understood that meaningful change begins with small consistent actions. Ég skildi að þýðingamiklar breytingar byrja með litlum, stöðugum aðgerðum. Ég skildi að þýðingamiklar breytingar byrja með litlum, stöðugum aðgerðum. After facing his fears. Eftir að hafa tekist á við ótta sinn. Eftir að hafa tekist á við ótta sinn. He felt a sense of freedom he had never known. Hann fann fyrir frelsistilfinningu sem hann hafði aldrei þekkt. Hann fann fyrir frelsistilfinningu sem hann hafði aldrei þekkt. She accepted that growth is a continuous process rather than a destination. Hún viðurkenndi að vöxtur væri samfellt ferli frekar en áfangastaður. Hún viðurkenndi að vöxtur væri samfellt ferli frekar en áfangastaður. I realized that clarity often comes after taking the first step. Ég áttaði mig á því að skýrleiki kemur oft eftir að fyrsta skrefið er tekið. Ég áttaði mig á því að skýrleiki kemur oft eftir að fyrsta skrefið er tekið.